1 Samuel kdrêč 1. Klei arăng kkiêng kơ Samuel. Êlan 1. Mâo sa čô êkei mơ̆ng ƀuôn Ramathaim Sophim hlăm čar kngư Êphraim, bi anăn Elkana, anak êkei Jêrôham, čô Êlihu, čĕ Tôhu, rĕ Y-Sup, sa čô Êphraim. 2. Ñu mâo dua čô mô̆, anăn sa čô H'An, leh anăn sa čô mkăn anăn gơ̆ Pênina. Pênina mâo anak ƀiădah An amâo mâo anak ôh. 3. Grăp thŭn êkei anăn kbiă mơ̆ng ƀuôn ñu đĭ nao kơ ƀuôn Silô, čiăng kkuh mpŭ leh anăn myơr mnơ̆ng ngă yang kơ Yêhôwa kơ phung kahan. Tinăn dua čô anak êkei Êli, Hôphni leh anăn Phinêas, jing khua ngă yang kơ Yêhôwa. 4. Hruê Elkana ngă yang, ñu brei kdrêč kơ Pênina mô̆ ñu leh anăn kơ jih jang phung anak êkei mniê gơ̆. 5. Leh anăn ñu brei dua kdrêč kơ H'An, kyuadah ñu khăp kơ H'An, ƀiădah Yêhôwa mjing gơ̆ mniê plao. 6. Pô iăng kơ gơ̆ bi riêl ai gơ̆, kyuadah Yêhôwa mjing gơ̆ leh plao. 7. Msĕ snăn nanao grăp thŭn, grăp bliư̆ H'An đĭ nao kơ sang yang Yêhôwa, ñu bi riêl ai gơ̆, kyuanăn H'An hia leh anăn amâo ƀơ̆ng huă ôh. 8. Elkana ung gơ̆ lač kơ gơ̆: Ơ H'An, si ngă ih hia, leh anăn si ngă ih amâo huă ƀơ̆ng ôh lĕ? Si ngă ai tiê ih ênguôt? Si ngă kâo amâo jing yuôm hĭn kơ ih kơ 10 čô anak êkei hĕ? 9. Leh diñu huă ƀơ̆ng leh anăn mnăm ti ƀuôn Silô, H'An kgŭ bi Êli khua ngă yang dôk gŭ ti sa boh mdhô̆ giăm gơ̆ng ƀăng bhă sang yang Yêhôwa. 10. H'An rŭng răng êdi leh anăn wah lač kơ Yêhôwa, leh anăn hia ênguôt. 11. Ñu blŭ klei ƀuăn leh anăn lač: Ơ Yêhôwa kơ phung kahan, tơdah sĭt nik ih srăng dlăng kơ klei knap mñai dĭng buăl mniê ih, leh anăn hdơr kơ kâo, leh anăn amâo wơr bĭt ôh dĭng buăl mniê ih, ƀiădah srăng brei kơ dĭng buăl mniê ih sa čô anak êkei, snăn kâo srăng brei gơ̆ kơ Yêhôwa jih jang hruê gơ̆ dôk hdĭp, leh anăn arăng amâo srăng kuêh ƀŭk gơ̆ ôh. 12. Êjai ñu ăt dôk wah lač ti anăp Yêhôwa, Êli ksiêm ƀăng êgei ñu. 13. An blŭ hlăm ai tiê ñu, leh anăn knŏng kƀuê ñu kpư̆, arăng amâo hmư̆ asăp ñu ôh. Snăn Êli mĭn kơ ñu sa čô mniê kpiê ruă. 14. Leh anăn Êli lač kơ ñu: Dŭm boh sui ih srăng kpiê ruă? Mă hwiê hĕ kpiê anăn mơ̆ng ih. 15. Ƀiădah An lŏ wĭt lač: Hơăi, ơ khua kâo, kâo jing sa čô mniê mâo klei rŭng răng snăk. Kâo amâo tuôm mnăm êa boh kriăk ƀâo ôh, kăn tuôm mnăm kpiê rei, ƀiădah kâo bi êdah jih ai tiê kâo ti anăp Yêhôwa. 16. Đăm yap dĭng buăl mniê ih msĕ si sa čô mniê tă tăn ôh, kyuadah truh kơ ară anei kâo blŭ kơ klei ênguôt leh anăn klei rŭng răng kâo. 17. Leh anăn Êli lŏ wĭt lač: Nao bĕ hŏng klei êđăp ênang, leh anăn akâo kơ Aê Diê phung Israel brei klei ih wah lač kơ ñu. 18. Gơ̆ lač: Brei dĭng buăl mniê ih mâo klei pap ti anăp ală ih. Leh anăn mniê anăn đuĕ wĭt, leh anăn ƀơ̆ng huă, leh anăn ƀô̆ mta gơ̆ amâo lŏ jing ênguôt ôh. 19. Diñu kgŭ aguah ưm leh anăn kkuh mpŭ ti anăp Yêhôwa, leh anăn diñu wĭt kơ sang diñu ti ƀuôn Rama. Elkana dôk hŏng mô̆ ñu H'An, leh anăn Yêhôwa hdơr kơ gơ̆. 20. Leh anăn truh yan H'An ba tian leh anăn kkiêng kơ sa čô anak êkei. Ñu bi anăn gơ̆ Samuel, kyuadah ñu lač: Kâo akâo leh gơ̆ mơ̆ng Yêhôwa. 21. Elkana leh anăn jih jang sang ñu đĭ nao čiăng myơr kơ Yêhôwa mnơ̆ng ngă yang grăp thŭn, leh anăn čiăng bi sĭt klei ñu ƀuăn leh. 22. Ƀiădah H'An amâo đĭ nao ôh kyuadah ñu lač kơ ung ñu: Tơdah leh anak lui mam, kâo srăng atăt ñu, čiăng kơ ñu dưi bi êdah ti anăp Yêhôwa leh anăn dôk tinăn hlŏng lar. 23. Êlkana ung ñu lač kơ ñu, Ngă bĕ tui si ih mĭn jăk, dôk guôn bĕ tơl gơ̆ lui mam, knŏng akâo kơ Yêhôwa bi sĭt klei ñu blŭ. Snăn mniê anăn dôk ti sang leh anăn rông anak êkei ñu tơl gơ̆ lui mam. 24. Tơdah gơ̆ lui mam leh, ñu atăt ba gơ̆ mbĭt hŏng ñu, mbĭt hŏng sa drei êmô knô mâo 3 thŭn, sa êphah kpŭng ƀhĭ, leh anăn sa kdô klĭt êa boh kriăk ƀâo. Ñu atăt ba gơ̆ kơ sang Yêhôwa ti ƀuôn Silô, hđeh anăn ăt dôk mda. 25. Diñu koh êmô knô leh anăn atăt ba hđeh anăn kơ Êli. 26. Leh anăn ñu lač, Ơ khua kâo, tui si ih dôk hdĭp, Ơ khua kâo, kâo jing mniê pô dôk dơ̆ng leh tinei ti anăp ih wah lač kơ Yêhôwa. 27. Kyua hđeh anei yơh kâo wah lač leh, leh anăn Yêhôwa brei leh klei kâo wah lač kơ ñu. 28. Kyuanăn kâo brei Yêhôwa čan ñu, dŭm boh sui ñu srăng dôk hdĭp, ñu jing dŏ Yêhôwa čan mă leh. Leh anăn diñu kkuh mpŭ kơ Yêhôwa tinăn. Kdrêč 2. Klei H'An mmuñ. Êlan 1. H'An wah lač leh anăn lač: Ai tiê kâo hơ̆k mơak hlăm Yêhôwa. Yêhôwa lŏ bi krŭ leh ai ktang kâo. Ƀăng kƀông kâo blŭ klei djik djak kơ phung roh kâo, kyuadah kâo hơ̆k mơak hlăm klei ih bi mtlaih. 2. Amâo mâo pô doh jăk msĕ si Yêhôwa ôh, amâo mâo pô mkăn êbeh kơ ih ôh. Amâo mâo ôh boh tâo msĕ si Aê Diê drei. 3. Đăm lŏ blŭ ôh hŏng klei mgao snăk, đăm brei klei mgao kbiă mơ̆ng ƀăng êgei ih ôh, kyuadah Yêhôwa jing Aê Diê kơ klei thâo mĭn, leh anăn ñu mkă klei arăng ngă. 4. Hna phung jhŏng ktang joh leh, ƀiădah phung awăt hyuă klei ktang. 5. Phung trei leh mă bruă arăng mưn čiăng mâo kpŭng, ƀiădah phung êpa leh amâo lŏ êpa ôh. Mniê plao kkiêng leh kjuh čô anak, ƀiădah mniê mâo leh lu anak dôk ênguôt. 6. Yêhôwa bi mdjiê leh anăn bi hdĭp, ñu bi mtrŭn kơ ƀuôn phung djiê leh anăn ñu lŏ bi hdĭp. 7. Yêhôwa bi ƀun leh anăn bi mdrŏng, ñu bi luă gŭ arăng leh anăn ñu bi mđĭ arăng msĕ mơh. 8. Ñu bi kơrŭ mnuih ƀun mơ̆ng ƀruih lăn, ñu mdơ̆ng pô kƀah mơ̆ng kăm hbâo, čiăng brei digơ̆ dôk gŭ mbĭt hŏng phung khua, leh anăn dôk gŭ hlăm anôk arăng mpŭ. Kyuadah kmeh lăn ala jing dŏ Yêhôwa, leh anăn ti dlông kmeh anăn ñu mdơ̆ng leh lăn ala. 9. Ñu srăng kiă kriê jơ̆ng phung doh jăk ñu, ƀiădah phung jhat ƀai ñu srăng mdlưh hlăm klei mmăt. Kyuadah mnuih amâo srăng dưi ôh kyua klei ktang. 10. Arăng srăng bi mčah đơ điêt phung roh hŏng Yêhôwa, mơ̆ng adiê ti dlông ñu srăng brei grăm đah phung anăn. Yêhôwa srăng phat kđi phung dôk ti knhal lăn ala, ñu srăng brei klei ktang kơ mtao ñu, leh anăn bi mđĭ klei myang pô ñu trôč êa ƀâo mngưi. 11. Leh anăn Êlkana đuĕ wĭt kơ sang ñu ti ƀuôn Rama, leh anăn hđeh êdam anăn dôk mă bruă kơ Yêhôwa ti anăp Êli khua ngă yang. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng sang Êli. Êlan 12. Phung anak êkei Êli jing phung soh jhat, diñu amâo uêñ kơ Yêhôwa ôh. 13. Klei bhiăn khua ngă yang hŏng phung ƀuôn sang jing snei: Tơdah sa čô myơr mnơ̆ng ngă yang, dĭng buăl khua ngă yang hriê êjai arăng dôk tŭk kđeh čĭm, ñu djă ti kngan sa ƀĕ uak rưng tlâo ƀĕ êgei. 14. Ñu kčŭt hlăm gŏ čao, gŏ kƀiê, gŏ kƀŭng, amâodah gŏ lăn, jih jang mnơ̆ng đuôm ti uak rưng khua ngă yang srăng mă kơ ñu pô. Msĕ snăn diñu ngă ti ƀuôn Silô hŏng jih jang phung Israel hriê tinăn. 15. Êbeh kơ anăn, êlâo kơ arăng čuh prăi, dĭng buăl khua ngă yang truh leh anăn lač kơ pô myơr mnơ̆ng ngă yang: Brei bĕ čĭm kơ khua ngă yang čiăng kho, kyuadah ñu amâo srăng tŭ ôh kđeh čĭm ih tŭk leh, ƀiădah kđeh mtah ñu čiăng. 16. Leh anăn tơdah mnuih anăn lač kơ ñu: Brei arăng čuh prăi êlâo, leh klei anăn mă bĕ dŭm ih čiăng, ñu srăng lač: Hơăi, Ih brei ară anei mtam, tơdah amâo brei ôh, kâo srăng mă mgô̆. 17. Snăn klei soh phung hlăk ai anăn jing prŏng snăk ti anăp ală Yêhôwa, kyuadah phung êkei anăn ngă klei amâo uêñ kơ mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa. 18. Samuel ngă bruă ti anăp Yêhôwa, sa čô hđeh êdam, hơô ao êphôt ngă hŏng kbuă. 19. Grăp thŭn amĭ gơ̆ ngă kơ gơ̆ sa blah ao čhung điêt, leh anăn ba kơ gơ̆ tơdah ñu đĭ nao mbĭt hŏng ung ñu čiăng myơr mnơ̆ng ngă yang grăp thŭn. 20. Leh anăn Êli hơêč hmưi kơ Êlkana leh anăn mô̆ ñu lač: Akâo kơ Yêhôwa brei phung anak kơ ih hŏng mniê anei kyua pô ñu brei leh kơ Yêhôwa čan. Snăn diñu wĭt kơ sang diñu. 21. Yêhôwa pap kơ H'An, leh anăn gơ̆ ba tian leh anăn kkiêng kơ tlâo čô anak êkei leh anăn dua čô anak mniê. Hđeh êdam Samuel hriê kơ prŏng ti anăp Yêhôwa. 22. Êli mduôn snăk leh anăn ñu hmư̆ kơ klei phung anak êkei ñu ngă kơ jih jang phung Israel, leh anăn kơ klei diñu đih hŏng phung mniê mă bruă ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 23. Ñu lač kơ digơ̆: Si ngă diih ngă klei msĕ snăn? Kyuadah kâo hmư̆ mơ̆ng jih jang phung ƀuôn sang klei jhat diih ngă. 24. Hơăi, Ơ phung anak êkei kâo, amâo jăk ôh klei kâo hmư̆ phung ƀuôn sang Yêhôwa hưn bi lar. 25. Tơdah sa čô êkei ngă soh hŏng sa čô êkei mkăn, Aê Diê srăng jing pô ti krah kăp bi grang kơ ñu. Ƀiădah tơdah sa čô ngă soh hŏng Yêhôwa, hlei pô dưi đru wah lač brei kơ ñu lĕ? Ƀiădah diñu amâo čiăng hmư̆ ôh kơ asăp ama diñu, kyuadah Yêhôwa čiăng bi mdjiê diñu. 26. Hđeh êdam Samuel ăt hriê kơ prŏng hlăm asei mlei leh anăn hlăm klei pap mơ̆ng Yêhôwa leh anăn ti anăp mnuih. 27. Mâo sa čô mnuih Aê Diê nao kơ Êli leh anăn lač kơ gơ̆: Snei klei Yêhôwa lač leh: Amâo djŏ hĕ kâo bi êdah leh kâo pô kơ sang aê ih êjai diñu dôk hlăm čar Êjip, jing hlŭn kơ sang Pharaôn? 28. Kâo ruah ñu leh mơ̆ng jih jang phung găp djuê Israel, brei ñu jing khua ngă yang kâo, đĭ kơ knưl kâo, čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi, hơô ao êphôt ti anăp kâo, leh anăn kâo brei leh kơ sang aê ih jih jang mnơ̆ng arăng myơr kơ kâo. Brei pui ƀơ̆ng mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel. 29. Snăn si ngă ih amâo mpŭ ôh kơ mnơ̆ng ngă yang leh anăn mnơ̆ng myơr kơ kâo, dŏ anăn kâo mtă leh? Leh anăn si ngă ih mpŭ kơ phung anak êkei ih kdlưn hĭn kơ kâo hŏng klei bi êmŏng diih pô hŏng mnơ̆ng jăk hĭn mơ̆ng mnơ̆ng phung ƀuôn sang kâo Israel myơr? 30. Kyuanăn Yêhôwa Aê Diê Israel hưn: Kâo ƀuăn leh kơ sang ih leh anăn kơ sang aê ih srăng mă bruă kơ kâo nanao hlŏng lar. Ƀiădah ară anei Yêhôwa hưn: Hơăi, kâo amâo lŏ ngă snăn ôh, kyuadah kâo srăng mpŭ kơ hlei phung mpŭ kơ kâo, leh anăn phung bi êmut kơ kâo, kâo amâo srăng mpŭ ôh kơ phung diñu. 31. Nĕ anei, hruê srăng truh tơdah kâo srăng bi luč klei ktang ih leh anăn klei ktang sang aê ih, snăn amâo srăng mâo sa čô êkei mduôn ôh hlăm sang ih. 32. Leh anăn ih srăng ƀuh klei rŭng răng hlăm anôk kâo dôk, wăt tơdah kâo srăng ngă jăk kơ phung Israel, amâo srăng mâo sa čô êkei mduôn ôh hlăm sang ih hlŏng lar. 33. Êkei mơ̆ng phung ih kâo amâo srăng bi rai ôh mơ̆ng knưl kâo. Kâo srăng lui pioh čiăng brei ih hia tơl bŏk ală leh anăn bi ênguôt ai tiê ih, leh anăn jih jang phung anak čô hlăm sang ih srăng djiê êjai ăt hlăk ai. 34. Leh anăn klei srăng truh kơ dua čô anak êkei ih, Hôphni leh anăn Phinêas, srăng jing klei bi knăl kơ ih. Jih diñu dua srăng djiê hlăm sa hruê. 35. Leh anăn kâo srăng ruah kơ kâo pô sa čô khua ngă yang sĭt suôr, pô srăng ngă tui si ai tiê kâo leh anăn klei mĭn kâo, leh anăn kâo srăng mdơ̆ng ñu jing sa boh sang kjăp, leh anăn ñu srăng mă bruă hlŏng lar ti anăp pô kâo trôč êa ƀâo mngưi. 36. Leh anăn grăp čô ăt dôk mơ̆ng sang ih srăng hriê kwưh kơ ñu čiăng mâo sa asăr prăk amâodah sa klŏ kpŭng, leh anăn srăng lač, Kâo akâo kơ ih dưm kâo hlăm sa bruă khua ngă yang, čiăng kâo dưi mâo sa klŏ kpŭng ƀơ̆ng. Kdrêč 3. Yêhôwa iêu Samuel. Êlan 1. Samuel dôk mă bruă kơ Yêhôwa ti gŭ Êli. Ênuk anăn arăng amâo jêñ hmư̆ asăp Yêhôwa blŭ ôh, amâo jêñ mâo klei bi ƀuh ôh. 2. Ênuk anăn ală Êli dơ̆ng mmăt leh, snăn ñu amâo dưi thâo ƀuh ôh, leh anăn ñu dôk đih ti jhưng ñu pô. 3. Pui kđen Aê Diê ka djiê ôh, leh anăn Samuel dôk đih hlăm lam sang yang Yêhôwa ti anôk hip Aê Diê dôk. 4. Hlăk anăn Yêhôwa iêu Samuel, gơ̆ lač, Kâo tinei. 5. Leh anăn êran nao kơ Êli leh anăn lač, Kâo tinei, kyua ih iêu kâo leh. Ƀiădah Êli lač, Kâo amâo tuôm iêu ih ôh, lŏ nao đih bĕ. Snăn gơ̆ đuĕ nao đih. 6. Yêhôwa lŏ iêu, Ơ Samuel. Leh anăn Samuel kgŭ nao kơ Êli leh anăn lač, Kâo tinei, kyua ih iêu kâo leh. Ƀiădah Êli lač, Kâo amâo tuôm iêu ôh, ơ dam, lŏ đih bĕ. 7. Samuel ka thâo kral Yêhôwa ôh, leh anăn klei Yêhôwa blŭ ka tuôm bi êdah kơ ñu ôh. 8. Yêhôwa lŏ iêu Samuel tal tlâo, leh anăn gơ̆ kgŭ nao kơ Êli leh anăn lač, Kâo tinei, kyua ih iêu kâo leh. Hlăk anăn Êli thâo săng kơ Yêhôwa iêu hđeh êdam anăn. 9. Snăn Êli lač kơ Samuel, Nao đih bĕ, leh anăn tơdah ñu iêu ih, brei ih lač, Blŭ bĕ, Ơ Yêhôwa, kyuadah dĭng buăl ih dôk hmư̆. Snăn Samuel nao đih ti anôk ñu. 10. Yêhôwa hriê leh anăn dôk dơ̆ng leh anăn iêu msĕ si êlâo, Ơ Samuel, Ơ Samuel. Leh anăn Samuel lač, Blŭ bĕ, kyuadah dĭng buăl ih dôk hmư̆. 11. Leh anăn Yêhôwa lač kơ Samuel, Nĕ anei, kâo srăng ngă sa klei hlăm phung Israel, sa klei srăng bi kngăl knga grăp čô hmư̆. 12. Ti hruê anăn kâo srăng bi sĭt kơ Êli jih jang klei kâo blŭ leh djŏ kơ sang ñu, mơ̆ng phŭn truh ti knhal tuč. 13. Kâo hưn kơ ñu klei kâo srăng bi kmhal sang ñu hlŏng lar kyua klei wê ñu thâo leh, kyuadah phung anak êkei ñu blŭ jhat kơ Aê Diê, ƀiădah ñu amâo kơ̆ng digơ̆ ôh. 14. Kyuanăn kâo kat asei kơ sang Êli, kơ klei wê sang Êli amâo srăng mâo klei bi doh hŏng klei ngă yang amâodah hŏng mnơ̆ng myơr hlŏng lar ôh. 15. Samuel dôk đih tơl aguah, leh anăn ñu pŏk ƀăng bhă sang Yêhôwa. Samuel huĭ hưn klei bi ƀuh anăn kơ Êli. 16. Ƀiădah Êli iêu Samuel leh anăn lač, Ơ dam Samuel. Gơ̆ lač, Kâo tinei. 17. Êli lač, Ya klei Yêhôwa hưn leh kơ ih? Đăm mdăp klei anăn kơ kâo ôh. Brei Aê Diê ngă msĕ snăn kơ ih, leh anăn êbeh hĭn mơh, tơdah ih mdăp kơ kâo sa mta hlăm jih jang klei ñu hưn leh kơ ih. 18. Snăn Samuel hưn jih leh anăn amâo mdăp kơ ñu ôh sa mta klei. Leh anăn Êli lač, Ñu yơh jing Yêhôwa, brei ñu ngă tui si klei ñu mĭn jăk. 19. Samuel hriê kơ prŏng, Yêhôwa dôk mbĭt hŏng ñu, leh anăn amâo brei sa mta klei ñu blŭ luč hơăi mang ôh. 20. Jih jang phung Israel mơ̆ng ƀuôn Dan truh ti ƀuôn Bêrsêba thâo kơ Samuel jing sa čô khua pô hưn êlâo kơ Yêhôwa. 21. Leh anăn Yêhôwa lŏ bi êdah ti ƀuôn Silô, kyuadah Yêhôwa bi êdah ñu pô kơ Samuel ti ƀuôn Silô hŏng klei Yêhôwa blŭ. Kdrêč 4, êlan 1. Leh anăn klei Samuel blŭ truh kơ jih jang phung Israel. Phung Philistin mă hip Aê Diê. Phung Israel kbiă nao bi blah hŏng phung Philistin, diñu ngă kđông ti ƀuôn Êbên-Êser, leh anăn phung Philistin ngă kđông ti ƀuôn Aphek. 2. Phung Philistin dăp bi blah hŏng phung Israel, leh anăn tơdah klei bi blah dơ̆ng prŏng, phung Philistin dưi hŏng phung Israel bi mdjiê hlăm brô 4000 čô êkei ti kdrăn bi blah. 3. Tơdah phung kahan wĭt kơ anôk kđông, phung khua mduôn Israel lač, Si ngă Yêhôwa brei phung Philistin dưi hŏng drei hruê anei. Brei drei ba tinei hip klei bi mguôp Yêhôwa mơ̆ng ƀuôn Silô, čiăng kơ hip anăn dưi hriê ti krah drei leh anăn bi mtlaih drei mơ̆ng klei ktang phung roh drei. 4. Snăn phung ƀuôn sang tiŏ nao mnuih kơ ƀuôn Silô leh anăn ba mnơ̆ng anăn hip klei bi mguôp Yêhôwa kơ phung kahan, pô dôk gŭ ti jhưng mtao ti krah phung čêrubim. Dua čô anak êkei Êli, Hôphni leh anăn Phinêas, dôk tinăn mbĭt hŏng hip klei bi mguôp Aê Diê. 5. Tơdah hip klei bi mguôp Yêhôwa mŭt hlăm wăl, jih jang phung Israel ur driâo kraih ktang kơ kuang lăn ala. 6. Leh anăn tơdah phung Philistin hmư̆ asăp ur driâo anăn, diñu lač, Si tô hmô ênai ur driâo kraih anăn hlăm wăl phung Hêbrơ? Leh anăn tơdah diñu thâo săng kơ hip Yêhôwa truh leh hlăm wăl. 7. Phung Philistin huĭ kyuadah diñu lač, Yang truh leh hlăm wăl. Leh anăn diñu lač, Knap mñai yơh kơ drei, kyuadah amâo tuôm mâo klei msĕ snei ôh êlâo. 8. Knap mñai yơh kơ drei, hlei pô dưi bi mtlaih drei kơ klei myang yang jhŏng ktang anăn? Yang anăn čăm leh phung Êjip hŏng djăp mta klei bi knap hlăm kdrăn tač. 9. Dôk jhŏng leh anăn bi leh bĕ bruă arăng jao kơ diih msĕ si mnuih ktang, Ơ phung Philistin, huĭdah diih jing hlŭn kơ phung Hêbrơ, msĕ si diñu jing leh hlŭn kơ diih. Bi leh bĕ bruă arăng jao kơ diih msĕ si mnuih ktang, leh anăn bi blah bĕ. 10. Snăn phung Philistin bi blah leh anăn dưi hŏng phung Israel, digơ̆ đuĕ grăp čô êkei kơ sang gơ̆ pô, leh anăn mâo klei bi mdjiê lu, kyuadah hlăm phung Israel mâo 30.000 čô kahan êbat jơ̆ng êbuh djiê leh. 11. Arăng mă leh hip Aê Diê, leh anăn arăng bi mdjiê leh dua čô anak êkei Êli, Hôphni leh anăn Phinêas. 12. Hruê anăn mơh sa čô êkei găp djuê Benjamin êran mơ̆ng anôk bi blah leh anăn truh kơ ƀuôn Silô, čhiăm ao ñu kơhiêk leh, leh anăn ƀui lăn ti boh kŏ ñu. 13. Tơdah ñu truh, Êli dôk gŭ ti mdhô̆ ñu giăm êlan kăp dlăng, kyuadah ai tiê ñu ktư̆ yơ̆ng kyua hip Aê Diê. Tơdah êkei anăn mŭt hlăm ƀuôn leh anăn hưn klei truh, jih jang ƀuôn sang ur krao. 14. Tơdah Êli hmư̆ asăp ur krao, ñu lač, Ya asăp ur anăn? Leh anăn êkei anăn ruăt nao hưn kơ Êli. 15. Êli mâo 98 thŭn leh, leh anăn ală ñu khăng, snăn ñu amâo dưi ƀuh ôh. 16. Êkei anăn lač kơ Êli, Kâo jing pô hriê mơ̆ng anôk bi blah, kâo đuĕ mơ̆ng klei bi blah hruê anei. Ñu lač, Ya klei truh leh, Ơ dam? 17. Pô hriê hưn lŏ wĭt lač, Phung Israel đuĕ leh ti anăp phung Philistin, leh anăn msĕ mơh mâo klei mdjiê phung ƀuôn sang lu snăk wăt dua čô anak êkei ih, Hôphni leh anăn Phinêas djiê leh, leh anăn arăng mă leh hip Aê Diê. 18. Tơdah gơ̆ blŭ djŏ kơ hip Aê Diê, Êli lĕ buh rah đang mơ̆ng mdhô̆ ñu ti djiêu ƀăng jang ñu joh klang kkuê leh anăn ñu djiê. Ñu jing sa čô mduôn leh anăn ktrŏ. Ñu phat kđi kơ phung Israel êjai 40 thŭn. 19. Mtâo mniê ñu mô̆ Phinêas hlăk ba tian leh anăn giăm hruê kkiêng. Tơdah ñu hmư̆ klei hưn kơ arăng mă leh hip Aê Diê kơ kmha ñu leh anăn ung ñu djiê leh, ñu kkui leh anăn kkiêng hĕ kyuadah klei ruă kkiêng truh kơ ñu. 20. Hlăk ñu giăm djiê, phung mniê ƀuê mă tian ñu lač kơ ñu, Đăm huĭ ôh, kyuadah ih kkiêng leh kơ sa čô anak êkei. Ƀiădah ñu amâo lŏ wĭt lač amâodah mđing knga ôh. 21. Ñu bi anăn hđeh điêt anăn Ikabôt, lač, Klei guh kơang kbiă đuĕ leh mơ̆ng phung Israel, kyuadah arăng mă leh hip Aê Diê leh anăn kyua kmha ñu leh anăn ung ñu. 22. Ñu lač, Klei guh kơang kbiă đuĕ leh mơ̆ng phung Israel, kyuadah arăng mă leh hip Aê Diê. Kdrêč 5. Hip klei bi mguôp hlăm čar Philistin. Êlan 1. Tơdah phung Philistin mă leh hip Aê Diê, diñu kkung gơ̆ mơ̆ng ƀuôn Êbên-Êser truh ti ƀuôn Asdôt. 2. Leh anăn phung Philistin mă hip Aê Diê leh anăn ba gơ̆ hlăm sang yang Dagôn, leh anăn dưm gơ̆ ti djiêu Dagôn. 3. Tơdah phung ƀuôn sang Asdôt kgŭ ưm hruê êdei, nĕ anei, Dagôn êbuh leh kŭp ƀô̆ ti lăn ti anăp hip Yêhôwa. Snăn diñu mă Dagôn leh anăn lŏ dưm ti anôk gơ̆ pô. 4. Ƀiădah tơdah diñu kgŭ ưm aguah êdei, nĕ anei, Dagôn êbuh leh kŭp ƀô̆ ti lăn ti anăp hip Yêhôwa. Boh kŏ Dagôn leh anăn dua ƀĕ kngan gơ̆ tloh leh dôk ti mdhă anôk mŭt ƀăng bhă, ăt dôk knŏng asei mlei Dagôn. 5. Kyuanăn truh ti hruê anei phung khua ngă yang Dagôn leh anăn jih jang phung mŭt hlăm sang yang Dagôn amâo juă ôh ti mdhă anôk mŭt ƀăng bhă sang yang Dagôn hlăm ƀuôn Asdôt. 6. Kngan Yêhôwa bi ktrŏ kơ phung ƀuôn sang Asdôt, leh anăn ñu bi huĭ leh anăn bi knap digơ̆ hŏng klei ruă kdloh mlŭn phung ƀuôn sang Asdôt wăt krĭng ñu. 7. Tơdah phung êkei ƀuôn Asdôt ƀuh klei truh, diñu lač: Đăm brei hip Aê Diê Israel dôk mbĭt hŏng drei ôh, kyuadah ñu bi ktrŏ kngan ñu ti dlông drei leh anăn ti dlông Dagôn yang drei. 8. Snăn diñu tiŏ arăng nao iêu bi kƀĭn jih jang khua phung Philistin leh anăn lač: Ya drei srăng ngă hŏng hip Aê Diê Israel? Diñu lŏ wĭt lač: Brei arăng kkung ba hip Aê Diê Israel kơ ƀuôn Gat. Snăn diñu kkung ba hip Aê Diê Israel tinăn. 9. Ƀiădah leh diñu kkung ba gơ̆ leh, kngan Yêhôwa ngă kơ ƀuôn anăn, leh anăn ngă klei bi huĭ prŏng leh anăn bi knap phung êkei hlăm ƀuôn, phung hlăk ai wăt mduôn, snăn diñu mâo klei ruă kdloh mlŭn. 10. Snăn diñu mơĭt hip Aê Diê kơ ƀuôn Êkrôn. Ƀiădah tơdah hip Aê Diê truh ti ƀuôn Êkrôn, phung ƀuôn sang Êkrôn ur kraih: Diñu kkung ba leh kơ drei hip Aê Diê Israel čiăng bi mdjiê drei leh anăn phung ƀuôn sang drei. 11. Snăn diñu tiŏ arăng iêu bi kƀĭn jih jang khua phung Philistin leh anăn lač: Bi mđuĕ hĕ hip Aê Diê Israel, brei gơ̆ wĭt kơ anôk gơ̆ pô, čiăng kơ gơ̆ amâo bi mdjiê drei leh anăn phung ƀuôn sang drei ôh. Kyuadah mâo hlăm ƀuôn klei bi huĭ bi mdjiê, kngan Aê Diê bi ktrŏ snăk tinăn. 12. Bi phung êkei amâo djiê ôh djŏ klei ruă kdloh mlŭn, leh anăn asăp ur ƀuôn anăn đĭ truh kơ adiê. Kdrêč 6. Phung Philistin bi wĭt hip Aê Diê. Êlan 1. Hip Yêhôwa dôk 7 mlan hlăm čar Philistin. 2. Phung Philistin iêu phung khua ngă yang leh anăn phung mdian leh anăn lač: Ya drei srăng ngă hŏng hip Yêhôwa? Hưn kơ hmei, si hmei srăng bi wĭt kơ anôk gơ̆ pô. 3. Diñu lač: Tơdah diih bi wĭt hip Aê Diê Israel, đăm bi wĭt ñu hơăi ôh, ƀiădah sĭt nik bi wĭt kơ Aê Diê sa mnơ̆ng myơr kơ klei gao klei bhiăn, snăn diih srăng hlao, leh anăn diih srăng thâo si kngan ñu amâo đuĕ mơ̆ng diih ôh. 4. Diñu lač: Ya mnơ̆ng myơr kơ klei gao klei bhiăn hmei srăng bi wĭt kơ ñu? Digơ̆ lŏ wĭt lač: Êma klŏ rup kdloh mlŭn ngă hŏng mah, leh anăn êma drei êđai kuih ngă hŏng mah, tui si dŭm čô khua phung Philistin, kyuadah klei bi knap msĕ truh leh kơ jih jang diih leh anăn kơ phung khua diih. 5. Snăn brei diih ngă rup kdloh mlŭn diih leh anăn rup kkuih diih, mnơ̆ng bi rai čar diih, leh anăn brei klei guh kơang kơ Aê Diê Israel, năng ai ñu srăng hrui kngan ñu mơ̆ng diih, mơ̆ng phung yang diih, leh anăn mơ̆ng čar diih. 6. Ya yuôm diih bi khăng ai tiê diih msĕ si phung Êjip leh anăn Pharaôn bi khăng ai tiê, leh Yêhôwa ngă ktang kơ diñu, amâo djŏ hĕ? Diñu brei phung ƀuôn sang đuĕ nao, leh anăn digơ̆ đuĕ nao yơh. 7. Ară anei, brei diih mă leh anăn mkra sa boh êdeh mrâo, leh anăn dua drei êmô ana dôk bi mam mđai, ka tuôm mđua knông ôh, leh anăn mđua knông êdeh ti êmô, ƀiădah đoh bi wĭt êđai digơ̆. 8. Leh anăn mă hip Yêhôwa dưm hlăm êdeh, leh anăn dưm rup mah anăn hlăm hip ti djiêu. Mnơ̆ng diih bi wĭt kơ ñu jing mnơ̆ng myơr kơ klei gao klei bhiăn, leh anăn brei hip đuĕ nao tui si êlan ñu čiăng nao. 9. Kăp dlăng bĕ, tơdah gơ̆ đĭ nao ti êlan čar gơ̆ pô ti ƀuôn Bet-Sêmes, snăn jing Yêhôwa yơh ngă leh klei jhat prŏng anei kơ drei. Ƀiădah tơdah amâo djŏ snăn ôh, snăn drei srăng thâo amâo djŏ kngan ñu ôh čăm leh drei, knŏng tui si klei truh yơh. 10. Phung êkei anăn ngă snăn, diñu mă dua drei êmô ana dôk bi mam êđai, leh anăn mđua knông êdeh kơ digơ̆, leh anăn krư̆ êđai digơ̆ hlăm war. 11. Diñu dưm hip Yêhôwa hlăm êdeh, wăt hip mâo êđai kuih mah leh anăn rup kdloh mlŭn anăn. 12. Dua drei êmô anăn nao êlâo kpă phă ƀuôn Bet-Sêmes, leh anăn bŭ êjai êbat. Diñu amâo weh kơ hnuă amâodah kơ điâo ôh. Phung khua Philistin tui ti tluôn diñu truh ti knông lăn ƀuôn Bet-Sêmes. 13. Phung ƀuôn sang ƀuôn Bet-Sêmes dôk wiă mdiê ƀlê hlăm tlung. Tơdah diñu kngưr ală leh anăn ƀuh hip, diñu hơ̆k mơak ƀuh dŏ anăn. 14. Êdeh anăn truh hlăm hma Y-Yôsuê ƀuôn Bet-Sêmes, leh anăn mjưh tinăn, mâo sa boh tâo prŏng tinăn. Diñu blah kyâo êdeh, leh anăn arăng myơr dua drei êmô ana jing mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa. 15. Phung Lêwi bi mtrŭn hip Yêhôwa, wăt hip ti djiêu gơ̆ mâo rup mah hlăm lam, leh anăn dưm dŏ anăn ti dlông boh tâo prŏng. Hruê anăn phung êkei ƀuôn Bet-Sêmes myơr mnơ̆ng myơr čuh leh anăn myơr mnơ̆ng ngă yang kơ Yêhôwa. 16. Tơdah êma čô khua phung Philistin ƀuh klei anăn, diñu lŏ wĭt hruê anăn mtam kơ ƀuôn Êkrôn. 17. Nĕ anei, rup kdloh mlŭn mah phung Philistin bi wĭt jing mnơ̆ng myơr kơ klei gao klei bhiăn kơ Yêhôwa, sa kơ ƀuôn Asdôt, sa kơ ƀuôn Gasa, sa kơ ƀuôn Askalôn, sa kơ ƀuôn Gat, sa kơ ƀuôn Êkrôn. 18. Msĕ mơh mâo rup kuih mah mdŭm hŏng jih jang ƀuôn phung Philistin êma čô khua kiă kriê, wăt ƀuôn mâo mnư̆ kjăp leh anăn ƀuôn amâo mâo mnư̆ ôh. Boh tâo prŏng ti djiêu anăn diñu dưm hip Yêhôwa jing sa klei hưn truh kơ hruê anei hlăm hma Y-Yôsuê ƀuôn Bet-Sêmes. 19. Yêhôwa bi mdjiê đa đa phung êkei ƀuôn Bet-Sêmes kyuadah diñu iêp dlăng hlăm lam hip Yêhôwa. Ñu bi mdjiê 70 čô digơ̆, leh anăn phung ƀuôn sang čŏk hia kyuadah Yêhôwa bi mdjiê lu čô ti krah phung mnuih ƀuôn sang. 20. Snăn phung êkei ƀuôn Bet-Sêmes lač, Hlei pô dưi dôk dơ̆ng ti anăp Yêhôwa, Aê Diê doh jăk anei, leh anăn kơ hlei pô hip ñu srăng nao leh ñu kbiă đuĕ mơ̆ng drei? 21. Snăn diñu tiŏ phung nao hưn kơ mnuih ƀuôn Kiriat-Jêarim lač, Phung Philistin ba wĭt leh hip Yêhôwa. Trŭn bĕ leh anăn mă ba gơ̆ kơ diih. Kdrêč 7, êlan 1. Phung êkei ƀuôn Kiriat-Jêarim hriê leh anăn kkung hip Yêhôwa, leh anăn ba gơ̆ kơ sang Abinadap ti dlông kbuôn, leh anăn digơ̆ pioh brei anak êkei ñu Êlêasar jing pô kiă hip Yêhôwa. Samuel phat kđi phung Israel. Êlan 2. Mơ̆ng hruê hip dôk ti ƀuôn Kiriat-Jêarim mâo lu thŭn êgao leh, hlăm brô 20 thŭn, leh anăn jih sang Israel čŏk hia kơ Yêhôwa. 3. Leh anăn Samuel lač kơ jih jang Israel, Tơdah diih lŏ wĭt kơ Yêhôwa hŏng jih ai tiê diih, snăn mă hwiê hĕ yang tue leh anăn yang Astarôt mơ̆ng krah diih, leh anăn gai ai tiê diih phă Yêhôwa, leh anăn mă bruă knŏng kơ ñu, leh anăn ñu srăng bi mtlaih diih mơ̆ng kngan phung Philistin. 4. Snăn phung Israel hwiê hĕ rup yang Baal leh anăn rup yang Astarôt, leh anăn diñu mă bruă knŏng kơ Yêhôwa. 5. Samuel lač, Bi kƀĭn bĕ jih jang phung Israel ti ƀuôn Mispa, leh anăn kâo srăng wah lač kơ Yêhôwa kyua diih. 6. Snăn diih bi kƀĭn ti ƀuôn Mispa, djăt êa leh anăn tuh ti anăp Yêhôwa, leh anăn kăm ƀơ̆ng huă hruê anăn, leh anăn lač tinăn, Hmei ngă soh leh hŏng Yêhôwa. Leh anăn Samuel phat kđi phung Israel ti ƀuôn Mispa. 7. Tơdah phung Philistin hmư̆ kơ phung Israel bi kƀĭn leh ti ƀuôn Mispa, phung khua Philistin đĭ nao bi blah hŏng phung Israel. Tơdah phung Israel hmư̆ klei anăn, diñu huĭ kơ phung Philistin. 8. Leh anăn phung Israel lač kơ Samuel, Đăm mdei ôh wah lač kơ Yêhôwa Aê Diê drei kyua drei, čiăng kơ ñu bi mtlaih drei mơ̆ng kngan phung Philistin. 9. Snăn Samuel mă sa drei êđai biăp dôk mam leh anăn myơr gơ̆ jih jang mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa. Samuel ur kơ Yêhôwa kyua phung Israel, leh anăn Yêhôwa lŏ wĭt lač kơ ñu. 10. Êjai Samuel myơr mnơ̆ng myơr čuh, phung Philistin hriê giăm čiăng ngă kơ phung Israel, ƀiădah hruê anăn grăm Yêhôwa đah ngă kơ phung Philistin, leh anăn bi rŭng răng diñu, leh anăn diñu đuĕ mơ̆ng anăp phung Israel. 11. Phung êkei Israel kbiă mơ̆ng ƀuôn Mispa tiŏ phung Philistin, leh anăn bi mdjiê diñu truh giăm ƀuôn Betkar. 12. Snăn Samuel mă sa klŏ boh tâo, leh anăn mdơ̆ng gơ̆ plah wah ƀuôn Mispa hŏng ƀuôn Sen, leh anăn bi anăn gơ̆ Êbênêser, kyuadah ñu lač, Trŭn tinei Yêhôwa đru drei leh. 13. Snăn phung Philistin mŭt phung Israel, leh anăn amâo lŏ hriê ôh kơ čar Israel. Kngan Yêhôwa ngă kơ phung Philistin êjai jih ênuk Samuel dôk hdĭp. 14. Jih jang ƀuôn phung Philistin mă leh mơ̆ng phung Israel, diñu lŏ bi wĭt kơ phung Israel mơ̆ng ƀuôn Êkrôn truh ti ƀuôn Gat, leh anăn phung Israel bi êngiê čar diñu mơ̆ng kngan phung Philistin. Mâo klei êđăp ênang mơh kơ phung Israel hŏng phung Amôrit. 15. Samuel phat kđi phung Israel jih ênuk ñu dôk hdĭp. 16. Grăp thŭn ñu êrô nao kơ ƀuôn Bêthel, ƀuôn Gilgal, leh anăn ƀuôn Mispa, leh anăn ñu phat kđi phung Israel hlăm jih anôk anăn. 17. Leh anăn ñu lŏ wĭt kơ ƀuôn Rama, kyuadah sang ñu tinăn, leh anăn tinăn mơh ñu phat kđi phung Israel, leh anăn tinăn ñu ngă sa boh knưl kơ Yêhôwa. Kdrêč 8. Phung Israel akâo čiăng mâo sa čô mtao. Êlan 1. Tơdah Samuel mduôn leh, ñu mdưm phung anak êkei ñu jing khua phat kđi kơ phung Israel. 2. Anăn anak êkei ñu tal êlâo Jôel, leh anăn anak êkei ñu tal dua anăn gơ̆ Abija, diñu jing phung khua phat kđi ti ƀuôn Bêrsêba. 3. Ƀiădah phung anak êkei ñu amâo tui hlue êlan ñu ôh, ƀiădah klah đuĕ čiăng ƀơ̆ng ngăn, diñu mă tŭ ngăn sun, leh anăn bi msoh kơ klei kpă. 4. Jih jang phung khua mduôn Israel bi kƀĭn mbĭt leh anăn hriê kơ Samuel ti ƀuôn Rama. 5. Leh anăn lač kơ ñu, Nĕ anei, ih mduôn leh, leh anăn phung anak êkei ih amâo êbat tui hlue êlan ih ôh. Ară anei mjing bĕ kơ hmei sa čô mtao kiă kriê hmei msĕ si jih jang phung găp djuê mkăn. 6. Ƀiădah klei anăn amâo bi mơak kơ Samuel ôh, tơdah diñu lač, Brei kơ hmei sa čô mtao kiă kriê hmei. Leh anăn Samuel wah lač kơ Yêhôwa. 7. Yêhôwa lač kơ Samuel, Dôk hmư̆ bĕ kơ asăp phung ƀuôn sang hlăm jih klei diñu lač kơ ih, kyuadah diñu amâo hngah kơ ih ôh, ƀiădah diñu hngah kơ kâo leh amâo brei jing mtao kiă kriê diñu ôh. 8. tui hlue jih jang klei diñu ngă leh kơ kâo, mơ̆ng hruê kâo atăt diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip wăt truh ti hruê anei, lui wir kâo leh anăn mă bruă kơ phung yang mkăn. Snăn mơh diñu ngă kơ ih. 9. Snăn ară anei dôk hmư̆ bĕ asăp diñu, knŏng brei ih hưn kơ diñu hŏng klei klă, brei diñu thâo săng klei bhiăn mtao srăng kiă kriê diñu. 10. Snăn Samuel hưn jih jang klei Yêhôwa blŭ kơ phung ƀuôn sang akâo kơ ñu sa čô mtao. 11. Ñu lač, Nĕ anei srăng jing klei bhiăn mtao kiă kriê diih: ñu srăng mă phung anak êkei diih, leh anăn ñu srăng dưm digơ̆ brei gai jih jang êdeh aseh ñu, leh anăn jing phung mgăt aseh ñu, leh anăn brei digơ̆ êran ti anăp êdeh aseh ñu. 12. Ñu srăng mjing kơ ñu pô khua kơ phung êbâo čô, leh anăn khua kơ phung 50 čô, leh anăn đa pioh kai hma ñu, leh anăn pŭt wiă mdiê ñu, leh anăn mkra mnơ̆ng bi blah, leh anăn mnơ̆ng yua kơ êdeh aseh ñu. 13. Ñu srăng mă phung anak mniê diih čiăng jing phung mkra êa boh ƀâo mngưi, phung knă asei djam, leh anăn phung ngă kpŭng ƀañ. 14. Ñu srăng mă hma diih, đang boh kriăk ƀâo diih, leh anăn đang ana boh ôliwơ diih jăk hĭn, leh anăn brei kơ phung dĭng buăl ñu. 15. Ñu srăng mă sa kdrêč hlăm 10 mdiê diih leh anăn boh mơ̆ng đang boh kriăk ƀâo diih, leh anăn brei kơ phung khua kahan leh anăn phung dĭng buăl ñu. 16. Ñu srăng mă phung dĭng buăl êkei leh anăn phung dĭng buăl mniê diih, êmô leh anăn aseh dliê diih jăk hĭn, leh anăn yua digơ̆ kơ bruă ñu. 17. Ñu srăng mă sa kdrêč hlăm 10 biăp bê diih, leh anăn diih pô srăng jing hlŭn ñu. 18. Leh anăn hlăk anăn diih srăng ur krao kyua mtao diih, pô diih ruah leh kơ diih pô, ƀiădah Yêhôwa amâo srăng lŏ wĭt lač kơ diih ôh hlăm hruê anăn. 19. Ƀiădah phung ƀuôn sang hngah dôk hmư̆ asăp Samuel, leh anăn diñu lač, Hơăi, ƀiădah hmei srăng mâo sa čô mtao kiă kriê hmei, 20 čiăng kơ hmei msĕ mơh dưi jing msĕ si jih jang găp djuê mkăn, leh anăn čiăng kơ mtao hmei dưi kiă kriê hmei, leh anăn nao ti anăp hmei, leh anăn bi blah brei kơ hmei. 21. Tơdah Samuel hmư̆ leh jih jang klei phung ƀuôn sang lač, ñu lŏ răk klei anăn kơ knga Yêhôwa. 22. Leh anăn Yêhôwa lač kơ Samuel, Dôk hmư̆ bĕ asăp diñu, leh anăn mjing kơ diñu sa čô mtao. Leh anăn Samuel lač kơ phung êkei Israel, Brei grăp čô diih wĭt kơ ƀuôn diih pô. Kdrêč 9. Arăng ruah Y-Sôl jing mtao. Êlan 1. Mâo sa čô êkei găp djuê Benjamin bi anăn Kis, anak êkei Abiel, čô Sêror, čĕ Bêkôrat, rĕ Aphia, sa čô Benjamin, sa čô mdrŏng. 2. Ñu mâo sa čô anak êkei bi anăn Sôl, sa čô hlăk ai, kƀăt êkei, amâo mâo ôh sa čô êkei hlăm phung ƀuôn sang Israel kƀăt hĭn kơ ñu. Mơ̆ng mra ñu phă dlông ñu jing prŏng hĭn kơ phung mkăn. 3. Aseh dliê Kis ama Sôl wơr êlan, snăn Kis lač kơ Sôl anak êkei ñu, Mă bĕ sa čô hlăm phung dĭng buăl mbĭt hŏng ih, kgŭ bĕ nao duah aseh dliê. 4. Diñu găn čar kngư Êphraim leh anăn găn čar Salisa, ƀiădah diñu amâo ƀuh aseh dliê ôh. Diñu găn čar Salim, ƀiădah aseh dliê amâo dôk tinăn ôh. Leh anăn diñu găn čar Benjamin, ƀiădah amâo ƀuh aseh dliê ôh. 5. Tơdah diñu truh kơ čar Sup, Sôl lač kơ dĭng buăl mbĭt hŏng ñu, Bơ drei wĭt bĕ, huĭdah ama kâo lui klei hnĭng kơ aseh dliê leh anăn dơ̆ng hyưt hnĭng kơ drei lĕ. 6. Ƀiădah dĭng buăl lač kơ ñu, Nĕ anei, mâo sa čô mnuih Aê Diê hlăm ƀuôn anei, leh anăn ñu jing sa čô arăng mpŭ, jih klei ñu lač bi truh sơăi. Brei drei nao tinăn, năng ai ñu dưi hưn brei kơ klei drei hiu anei. 7. Leh anăn Sôl lač kơ dĭng buăl ñu, Ƀiădah tơdah drei nao, ya mnơ̆ng drei dưi djă ba kơ ñu? Kyuadah kpŭng hlăm kdô drei jih leh, leh anăn amâo mâo ôh mnơ̆ng drei dưi myơr kơ mnuih Aê Diê anei. Ya drei mâo? 8. Dĭng buăl lŏ wĭt lač kơ Sôl: Nĕ anei, kâo djă sa kdrêč hlăm 4 sekel prăk, kâo srăng brei gơ̆ kơ mnuih Aê Diê, čiăng kơ ñu ktrâo brei êlan kơ drei. 9. Mphŭn dô hlăm čar Israel tơdah arăng nao êmuh kơ Aê Diê, ñu lač: Bơ drei nao kơ pô mâo klei bi ƀuh, kyuadah pô arăng pia khua pô hưn êlâo hruê anei, mphŭn dô arăng pia pô mâo klei bi ƀuh. 10. Sôl lač kơ dĭng buăl ñu: Djŏ leh, bơ drei nao bĕ. Snăn diñu nao kơ ƀuôn mnuih Aê Diê dôk. 11. Êjai diñu đĭ kbuôn nao kơ ƀuôn, diñu tuôm hŏng phung mniê êra nao djăt êa, leh anăn êmuh kơ digơ̆: Pô mâo klei bi ƀuh tinei mơ̆? 12. Digơ̆ lŏ wĭt lač: Ñu tinei mơh, nĕ anei ñu yơh ti anăp diih anăn. Bi djăl bĕ, ñu mrâo truh ară anei hin kơ ƀuôn, kyuadah hruê anei phung ƀuôn sang srăng ngă yang ti anôk dlông. 13. Tơdah diih mŭt leh ƀuôn, diih srăng ƀuh ñu êlâo ñu đĭ ti anôk dlông čiăng huă ƀơ̆ng, kyuadah phung ƀuôn sang amâo srăng huă ƀơ̆ng ôh tơl ñu truh, kyuadah ñu srăng hơêč hmưi kơ mnơ̆ng ngă yang. Leh klei anăn phung arăng jak srăng ƀơ̆ng. Đĭ nao bĕ, kyuadah ară anei diih srăng bi tuôm hŏng ñu mtam. 14. Snăn diñu đĭ nao kơ ƀuôn yơh. Êjai diñu mŭt ƀuôn, diñu ƀuh Samuel kbiă phă diñu ti êlan ñu đĭ nao kơ anôk dlông. 15. Hruê êlâo Sôl truh, Yêhôwa bi êdah leh kơ Samuel. 16. Mgi, hlăm brô mmông anei kâo srăng tiŏ nao kơ ih sa čô êkei mơ̆ng čar Benjamin, leh anăn brei trôč êa ƀâo mngưi ti ñu, brei ñu jing mtao kiă kriê phung ƀuôn sang kâo Israel. Ñu srăng bi mtlaih phung ƀuôn sang kâo mơ̆ng kngan phung Philistin, kyuadah kâo ƀuh leh klei knap mñai phung ƀuôn sang kâo, kyuadah klei diñu ur krao truh leh kơ kâo. 17. Tơdah Samuel ƀuh Sôl, Yêhôwa lač kơ ñu: Nĕ anei, mnuih kâo blŭ leh kơ ih, ñu yơh jing pô srăng kiă kriê phung ƀuôn sang kâo. 18. Leh anăn Sôl nao giăm Samuel ti ƀăng jang leh anăn lač: Hưn kơ kâo ti anôk sang pô mâo klei bi ƀuh. 19. Samuel lŏ wĭt lač kơ Sôl: Kâo yơh jing pô mâo klei bi ƀuh. Đĭ nao bĕ ti anăp kâo ti anôk dlông, kyuadah hruê anei ih srăng huă ƀơ̆ng mbĭt hŏng kâo, leh anăn aguah mgi kâo srăng brei ih nao, leh anăn srăng hưn kơ ih jih klei ih čiăng thâo. 20. Bi kơ aseh dliê ih luč leh mâo tlâo hruê, đăm mĭn kơ diñu ôh, kyuadah arăng ƀuh leh diñu, leh anăn kơ hlei pô arăng pioh leh jing klei yuôm bhăn hlăm čar Israel. Amâo djŏ hĕ kơ ih yơh, leh anăn kơ jih sang ama ih? 21. Sôl lŏ wĭt lač: Amâo djŏ hĕ kâo jing sa čô Benjamin, jing sa găp djuê điêt hĭn hlăm phung Israel? Leh anăn amâo djŏ hĕ sang kâo jing ti gŭ hĭn hlăm jih sang Benjamin? Si ngă ih blŭ snăn kơ kâo lĕ? 22. Samuel atăt Sôl leh anăn dĭng buăl ñu, brei diñu mŭt hlăm adŭ, leh anăn brei kơ diñu anôk ti anăp phung arăng jak leh, mâo hlăm brô 30 čô. 23. Samuel lač kơ pô knă êsei djam: Ba mdơ̆ng bĕ kdrêč kâo brei kơ ih, leh anăn lač, Dưm dŏ anei mdê. 24. Snăn pô knă êsei djam mă jơ̆ng leh anăn pha, leh anăn mdơ̆ng gơ̆ ti anăp Sôl. Samuel lač: Nĕ anei, ya mnơ̆ng arăng pioh leh arăng mdơ̆ng ti anăp ih. Ƀơ̆ng bĕ, kyuadah dŏ anei arăng pioh leh kơ ih tơl truh mmông bi kčah leh, dơ̆ng mơ̆ng hruê kâo jak phung hriê huă mnăm. Snăn Sôl ƀơ̆ng huă mbĭt hŏng Samuel hruê anăn. 25. Tơdah diñu truh mơ̆ng anôk dlông mŭt hlăm ƀuôn, arăng mkra leh sa boh jhưng pĭt kơ Sôl ti dlông čuôr sang, leh anăn ñu đih pĭt. 26. Leh anăn ti mngač ang dar Samuel iêu Sôl ti čuôr sang: Kgŭ bĕ, čiăng kơ kâo dưi brei ih đuĕ wĭt. Snăn Sôl kgŭ, leh anăn jih diñu dua kbiă nao ti êlan. 27. Êjai diñu trŭn nao ti ktăm ƀuôn, Samuel lač kơ Sôl: Lač bĕ kơ dĭng buăl brei ñu nao êlâo kơ drei, leh anăn tơdah gơ̆ găn ti anăp brei ih dôk bhiâo tinei, čiăng kơ kâo dưi brei thâo klei Aê Diê blŭ. Kdrêč 10. Êlan 1. Samuel mă sa giêt êa ƀâo mngưi, leh anăn hlĭng ti dlông boh kŏ Y-Sôl, čŭm ñu leh anăn lač: Amâo djŏ hĕ Yêhôwa trôč leh êa ƀâo mngưi ti ih čiăng brei ih jing mtao kiă kriê phung ƀuôn sang ñu Israel? Ih srăng kiă kriê phung ƀuôn sang Yêhôwa, leh anăn ih srăng bi mtlaih diñu mơ̆ng phung roh diñu jŭm dar. Anei srăng jing klei bi knăl kơ klei Yêhôwa trôč ih hŏng êa ƀâo mngưi brei ih jing mtao kiă kriê ngăn dưn ñu. 2. Hruê anei, tơdah ih đuĕ mơ̆ng kâo, ih srăng bi tuôm hŏng dua čô êkei giăm msat Rachel hlăm čar Benjamin ti ƀuôn Selsa, leh anăn diñu srăng lač kơ ih: Aseh dliê ih nao duah arăng ƀuh leh, leh anăn ară anei ama ih amâo lŏ hnĭng ôh kơ aseh dliê, ƀiădah ñu hyưt hnĭng kyua ih, lač: Ya kâo srăng ngă kyua anak êkei kâo? 3. Mơ̆ng anôk anăn ih srăng nao kbưi hĭn leh anăn truh kơ kyâo Tabor, tinăn tlâo čô êkei đĭ nao kkuh mpŭ kơ Aê Diê ti ƀuôn Bêthel srăng bi tuôm hŏng ih. Sa čô djă tlâo drei êđai bê, pô mkăn djă tlâo klŏ kpŭng, leh anăn lŏ sa čô mkăn djă sa boh giêt klĭt êa boh kriăk ƀâo. 4. Diñu srăng kkuh kơ ih leh anăn brei kơ ih dua klŏ kpŭng, brei ih mă tŭ mơ̆ng kngan diñu. 5. Leh klei anăn ih srăng truh ti ƀuôn Gibeat Êlôhim, tinăn mâo kđông kahan phung Philistin. Tinăn êjai ih truh giăm ƀuôn ih srăng bi tuôm hŏng sa phung khua pô hưn êlâo trŭn mơ̆ng anôk dlông dôk hưn êlâo ti anăp diñu, mâo phung djă brô̆, gơr điêt, đĭng kliă, leh anăn gông. 6. Hlăk anăn Mngăt Myang Yêhôwa srăng hriê dôk mbĭt hŏng ih hŏng klei myang, leh anăn ih srăng hưn êlâo mbĭt hŏng diñu, leh anăn ih srăng bi mlih jing sa čô mnuih mkăn. 7. Tơdah klei bi knăl anăn srăng truh kơ ih, ngă bĕ tui si ih dưi ngă, kyuadah Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih. 8. Leh anăn ih srăng trŭn êlâo kơ kâo ti ƀuôn Gilgal, leh anăn nĕ anei, kâo srăng hriê kơ ih čiăng myơr mnơ̆ng myơr čuh leh anăn myơr mnơ̆ng ngă yang kơ klei êđăp ênang, brei ih dôk guôn kjuh hruê tơl kâo truh kơ ih, leh anăn bi êdah kơ ih ya klei ih srăng ngă. 9. Tơdah ñu wir rŏng đuĕ mơ̆ng Samuel, Aê Diê brei kơ Sôl ai tiê mkăn, leh anăn jih klei bi knăl anăn truh hruê anăn. 10. Tơdah diñu truh ti ƀuôn Gibêa, nĕ anei, sa phung khua pô hưn êlâo bi tuôm hŏng ñu, Mngăt Myang Aê Diê hriê dôk mbĭt hŏng ñu hŏng klei myang, leh anăn ñu hưn êlâo ti krah digơ̆. 11. Tơdah jih jang phung thâo kral ñu leh êlâo ƀuh ñu hưn êlâo mbĭt hŏng phung khua pô hưn êlâo, phung ƀuôn sang bi lač hdơ̆ng diñu, Ya klei truh leh kơ anak êkei Kis? Djŏ mơ̆ wăt Sôl jing sa čô hlăm phung khua pô hưn êlâo? 12. Sa čô mnuih dôk tinăn lŏ wĭt lač, Hlei pô jing ama diñu? Kyuanăn mâo sa klei bi hriêng, djŏ mơ̆ wăl Sôl jing sa čô hlăm phung khua pô hưn êlâo? 13. Tơdah ruê̆ leh ñu hưn êlâo, ñu nao kơ anôk dlông. 14. Mneh Sôl lač kơ ñu leh anăn kơ dĭng buăl ñu, Ti anôk diih nao lĕ? Ñu lač, Čiăng duah aseh dliê, leh anăn tơdah hmei thâo hmei amâo dưi ƀuh digơ̆ ôh, hmei nao kơ Samuel. 15. Mneh Sôl lač, Kâo akâo kơ ih yăl dliê kơ kâo ya Samuel lač leh kơ ih. 16. Sôl lač kơ mneh ñu, Ñu hưn mngač leh kơ hmei klei arăng ƀuh leh aseh dliê anăn, ƀiădah kơ klei ƀuôn ala mtao Samuel blŭ leh, ñu amâo hưn kơ gơ̆ sa mta ôh. 17. Samuel iêu phung ƀuôn sang bi kƀĭn kơ Yêhôwa ti ƀuôn Mispa. 18. Ñu lač kơ phung ƀuôn sang Israel, Snei Yêhôwa Aê Diê kơ phung Israel lač: Kâo atăt leh phung Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip, leh anăn kâo bi mtlaih leh diih mơ̆ng kngan phung Êjip leh anăn mơ̆ng kngan jih jang ƀuôn ala mtao ktư̆ juă diih. 19. Ƀiădah hruê anei diih hngah leh kơ Aê Diê diih, pô bi mtlaih diih mơ̆ng jih jang klei jhat leh anăn klei rŭng răng diih. Leh anăn diih lač leh hơăi, ƀiădah mdưm bĕ sa čô mtao kiă kriê hmei. Snăn ară anei bi êdah bĕ diih pô ti anăp Yêhôwa tui si găp djuê diih leh anăn sang ama diih. 20. Samuel atăt jih jang găp djuê Israel hriê giăm sang čhiăm leh anăn klei mđăo djŏ kơ găp djuê Benjamin. 21. Ñu atăt phung găp djuê Benjamin hriê giăm sang čhiăm tui si sang ama diñu, leh anăn klei mđăo djŏ kơ sang Matri. Ti knhal tuč ñu atăt sang Matri hriê giăm sa čô sa čô, leh anăn klei mđăo djŏ kơ Sôl anak êkei Kis. Ƀiădah tơdah diñu duah gơ̆, diñu amâo ƀuh gơ̆ ôh. 22. Snăn diñu lŏ êmuh kơ Yêhôwa: Êkei anăn hriê leh tinei mơ̆? Leh anăn Yêhôwa lač: Nĕ anei, ñu đuĕ dăp leh ti krah dŏ dô. 23. Snăn diñu êran tui duah leh anăn atăt ñu mơ̆ng anôk anăn. Leh anăn tơdah ñu dôk dơ̆ng ti krah phung ƀuôn sang, ñu jing dlông hĭn kơ jih jang phung ƀuôn sang mơ̆ng mra ñu kơ dlông. 24. Samuel lač kơ jih jang phung ƀuôn sang: Diih ƀuh mơ̆ pô Yêhôwa ruah leh? Amâo mâo ôh sa čô msĕ si ñu ti krah jih jang phung ƀuôn sang. Leh anăn jih jang phung ƀuôn sang ur driâo brei mtao dôk hdĭp lă lar. 25. Leh anăn Samuel hưn kơ phung ƀuôn sang thâo klei bhiăn leh anăn bruă kơ mtao ngă, leh anăn ñu čih klei anăn hlăm sa pŏk hdruôm hră leh anăn dưm ti anăp Yêhôwa. Leh anăn Samuel brei jih jang mnuih ƀuôn sang đuĕ wĭt grăp čô kơ sang ñu pô. 26. Sôl msĕ mơh wĭt kơ sang ñu pô ti ƀuôn Gibêa, leh anăn phung mnuih jhŏng Aê Diê ruah leh ai tiê nao mbĭt hŏng ñu. 27. Ƀiădah mâo phung mnuih tă tăn lač: Si pô anei dưi bi mtlaih drei? Leh anăn diñu bi êmut kơ Sôl, leh anăn amâo djă ba mnơ̆ng myơr kơ gơ̆ ôh, ƀiădah Sôl dôk ñăt. Kdrêč 11. Sôl dưi hŏng phung Amôn. Êlan 1. Nahas sa čô Amôn đĭ nao wang ƀuôn Jabes-Galaat, leh anăn jih jang êkei dôk hlăm ƀuôn Jabes lač kơ Nahas: Ngă bĕ klei bi mguôp hŏng hmei, leh anăn hmei srăng mă bruă kơ ih. 2. Ƀiădah Nahas sa čô Amôn lač kơ diñu: Kâo srăng ngă klei bi mguôp hŏng diih, knŏng tơdah kâo ƀlêč jih jang ală hnuă diih, leh anăn msĕ snăn kâo bi hêñ jih jang phung Israel. 3. Phung khua mduôn ƀuôn Jabes lač kơ ñu: Brei hmei dôk guôn kjuh hruê, čiăng kơ hmei dưi tiŏ nao phung hiu hưn tar ƀar čar Israel. Leh anăn tơdah amâo mâo pô dôk hmei ôh, hmei srăng mŭt ih. 4. Tơdah phung hiu hưn truh ti ƀuôn Gibêa, ƀuôn Y-Sôl, diñu hưn klei anăn kơ knga phung ƀuôn sang, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang ur hia. 5. Hlăk anăn Sôl wĭt mơ̆ng hma ti tluôn êmô, leh anăn Sôl lač: Ya klei jhat truh kơ phung ƀuôn sang tơl diñu hia? Snăn digơ̆ yăl dliê kơ ñu klei mrâo mrang mơ̆ng phung êkei ƀuôn Jabes. 6. Tơdah leh Sôl hmư̆ klei blŭ anăn, Mngăt Myang Aê Diê hriê dôk mbĭt hŏng Sôl hŏng klei myang, leh anăn ñu čuh ai ngêñ ktang snăk. 7. Ñu mă dua drei êmô, khăt diñu bi kdrêč, leh anăn mơĭt kdrêč anăn tar ƀar čar Israel hŏng kngan phung hiu hưn, lač: Hlei pô amâo srăng hriê tui hlue Sôl leh anăn Samuel, arăng srăng ngă msĕ snei mơh kơ êmô ñu. Leh anăn klei Yêhôwa bi huĭ truh kơ phung ƀuôn sang, leh anăn diñu hriê sa ai. 8. Tơdah Sôl yap diñu ti ƀuôn Bêsek, phung êkei Israel mâo 300.000 čô, leh anăn phung êkei Yuđa mâo 30.000 čô. 9. Diñu lač kơ phung hiu hưn hriê leh: Snei brei diih lač kơ phung êkei ƀuôn Jabes-Galaat: Mgi hlăk yang hruê mđiă hlơr, diih srăng mâo klei bi mtlaih. Tơdah phung hiu hưn truh leh anăn hưn kơ phung êkei ti ƀuôn Jabes, digơ̆ mơak. 10. Kyuanăn phung êkei ti ƀuôn Jêbes lač: Mgi hmei srăng mŭt ti ih, leh anăn diih dưi ngă kơ hmei tui si diih mĭn jăk. 11. Hruê mgi Sôl bi mbha phung ƀuôn sang jing tlâo phung, diñu mŭt ti krah kđông êjai mmông gak aguah, leh anăn bi mdjiê phung Amôn tơl yang hruê mđiă. Phung ăt dôk bra đuĕ mdê mdê, snăn amâo mâo ôh dua čô hlăm phung diñu ăt dôk mbĭt. 12. Leh anăn phung ƀuôn sang lač kơ Samuel: Hlei phung lač, Sôl hĕ srăng jing mtao kiă kriê drei? Atăt ba phung anăn čiăng kơ hmei dưi bi mdjiê diñu. 13. Ƀiădah Sôl lač: Arăng amâo srăng bi mdjiê sa čô mnuih ôh hruê anei, kyuadah hruê anei Yêhôwa ngă leh klei bi mtlaih hlăm čar Israel. 14. Leh anăn Samuel lač kơ phung ƀuôn sang: Bơ drei nao kơ ƀuôn Gilgal, leh anăn lŏ bi mrâo ƀuôn ala mtao tinăn. 15. Snăn jih jang phung ƀuôn sang nao kơ ƀuôn Gilgal, leh anăn tinăn diñu mjing Sôl mtao ti anăp Yêhôwa ti ƀuôn Gilgal. Tinăn diñu myơr mnơ̆ng ngă yang kơ klei êđăp ênang ti anăp Yêhôwa, leh anăn tinăn Sôl leh anăn jih jang êkei phung Israel hơ̆k mơak êdi. Kdrêč 12. Y-Samuel blŭ kơ phung ƀuôn sang. Êlan 1. Samuel lač kơ jih jang phung Israel: Nĕ anei, kâo dôk hmư̆ leh asăp diih hlăm jih jang klei diih lač leh kơ kâo, leh anăn kâo mjing leh sa čô mtao kiă kriê diih. 2. Leh anăn nĕ anei, mtao êbat ti anăp diih, kâo mduôn leh anăn ƀŭk kâo kô̆ leh. Leh anăn nĕ anei, phung anak êkei kâo dôk mbĭt hŏng diih, kâo êbat leh ti anăp diih mơ̆ng kâo hlăk ai truh kơ hruê anei. 3. Nĕ tinei kâo, hưn kčŭt kơ kâo ti anăp Yêhôwa leh anăn ti anăp pô ñu trôč leh êa ƀâo mngưi. Hlei êmô kâo tuôm mă leh, amâodah hlei aseh dliê kâo tuôm mă leh, amâodah hlei pô kâo tuôm mplư ƀơ̆ng ngăn ñu, hlei pô kâo tuôm ktư̆ juă leh, amâodah mơ̆ng hlei kngan kâo tuôm mă leh ngăn sun čiăng bi bum ală kâo hŏng dŏ anăn. Hưn kčŭt kơ kâo, leh anăn kâo srăng lŏ bi wĭt dŏ anăn kơ diih. 4. Diñu lač: Ih amâo tuôm mplư ƀơ̆ng ngăn hmei ôh, amâodah ktư̆ juă hmei, amâodah mă tŭ leh ngăn sun mơ̆ng kngan sa čô ôh. 5. Ñu lač kơ digơ̆: Yêhôwa jing pô hưn bi kdơ̆ng hŏng diih, leh anăn pô ñu trôč leh êa ƀâo mngưi jing pô hưn hruê anei kơ klei diih amâo ƀuh sa mnơ̆ng ôh hlăm kngan kâo. Leh anăn digơ̆ lač: Ñu yơh jing pô hưn. 6. Samuel lač kơ phung ƀuôn sang: Yêhôwa jing pô mdưm leh Môis leh anăn Arôn, leh anăn atăt phung aê diih kbiă mơ̆ng čar Êjip. 7. Kyuanăn ară anei dôk êđăp ênang bĕ, čiăng kơ kâo dưi kwưh kơ diih ti anăp Yêhôwa kyua jih jang bruă Yêhôwa bi mtlaih ñu ngă leh kơ diih leh anăn kơ phung aê diih. 8. Tơdah Yakôp mŭt hlăm čar Êjip, hlăk anăn phung aê diih ur krao kơ Yêhôwa, leh anăn Yêhôwa tiŏ nao Môis leh anăn Arôn, phung atăt phung aê diih kbiă mơ̆ng čar Êjip, leh anăn brei diñu dôk hlăm anôk anei. 9. Ƀiădah diñu wơr bĭt Yêhôwa Aê Diê diñu, leh anăn gơ̆ čhĭ diñu hlăm kngan Sisêra, khua kahan Jabin, mtao ƀuôn Hasôr, leh anăn hlăm kngan phung Philistin, leh anăn hlăm kngan mtao čar Môap. Phung anei bi blah hŏng diñu. 10. Diñu ur krao kơ Yêhôwa leh anăn lač: Hmei ngă soh leh, kyuadah hmei lui wir leh Yêhôwa, leh anăn mă bruă kơ phung yang Baal leh anăn kơ phung yang Astarôt. Ƀiădah ară anei bi mtlaih bĕ hmei mơ̆ng kngan phung roh hmei, leh anăn hmei srăng mă bruă kơ ih. 11. Leh anăn Yêhôwa tiŏ hriê Jêrubaal leh anăn Barak, Jeptê leh anăn Samuel, leh anăn bi mtlaih diih mơ̆ng kngan phung roh diih jŭm gah găn, leh anăn diih dôk hnŭk ênang. 12. Leh anăn tơdah diih ƀuh Nahas mtao phung Amôn hriê ngă kơ diih, diih lač kơ kâo, Hơăi, ƀiădah sa čô mtao srăng kiă kriê hmei, hlăk Yêhôwa Aê Diê diih jing leh mtao diih. 13. Ară anei dlăng bĕ, mtao diih ruah leh, pô diih akâo leh, nĕ anei, Yêhôwa mdưm sa čô mtao kiă kriê diih. 14. Tơdah diih srăng huĭ mpŭ kơ Yêhôwa, mă bruă kơ ñu, leh anăn dôk hmư̆ asăp ñu, leh anăn amâo bi kdơ̆ng ôh hŏng klei Yêhôwa mtă, leh anăn tơdah diih wăt mtao kiă kriê diih srăng tui hlue Yêhôwa Aê Diê diih, snăn jing jăk kơ diih. 15. Ƀiădah tơdah diih amâo dôk hmư̆ ôh asăp Yêhôwa, ƀiădah bi kdơ̆ng hŏng klei Yêhôwa mtă, snăn kngan Yêhôwa srăng ngă kơ diih leh anăn kơ mtao diih msĕ si ñu ngă leh kơ phung aê diih. 16. Snăn ară anei dôk êđăp ênang bĕ leh anăn dlăng bruă prŏng anei Yêhôwa srăng ngă ti anăp ală diih. 17. Amâo djŏ hĕ hruê anei jing yan wiă puôt mdiê ƀlê? Kâo srăng iêu wah lač kơ Yêhôwa, čiăng kơ ñu dưi mơĭt grăm leh anăn êa hjan, leh anăn diih srăng thâo leh anăn ƀuh kơ klei jhat ƀai diih jing prŏng. Klei anăn diih ngă leh ti anăp ală Yêhôwa hlăm klei diih akâo čiăng mâo sa čô mtao kơ diih pô. 18. Snăn Samuel iêu wah lač kơ Yêhôwa, leh anăn Yêhôwa mơĭt grăm leh anăn êa hjan hruê anăn, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang huĭ snăk kơ Yêhôwa leh anăn kơ Samuel. 19. Jih jang phung ƀuôn sang lač kơ Samuel, Wah lač bĕ kơ Yêhôwa Aê Diê ih kyua phung dĭng buăl ih, čiăng kơ hmei amâo djiê ôh, kyuadah hmei lŏ thiăm leh kơ jih jang klei soh hmei, klei ƀai anei akâo sa čô mtao kơ hmei pô. 20. Samuel lač kơ phung ƀuôn sang, Đăm huĭ ôh, diih ngă leh jih klei jhat anei, ƀiădah đăm lui wir Yêhôwa ôh, ƀiădah mă bruă kơ Yêhôwa hŏng jih ai tiê diih. 21. Leh anăn đăm wir nao ôh kơ mnơ̆ng hơăi mang amâo dưi brei klei jăk amâodah amâo dưi bi mtlaih ôh, kyuadah klei anăn jing hơăi mang. 22. Kyuadah Yêhôwa amâo srăng lui ôh phung ƀuôn sang ñu kyua anăn prŏng ñu, kyuadah bi mơak leh kơ Yêhôwa mjing diih sa phung ƀuôn sang kơ ñu pô. 23. Bi kâo dê, êbeh kơ anăn hơăi kâo amâo srăng ngă soh ôh hŏng Yêhôwa tơdah mdei hĕ wah lač kyua diih. Kâo srăng mtô kơ diih êlan jăk leh anăn êlan kpă. 24. Knŏng huĭ mpŭ bĕ kơ Yêhôwa leh anăn mă bruă kơ ñu hŏng klei sĭt suôr hŏng jih ai tiê diih, kyuadah dlăng bĕ bruă prŏng snăk ñu ngă leh kơ diih. 25. Ƀiădah tơdah diih ăt ngă klei jhat ƀai, diih srăng rai luč diih wăt mtao diih. Kdrêč 13. Klei bi blah hŏng phung Philistin. Êlan 1. Sôl mâo 50 thŭn tơdah ñu dơ̆ng kiă kriê, leh anăn ñu kiă kriê phung Israel 22 thŭn. Êlan 2. Sôl ruah 3000 čô êkei Israel, 2000 čô dôk mbĭt hŏng Sôl ti ƀuôn Mikmas leh anăn čar kngư ƀuôn Bêthel, leh anăn 1000 čô dôk mbĭt hŏng Jônathan ti ƀuôn Gibêa hlăm čar Benjamin. Ñu bi wĭt phung ƀuôn sang ăt dôk grăp čô kơ sang gơ̆ pô. 3. Jônathan dưi hŏng kđông phung Philistin ti ƀuôn Gêba, leh anăn phung Philistin hmư̆ kơ klei anăn. Sôl brei arăng ayŭ ki tar ƀar čar, lač, Brei phung Hêbrơ hmư̆. 4. Jih jang phung Israel hmư̆ klei anăn lač, Sôl dưi leh hŏng kđông phung Philistin. Leh anăn msĕ mơh phung Philistin bi êmut snăk kơ phung Israel, leh anăn arăng iêu phung ƀuôn sang brei bi mguôp hŏng Y-Sôl ti ƀuôn Gilgal. 5. Phung Philistin bi kƀĭn čiăng bi blah hŏng phung Israel, mâo 30.000 êdeh aseh, leh anăn 6.000 kahan đĭ aseh, leh anăn phung kahan lu msĕ si čuah ti hang êa ksĭ. Diñu đĭ hriê ngă kđông ti ƀuôn Mikmas, phă ngŏ ƀuôn Bet-Awen. 6. Tơdah phung Israel ƀuh diñu dôk hlăm anôk kniă, kyuadah arăng wang diñu giăm snăk, phung ƀuôn sang đuĕ dăp hlăm ƀăng čư̆, ƀăng ƀlŭng, boh tâo, leh anăn hlăm msat, leh anăn hlăm kbăng êa kjuh, amâodah găn êa krông Yurdan nao kơ čar Gat leh anăn čar Galaat. Sôl ăt dôk ti ƀuôn Gilgal, leh anăn jih jang mnuih ƀuôn sang tui hlue ñu ktư̆ yơ̆ng. 8. Ñu dôk guôn kjuh hruê tui si klei Samuel bi kčah leh. Ƀiădah Samuel amâo truh ôh ti ƀuôn Gilgal, leh anăn phung ƀuôn sang dơ̆ng bra đuĕ mơ̆ng ñu. 9. Snăn Sôl lač: Ba mnơ̆ng myơr čuh kơ kâo tinei, leh anăn mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang. Leh anăn ñu myơr mnơ̆ng myơr čuh. 10. Tơdah mrâo ñu ruê̆ myơr mnơ̆ng myơr čuh, nĕ anei Samuel truh, leh anăn Sôl kbiă nao bi tuôm hŏng ñu, leh anăn kkuh kơ ñu. 11. Samuel lač: Ya klei ih ngă leh? Sôl lač: Tơdah kâo ƀuh phung ƀuôn sang dơ̆ng bra đuĕ mơ̆ng kâo, leh anăn ih amâo truh ôh tui si hruê bi kčah leh, leh anăn phung Philistin bi kƀĭn leh ti ƀuôn Mikmak. 12. Kâo lač: Ară anei phung Philistin srăng trŭn ngă kơ kâo ti ƀuôn Gilgal, leh anăn kâo amâo tuôm kwưh kơ klei Yêhôwa pap ôh. Snăn kâo mâo klei mgô̆ kâo pô leh anăn myơr hĕ mnơ̆ng myơr čuh. 13. Samuel lač kơ Sôl: Ih ngă klei mluk leh, ih amâo djă pioh ôh klei mtă Yêhôwa Aê Diê ih mtă leh kơ ih. Kyuadah ară anei Yêhôwa dưi bi kjăp ƀuôn ala mtao ih hŏng phung Israel hlŏng lar. 14. Ƀiădah ară anei ƀuôn ala mtao ih amâo srăng dôk sui ôh. Yêhôwa duah leh sa čô mnuih tui si ai tiê ñu pô, leh anăn Yêhôwa čuăn leh gơ̆ brei gơ̆ jing khua kiă kriê phung ƀuôn sang ñu, kyuadah ih amâo djă pioh ôh klei Yêhôwa mtă leh kơ ih. 15. Leh anăn mơ̆ng ƀuôn Gilgal Samuel kgŭ nao kơ ƀuôn Gibêa hlăm čar Benjamin. Y-Sôl yap phung ƀuôn sang dôk mbĭt hŏng ñu, mâo hlăm brô 600 čô. 16. Sôl leh anăn Jônathan anak êkei ñu, leh anăn phung ƀuôn sang mbĭt hŏng ñu dôk ti ƀuôn Gibêa hlăm čar Benjamin. Ƀiădah phung Philistin ngă kđông ti ƀuôn Mikmas. 17. Phung tlĕ ngă kbiă hriê mơ̆ng kđông phung Philistin hlăm tlâo phung, sa phung wir phă ƀuôn Ôphra hlăm čar Sual. 18. Sa phung mkăn wir phă ƀuôn Bet-Hôron, leh anăn sa phung mkăn wir phă knông lăn giăm tlung Sêbôim phă kdrăn tač. 19. Amâo mâo ôh mnuih tia hlăm tar ƀar čar Israel, kyuadah phung Philistin lač, Huĭdah phung Hêbrơ tia kơ diñu pô đao gưm leh anăn kju. 20. Snăn grăp čô êkei Israel trŭn nao kơ phung Philistin čiăng sah wăng kai, wăng kuôk jông leh anăn mniă. 21. Ênoh mưn arăng sah wăng kai leh anăn wăng kuôk jing sa pim, leh anăn sa kdrêč hlăm tlâo sêkel jing ênoh mưn arăng sah jông leh anăn čur giê msei. 22. Snăn ti hruê bi blah amâo mâo đao gưm, kăn mâo kju rei hlăm kngan jih jang phung ƀuôn sang dôk mbĭt hŏng Sôl leh anăn Jônathan, knŏng Sôl leh anăn Jônathan anak êkei ñu mâo dŏ anăn. 23. Phung kahan hlăm kđông phung Philistin nao dôk ti êlan găn kơ ƀuôn Mikmas. Kdrêč 14. Êlan 1. Sa hruê Jônathan anak êkei Sôl lač kơ êkei hlăk ai djă khil ñu, Bơ drei nao ti kđông phung Philistin tĭng nah dih. Ƀiădah ñu amâo hưn ôh kơ ama ñu. 2. Sôl dôk ti ktăm ƀuôn Gibêa ti gŭ ana boh pom-granat ti ƀuôn Migrôn, leh anăn phung ƀuôn sang mbĭt hŏng ñu mâo hlăm brô 600 čô. 3. Leh anăn mâo Ahija anak êkei Ahitub, adei Ikabôt anak êkei Phinêas čô Êli, khua ngă yang Yêhôwa ti ƀuôn Silô, hơô ao êphôt. Phung ƀuôn sang amâo thâo ôh kơ Jônathan đuĕ nao leh. 4. Ti anôk găn anôk Jônathan duah čiăng nao kơ kđông phung kahan Philistin mâo sa klŏ boh tâo prŏng msĕ si êgei tĭng dua nah djiêu anôk găn anăn, sa boh arăng bi anăn Bôsê, leh anăn sa boh mkăn arăng bi anăn Sênê. 5. Sa boh dôk tĭng dưr phă hŏng ƀuôn Mikmas, leh anăn sa boh mkăn dôk tĭng dhŭng phă hŏng ƀuôn Gêba. 6. Jônathan lač kơ êkei hlăk ai djă mnơ̆ng ñu bi blah: Bơ drei nao kơ kđông phung amâo khăt klĭt anei, năng ai Yêhôwa srăng ngă brei kơ drei, kyuadah amâo mâo sa mnơ̆ng kơ̆ng Yêhôwa bi mtlaih ôh, thâodah lu thâodah ƀiă. 7. Pô djă mnơ̆ng ñu bi blah lač kơ ñu: Ngă bĕ tui si ih mĭn. Nĕ anei, kâo dôk mbĭt hŏng ih tui si klei ih mĭn, snăn mơh klei kâo mĭn. 8. Snăn Jônathan lač: Drei srăng găn nao truh kơ phung anăn, leh anăn drei srăng bi êdah drei pô kơ diñu. 9. Tơdah diñu lač kơ drei, Guôn bĕ, hmei nao kơ diih, snăn drei srăng ăt dôk ti anôk drei, leh anăn drei amâo srăng đĭ nao kơ diñu ôh. 10. Ƀiădah tơdah diñu lač, Đĭ hriê bĕ kơ hmei, snăn drei srăng đĭ nao, kyuadah Yêhôwa jao diñu leh hlăm kngan drei. Klei anăn srăng jing klei bi knăl kơ drei. 11. Snăn jih diñu dua bi êdah diñu pô ti kđông phung Philistin, leh anăn phung Philistin lač: Dlăng bĕ, phung Hêbrơ kbiă mơ̆ng ƀăng anôk diñu đuĕ dăp leh. 12. Leh anăn phung êkei hlăm kđông iêu Jônathan leh anăn kơ pô djă mnơ̆ng ñu bi blah, leh anăn lač: Đĭ hriê bĕ kơ hmei, leh anăn hmei srăng bi êdah kơ diih sa klei. Jônathan lač kơ pô djă mnơ̆ng ñu bi blah: Đĭ tui hlue kâo, kyuadah Yêhôwa jao diñu leh hlăm kngan phung Israel. 13. Leh anăn Jônathan êrui đĭ, leh anăn pô djă mnơ̆ng ñu bi blah tui hlue ñu. Digơ̆ êbuh djiê ti anăp Jônathan, leh anăn pô djă mnơ̆ng ñu bi blah bi mdjiê digơ̆ ti tluôn ñu. 14. Hlăm klei Jônathan leh anăn pô djă mnơ̆ng ñu bi blah bi mdjiê tal êlâo mâo hlăm brô 20 čô êkei hlăm anôk ai mă bruă sa mkrah lăn. 15. Mâo klei huĭ snăk hlăm kđông, hlăm hma, leh anăn jih phung ƀuôn sang. Phung kahan hlăm kđông leh anăn phung tlĕ hwăt ktư̆ yơ̆ng, lăn ktư̆ yơ̆ng, leh anăn mâo klei bi huĭ prŏng snăk. 16. Phung kahan gak Sôl hlăm ƀuôn Gibêa čar Benjamin dlăng, leh anăn nĕ anei, lu mnuih ran đuĕ tinei tinăn. 17. Hlăk anăn Sôl lač kơ phung ƀuôn sang dôk mbĭt hŏng ñu: Yap bĕ čiăng thâo hlei pô đuĕ leh mơ̆ng phung drei. Tơdah diñu yap leh, nĕ anei, amâo ƀuh ôh Jônathan leh anăn pô djă mnơ̆ng ñu bi blah. 18. Sôl lač kơ Ahija: Kkung ba hip Aê Diê tinei, kyuadah ênuk anăn hip Aê Diê arăng kkung hiu mbĭt hŏng phung ƀuôn sang Israel. 19. Êjai Sôl blŭ kơ khua ngă yang, klei hao hao hlăm kđông phung Philistin jing ktang hĭn jai. Leh anăn Sôl lač kơ khua ngă yang: Kñŭn bĕ kngan ih. 20. Leh anăn Sôl leh anăn phung ƀuôn sang dôk mbĭt hŏng ñu bi kƀĭn leh anăn nao kơ klei bi blah. Leh anăn nĕ anei, đao gưm grăp čô ngă kơ găp ñu pô, leh anăn mâo klei rŭng răng prŏng snăk. 21. Bi phung Hêbrơ dôk leh mbĭt hŏng phung Philistin êlâo kơ hruê anăn, leh anăn mŭt leh mbĭt hŏng diñu hlăm kđông, digơ̆ mơh nao đru phung Israel dôk mbĭt hŏng Sôl leh anăn Jônathan. 22. Msĕ mơh tơdah jih jang phung êkei Israel đuĕ dăp leh hlăm čar kngư Êphraim hmư̆ kơ phung Philistin đuĕ, wăt digơ̆ mơh tiŏ bi blah hŏng diñu. 23. Snăn Yêhôwa bi mtlaih phung Israel hruê anăn, leh anăn diñu ăt dôk bi blah găn kbưi hĭn hŏng ƀuôn Bet-Awen. 24. Hruê anăn phung êkei Israel mâo klei rŭng răng kyuadah Y-Sôl ngă klei kat asei kơ phung ƀuôn sang, lač: Tăm pah hĕ kơ pô ƀơ̆ng huă êlâo yang hruê lĕ, leh anăn êlâo kâo rŭ ênua kơ phung roh kâo. Snăn amâo mâo pô djiêl mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. 25. Jih jang phung ƀuôn sang mŭt leh hlăm kmrơ̆ng, leh anăn mâo sa êa hnuê ti lăn. 26. Tơdah phung ƀuôn sang mŭt hlăm kmrơ̆ng, nĕ anei, hnuê dôk rôč, ƀiădah amâo mâo pô dưm kngan ñu kơ ƀăng êgei ôh, kyuadah phung ƀuôn sang huĭ kơ klei kat asei. 27. Ƀiădah Jônathan amâo hmư̆ ôh ama ñu mtă kơ phung ƀuôn sang hŏng klei kat asei, snăn ñu yơr êdŭk giê ñu djă ti kngan, ñu đrŭt êdŭk giê anăn hlăm ksing hnuê leh anăn ba kngan ti ƀăng êgei ñu, leh anăn ală ñu jing mngač. 28. Hlăk anăn sa čô hlăm phung ƀuôn sang lač: Ama ih mtă leh ktang tĭt kơ phung ƀuôn sang hŏng klei kat asei lač: Tăm pah hĕ kơ pô ƀơ̆ng huă hruê anei. Kyuanăn phung ƀuôn sang êwiêt leh. 29. Leh anăn Jônathan lač: Ama kâo bi rŭng leh čar, dlăng bĕ, si ală kâo jing hĕ mngač leh, kyuadah kâo djiêl leh ƀiă êa hnuê anei. 30. Jing jăk hĭn yơh tơdah phung ƀuôn sang ƀơ̆ng huă êngiê hruê anei mnơ̆ng diñu sua mơ̆ng phung roh, kyuadah ară anei klei bi mdjiê phung Philistin amâo jing prŏng ôh. 31. Hruê anăn diñu bi mdjiê phung Philistin dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Mikmas truh kơ ƀuôn Aljalôn, leh anăn phung ƀuôn sang êwiêt snăk leh. 32. Phung ƀuôn sang lơlăm mă mnơ̆ng diñu sua, mă biăp êmô leh anăn đai êmô, koh digơ̆ ti lăn, leh anăn phung ƀuôn sang ƀơ̆ng digơ̆ wăt êrah. 33. Diñu hưn kơ Sôl: Nĕ anei, phung ƀuôn sang ngă soh hŏng Yêhôwa êjai ƀơ̆ng wăt êrah. Gơ̆ lač: Diih ngă hŏng klei lhiăr, bi klŭng bĕ sa klŏ boh tâo prŏng kơ kâo tinei. 34. Sôl lač: Bra hiu bĕ ti krah phung ƀuôn sang leh anăn lač kơ diñu: Brei grăp čô đoh ba êmô ñu amâodah biăp ñu, koh digơ̆ tinei leh anăn ƀơ̆ng, đăm ngă soh ôh hŏng Yêhôwa êjai ƀơ̆ng wăt êrah. Snăn mlam anăn grăp čô hlăm phung ƀuôn sang đoh ba êmô mbĭt leh anăn koh gơ̆ tinăn. 35. Sôl mdơ̆ng sa boh knưl kơ Yêhôwa, anăn jing knưl êlâo hĭn ñu tuôm ngă leh kơ Yêhôwa. 36. Leh anăn Sôl lač: Êjai mlam brei drei trŭn tiŏ phung Philistin leh anăn bi mdjiê diñu tơl aguah mngač, đăm drei lui sa čô diñu ôh. Digơ̆ lač: Ngă bĕ tui si ih mĭn jăk. Ƀiădah khua ngă yang lač: Brei drei nao giăm kơ Aê Diê tinei. 37. Sôl êmuh kơ Aê Diê: Kâo srăng trŭn tiŏ phung Philistin mơ̆? Ih srăng jao diñu hlăm kngan phung Israel mơ̆? Ƀiădah Aê Diê amâo lŏ wĭt lač kơ ñu ôh hruê anăn. 38. Sôl lač: Hriê giăm tinei, Ơ jih jang phung khua kơ phung ƀuôn sang, brei diih dlăng si klei soh anei truh leh hruê anei. 39. Kyuadah tui si Yêhôwa dôk hdĭp, pô bi mtlaih phung Israel, wăt tơdah klei soh anăn djŏ kơ Jônathan anak êkei kâo pô dưn, ñu srăng djiê sĭt nik yơh. Ƀiădah amâo mâo sa čô êkei ti krah jih jang phung ƀuôn sang lŏ wĭt lač kơ ñu ôh. 40. Ñu lač kơ jih jang phung Israel: Diih srăng dôk tĭng sa nah, leh anăn kâo hŏng Jônathan anak êkei kâo tĭng sa nah mkăn. Phung ƀuôn sang lač kơ Sôl: Ngă bĕ tui si ih mĭn jăk. 41. Snăn Sôl lač: Ơ Yêhôwa Aê Diê phung Israel, brei klei mđăo djŏ, klei mđăo djŏ kơ Jônathan leh anăn kơ Sôl. Ƀiădah phung ƀuôn sang tlaih. 42. Hlăk anăn Sôl lač: Ngă klei mđăo kơ kâo hŏng anak êkei kâo Jônathan, leh anăn klei mđăo djŏ kơ Jônathan. 43. Sôl lač kơ Jônathan: Hưn kơ kâo ya klei ih ngă leh. Jônathan hưn kơ ñu: Kâo djiêl leh ƀiă êa hnuê hŏng êdŭk giê kâo djă ti kngan. Tinei kâo srăng djiê. 44. Sôl lač: Brei Aê Diê ngă snăn kơ kâo, leh anăn kdlưn mơh tơdah ih amâo djiê, Ơ Jônathan. 45. Hlăk anăn phung ƀuôn sang lač kơ Sôl: Si ngă Jônathan srăng djiê mơ̆, pô bi truh leh klei dưi prŏng anei hlăm phung Israel? Hơăi, amâo djŏ snăn ôh. Tui si Yêhôwa dôk hdĭp, sa aruăt ƀŭk mơ̆ng boh kŏ ñu amâo srăng luh ti lăn ôh, kyuadah ñu ngă bruă mbĭt hŏng Aê Diê hruê anei. Snăn phung ƀuôn sang bi mtlaih Jônathan, snăn gơ̆ amâo djiê ôh. 46. Leh anăn Sôl mdei amâo lŏ tiŏ phung Philistin ôh, leh anăn phung Philistin wĭt kơ anôk diñu pô. 47. Leh Sôl mă tŭ klei jing mtao kơ phung Israel, ñu bi blah hŏng jih jang phung roh ñu jŭm gah găn, hŏng phung Môap, hŏng phung Amôn, hŏng phung Êđôm, hŏng phung mtao čar Sôba, leh anăn hŏng phung Philistin. Tar ƀar ti anôk ñu nao, ñu dưi hŏng digơ̆ jih. 48. Ñu ngă hŏng klei ktang leh anăn bi blah hŏng phung Amalek, leh anăn bi mtlaih phung Israel mơ̆ng kngan phung plah mă leh digơ̆. 49. Phung anak êkei Sôl mâo Jônathan, Isvi, leh anăn Malkisua. Anăn dua čô anak mniê ñu snei: anăn pô arăng kkiêng tal êlâo jing Mêrap, leh anăn pô mda hĭn jing Mikal. 50. Anăn mô̆ Sôl jing Ahinôam, anak mniê Ahimaas. Anăn khua phung kahan ñu jing Abner, anak êkei Ner, mneh Sôl. 51. Kih jing ama Sôl, leh anăn Ner ama Abner jing anak êkei Abiel. 52. Êjai jih ênuk Sôl dôk hdĭp, mâo klei bi blah ktang snăk hŏng phung Philistin, leh anăn tơdah Sôl ƀuh sa čô êkei ktang amâodah jhŏng, ñu mă yua gơ̆ kơ ñu pô. Kdrêč 15. Klei Sôl amâo gưt asăp leh anăn klei Aê Diê hngah kơ ñu. Êlan 1. Samuel lač kơ Sôl: Yêhôwa tiŏ hriê kâo leh čiăng trôč êa ƀâo mngưi kơ ih brei ih jing mtao kơ phung ƀuôn sang ñu Israel. Snăn ară anei dôk hmư̆ bĕ klei Yêhôwa lač. 2. Snei klei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Kâo srăng bi kmhal klei phung Amalek ngă leh kơ phung Israel êjai bi kdơ̆ng hŏng digơ̆ ktuê êlan, hlăk digơ̆ kbiă mơ̆ng čar Êjip. 3. Ară anei brei ih nao bi blah hŏng phung Amalek, leh anăn bi rai jih jang mnơ̆ng diñu mâo. Đăm hơưi diñu ôh, ƀiădah bi mdjiê hĕ êkei wăt mniê, phung hđeh leh anăn phung anak dôk mam, êmô leh anăn biăp, aseh samô leh anăn aseh dliê. 4. Snăn Sôl iêu phung ƀuôn sang leh anăn yap digơ̆ ti ƀuôn Têlaim, mâo 200.000 čô kahan băt jơ̆ng leh anăn 10.000 čô êkei phung Yuđa. 5. Sôl truh ti ƀuôn phung Amalek leh anăn dôk kăp hlăm tlung. 6. Sôl lač kơ phung Kênit: Đuĕ nao leh anăn trŭn bĕ mơ̆ng krah phung Amalek, huĭdah kâo bi rai diih mbĭt hŏng diñu, kyuadah diih bi êdah leh klei pap kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel hlăk digơ̆ kbiă mơ̆ng čar Êjip. Snăn phung Kênit đuĕ mơ̆ng krah phung Amalek. 7. Sôl dưi hŏng phung Amalek mơ̆ng čar Hawila truh ti kdrăn tač Sur tĭng ngŏ čar Êjip. 8. Ñu mă hdĭp Agak mtao phung Amalek leh anăn bi rai jih phung ƀuôn sang hŏng mta đao gưm. 9. Ƀiădah Sôl leh anăn phung ƀuôn sang hơưi kơ Agak leh anăn biăp êmô, hlô mnơ̆ng êmŏng, êđai biăp jăk hĭn, leh anăn jih jang mnơ̆ng jăk, leh anăn amâo bi rai ôh jing mnơ̆ng anăn. Jih jang mnơ̆ng arăng bi êmut leh anăn mnơ̆ng amâo mâo yuôm diñu bi rai jih. 10. Yêhôwa lač kơ Samuel. 11. Kâo hƀlŏk kơ klei kâo mjing leh Sôl mtao, kyuadah ñu lui wir leh, amâo lŏ tui hlue kâo ôh, leh anăn amâo ngă ôh tui si klei kâo mtă leh. Samuel rŭng răng leh anăn ur kơ Yêhôwa jih mlam. 12. Samuel kgŭ ưm aguah čiăng bi tuôm hŏng Sôl êjai aguah, leh anăn arăng hưn kơ Samuel, Sôl truh leh kơ čư̆ Karmel, leh anăn nĕ anei, ñu mdơ̆ng leh sa mnơ̆ng pioh bi hdơr kơ ñu pô, leh anăn wir đuĕ nao truh kơ ƀuôn Gilgal. 13. Samuel truh kơ Sôl, leh anăn Sôl lač kơ ñu, Akâo kơ Yêhôwa hơêč hmưi kơ ih, kâo ngă leh tui si klei Yêhôwa mtă. 14. Samuel lač, Snăn si ngă mâo asăp biăp mñê truh ti knga kâo, wăt asăp êmô bŭ kâo hmư̆? 15. Sôl lač, Diñu đoh ba digơ̆ mơ̆ng phung Amalek, kyuadah phung ƀuôn sang hơưi kơ biăp leh anăn êmô jăk hĭn čiăng ngă yang kơ Yêhôwa Aê Diê diih. Leh anăn mnơ̆ng mkăn hmei bi rai hĕ jih. 16. Leh anăn Samuel lač kơ Sôl, Dôk bĕ, kâo srăng hưn kơ ih klei Yêhôwa blŭ leh kơ kâo mlam mlei. Leh anăn ñu lač kơ kâo, Blŭ bĕ. 17. Samuel lač, Wăt tơdah ih jing điêt kơ ală ih pô, amâo djŏ hĕ ih jing khua kơ phung găp djuê Israel? Yêhôwa trôč leh êa ƀâo mngưi brei ih jing mtao kơ kơ phung Israel. 18. Yêhôwa tiŏ nao ih leh, leh anăn lač, Nao bi rai bĕ jih phung roh jhat phung Amalek, leh anăn bi blah hŏng diñu tơl diñu rai wĭt jih. 19. Snăn si ngă ih amâo gưt kơ asăp Yêhôwa ôh? Si ngă ih lơ lăm kơ mnơ̆ng plah mă leh anăn ngă klei jhat ti anăp ală Yêhôwa? 20. Sôl lač kơ Samuel, Kâo gưt leh asăp Yêhôwa. Kâo nao leh ngă tui si klei Yêhôwa mtă leh brei kâo nao. Kâo atăt ba leh Agak mtao phung Amalek, leh anăn kâo bi rai leh jih jang phung Amalek. 21. Ƀiădah phung ƀuôn sang mă mnơ̆ng plah biăp leh anăn êmô êmô mnơ̆ng jăk hĭn mơ̆ng mnơ̆ng pioh kơ klei bi rai, čiăng ngă yang kơ Yêhôwa Aê Diê ih ti ƀuôn Gilgal. 22. Samuel lač, Yêhôwa ƀuh mơ̆ klei mơak hlăm mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng ngă yang, msĕ si hlăm klei gưt asăp kơ Yêhôwa? Nĕ anei, klei gưt asăp jing jăk hĭn kơ klei ngă yang, leh anăn klei dôk hmư̆ jing jăk hĭn kơ prăi biăp knô. 23. Kyuadah klei bi kdơ̆ng jing msĕ si klei soh mdian, leh anăn klei khăng kŏ jing msĕ si klei wê leh anăn klei kkuh rup yang. Kyuadah ih hngah leh klei Yêhôwa blŭ, ñu hngah leh mơh kơ klei ih jing mtao. 24. Sôl lač kơ Samuel, Kâo ngă soh leh, kyuadah kâo gao leh klei Yêhôwa mtă leh anăn klei ih blŭ, kyuadah kâo huĭ kơ phung ƀuôn sang leh anăn gưt asăp kơ diñu. 25. Snăn ară anei kâo akâo kơ ih pap brei kơ klei soh kâo, leh anăn lŏ wĭt mbĭt hŏng kâo, čiăng kơ kâo dưi kkuh mpŭ kơ Yêhôwa. 26. Samuel lač kơ Sôl, Kâo amâo srăng lŏ wĭt mbĭt hŏng ih ôh, kyuadah ih hngah leh kơ klei Yêhôwa blŭ, leh anăn Yêhôwa hngah leh kơ ih jing mtao kiă kriê phung Israel. 27. Êjai Samuel wir čiăng đuĕ nao, Sôl djă ti kdrŭn ao jhung ñu tơl tĭ hĕ. 28. Samuel lač kơ ñu, Yêhôwa kơhiêk leh ƀuôn ala mtao Israel mơ̆ng ih hruê anei, leh anăn brei gơ̆ leh kơ sa čô riêng gah ih, pô jing jăk hĭn kơ ih. 29. Leh anăn msĕ mơh pô guh kơang kơ phung Israel amâo srăng luar amâodah bi mlih klei mĭn ôh, kyuadah ñu amâo jing sa čô mnuih ôh čiăng kơ ñu bi mlih klei mĭn. 30. Sôl lač, Kâo ngă soh leh, ƀiădah mpŭ bĕ kơ kâo ară anei ti anăp phung khua mduôn phung ƀuôn sang kâo leh anăn ti anăp phung Israel, leh anăn lŏ hriê bĕ mbĭt hŏng kâo, čiăng kơ kâo dưi kkuh mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê ih. 31. Snăn Samuel lŏ wĭt tui hlue Sôl, leh anăn Sôl kkuh mpŭ kơ Yêhôwa. 32. Leh anăn Samuel lač, Atăt ba Agak mtao phung Amalek kơ kâo tinei. Leh anăn Agak nao kơ ñu hŏng klei mơak. Agak lač, Sĭt nik klei ênguôt kơ klei djiê êgao leh. 33. Samuel lač, Msĕ si đao gưm ih brei leh lu mniê luč anak, snăn mơh amĭ ih srăng luč anak mbĭt hŏng phung mniê mkăn. Leh anăn Samuel koh Agak lu kdrêč ti anăp Yêhôwa ti ƀuôn Gilgal. 34. Leh anăn Samuel nao kơ ƀuôn Rama, leh anăn Sôl đĭ wĭt kơ sang ñu pô ti ƀuôn Gibêa, ƀuôn Sôl. 35. Samuel amâo lŏ ƀuh Sôl ôh tơl hruê ñu djiê. Ƀiădah Samuel ênguôt kyua Sôl, leh anăn Yêhôwa ƀlŏk kơ klei ñu mjing hĕ Sôl mtao kơ phung Israel. Kdrêč 16. Klei trôč êa ƀâo mngưi kơ Y-Đawit brei jing mtao. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Samuel: Dŭm boh sui ih srăng ênguôt kyua Sôl, êjai ƀuh kâo hngah leh kơ ñu jing mtao kiă kriê phung Israel? Bi bŏ ki ih hŏng êa ƀâo mngưi leh anăn nao bĕ. Kâo srăng tiŏ ih nao kơ sang Yêsê, sa čô mnuih ƀuôn Betlêhem, kyuadah kâo ruah leh kơ kâo pô sa čô mtao mơ̆ng phung anak êkei ñu. 2. Samuel lač: Si kâo dưi nao lĕ? Tơdah Sôl hmư̆ klei anăn, ñu srăng bi mdjiê kâo. Yêhôwa lač: Đoh ba mbĭt hŏng ih sa drei êmô ana êra, leh anăn lač, Kâo hriê čiăng ngă yang kơ Yêhôwa. 3. Leh anăn jak Yêsê kơ klei ngă yang, leh anăn kâo srăng bi êdah kơ ih ya ih srăng ngă, leh anăn brei ih trôč êa ƀâo mngưi pioh kơ kâo pô kâo srăng ktrâo brei kơ ih. 4. Samuel ngă tui si Yêhôwa mtă leh, leh anăn nao kơ ƀuôn Betlêhem. Phung khua mduôn ƀuôn anăn nao bi tuôm hŏng ñu hŏng klei ktư̆ yơ̆ng leh anăn lač: Ih hriê hŏng klei êđăp ênang mơ̆? 5. Ñu lač: Hŏng klei êđăp ênang mơh, kâo hriê ngă yang kơ Yêhôwa. Pioh brei bĕ diih pô leh anăn hriê mbĭt hŏng kâo kơ klei ngă yang. Ñu pioh brei Yêsê leh anăn phung anak êkei ñu, leh anăn jak digơ̆ kơ klei ngă yang. 6. Tơdah digơ̆ truh, ñu dlăng kơ Êliap leh anăn mĭn: Sĭt nik pô Yêhôwa trôč êa ƀâo mngưi dôk ti anăp. 7. Ƀiădah Yêhôwa lač kơ Samuel: Đăm dlăng ti êngao amâodah kơ klei ñu dlông êwan ôh, kyuadah kâo hngah kơ ñu leh. Kyuadah Yêhôwa amâo dlăng msĕ si mnuih dlăng ôh. Mnuih dlăng ti êngao, ƀiădah Yêhôwa dlăng kơ ai tiê. 8. Yêsê iêu Abinadap leh anăn brei gơ̆ găn ti anăp Samuel, leh anăn ñu lač: Yêhôwa kăn ruah pô anei rei. 9. Yêsê brei Sama găn, ñu lač: Yêhôwa kăn ruah pô anei rei. 10. Yêsê brei kjuh čô anak êkei ñu găn ti anăp Samuel, leh anăn Samuel lač kơ Yêsê: Yêhôwa amâo ruah phung anei ôh. 11. Leh anăn Samuel lač kơ Yêsê: Dŭm anăn hĕ jih jang phung anak êkei ih? Gơ̆ lač: Ăt dôk mơh pô mda hĭn, ƀiădah nĕ anei ñu dôk kiă biăp. Samuel lač kơ Yêsê: Tiŏ nao mnuih iêu ñu, kyuadah drei amâo srăng dôk gŭ huă ôh tơl ñu truh tinei. 12. Yêsê tiŏ nao mnuih leh anăn atăt ba gơ̆ hriê. Gơ̆ mâo ƀô̆ mta ngur, ală siam, leh anăn kƀăt êkei. Yêhôwa lač: Kgŭ bĕ, trôč êa ƀâo mngưi kơ gơ̆, kyuadah djŏ gơ̆ yơh. 13. Leh anăn Samuel mă ki êa ƀâo mngưi, leh anăn trôč gơ̆ ti krah phung ayŏng gơ̆. Leh anăn Mngăt Myang Yêhôwa hriê dôk mbĭt hŏng Đawit hŏng klei myang mơ̆ng hruê anăn kơ anăp. Leh anăn Samuel kgŭ leh anăn nao kơ ƀuôn Rama. Y-Đawit pĕ brô̆ kơ Sôl. 14. Mngăt Myang Yêhôwa kbiă lĕ đuĕ mơ̆ng Sôl, leh anăn sa čô yang jhat mơ̆ng Yêhôwa bi rŭng ñu. 15. Phung dĭng buăl Sôl lač kơ ñu: Nĕ anei, sa čô yang jhat mơ̆ng Aê Diê bi rŭng ih. 16. Akâo kơ khua hmei mtă kơ phung dĭng buăl ih dôk ti anăp ih duah sa čô êkei knhăk pĕ brô̆, leh anăn tơdah yang jhat mơ̆ng Aê Diê dôk ngă kơ ih, ñu srăng pĕ brô̆ leh anăn ih srăng hlao. 17. Snăn Sôl lač kơ phung dĭng buăl ñu: Duah bĕ kơ kâo sa čô êkei dưi pĕ brô̆ jăk, leh anăn atăt gơ̆ kơ kâo. 18. Sa čô hlăm phung êkei hlăk ai lŏ wĭt lač: Nĕ anei, kâo ƀuh leh sa čô anak êkei Yêsê, mnuih ƀuôn Betlêhem, gơ̆ jing pô knhăk pĕ brô̆, sa čô jhŏng ktang, sa čô thâo bi blah, thâo răng kơ klei blŭ, leh anăn sa čô thâo piăt asei mlei, leh anăn Yêhôwa dôk mbĭt hŏng gơ̆. 19. Snăn Sôl tiŏ nao phung hưn kơ Yêsê, lač: Tiŏ hriê bĕ kơ kâo Đawit anak êkei ih, pô dôk kiă biăp. 20. Yêsê mă sa drei aseh dliê mdiăng kpŭng, sa boh giêt klĭt êa boh kriăk ƀâo, leh anăn sa drei êđai bê, leh anăn mơĭt dŏ anăn kơ Sôl mbĭt hŏng Đawit anak êkei ñu. 21. Đawit truh kơ Sôl leh anăn mŭt hlăm bruă ñu. Y-Sôl khăp kơ gơ̆ snăk, leh anăn gơ̆ jing pô djă mnơ̆ng ñu bi blah. 22. Sôl mơĭt klei blŭ kơ Yêsê snei: Lui Đawit mă bruă kơ kâo, kyuadah ñu mâo klei pap ti anăp ală kâo. 23. Leh anăn tơdah yang jhat mơ̆ng Aê Diê dôk ti Sôl, Đawit mă brô̆ leh anăn pĕ. Snăn Sôl mâo klei êđăp hlao, leh anăn yang jhat kbiă đuĕ mơ̆ng ñu. Kdrêč 17. Y-Đawit bi mdjiê Gôliat. Êlan 1. Phung Philistin bi kƀĭn phung kahan diñu kơ klei bi blah, leh anăn diñu bi kƀĭn ti ƀuôn Sôkô hlăm čar Yuđa. Diñu ngă kđông plah wah ƀuôn Sôkô hŏng ƀuôn Êsêka ti anôk Êphês-Damim. 2. Y-Sôl leh anăn phung êkei Israel bi kƀĭn mơh, leh anăn ngă kđông hlăm tlung Êlah, leh anăn dap kahan kơ klei bi blah hŏng phung Philistin. 3. Phung Philistin dôk ti dlông čư̆ tĭng sa nah anei, leh anăn phung Israel dôk ti dlông čư̆ tĭng nah dih. Mâo tlung plah wah diñu. 4. Mâo sa čô êkei jhŏng ktang bi anăn Gôliat mơ̆ng ƀuôn Gat, awan ñu mâo năm heh leh anăn sa pah, kbiă mơ̆ng kđông phung Philistin. 5. Ñu đua đuôn ngă hŏng kông, leh anăn ñu hơô ao bi blah mâo kkaih, leh anăn boh ktrŏ ao anăn 5000 sêkel kông. 6. Ñu mâo mnơ̆ng ruôm thung hŏng kông, leh anăn sa ƀĕ kju điêt ngă hŏng kông ñu klam ti mra ñu. 7. Grăn kju ñu jing msĕ si mnơ̆k arăng pơ̆k mñam, leh anăn boh ktrŏ mta kju ñu mâo 600 sêkel msei, leh anăn pô djă khil ñu êbat ti anăp ñu. 8. Ñu dôk dơ̆ng leh anăn ur kơ phung kahan Israel: Si ngă diih kbiă čiăng dăp kơ klei bi blah? Amâo djŏ hĕ kâo jing sa čô Philistin, leh anăn amâo djŏ hĕ diih jing phung dĭng buăl Sôl? Ruah bĕ sa čô êkei kơ diih pô, leh anăn brei ñu trŭn hriê kơ kâo. 9. Tơdah diñu dưi bi blah hŏng kâo leh anăn bi mdjiê kâo, hmei srăng jing dĭng buăl diih. Ƀiădah tơdah kâo dưi hŏng ñu leh anăn bi mdjiê ñu, snăn diih srăng jing dĭng buăl hmei leh anăn mă bruă kơ hmei. 10. Leh anăn êkei Philistin lač: Kâo jak phung kahan Israel bi blah hruê anei. Brei kơ kâo sa čô êkei čiăng kơ hmei dưi bi blah. 11. Tơdah Sôl leh anăn jih jang phung Israel hmư̆ êkei Philistin blŭ snăn, diñu dlưh ai leh anăn huĭ snăk. 12. Đawit jing anak êkei sa čô Êphrata mơ̆ng ƀuôn Betlêhem hlăm čar Yuđa, bi anăn Yêsê, pô mâo sa păn čô anak êkei. Hlăm ênuk Sôl, Yêsê mduôn leh, dôk hdĭp sui thŭn leh. 13. Tlâo čô anak êkei Yêsê khua hĭn tui hlue leh Sôl kơ klei bi blah. Anăn tlâo čô anak êkei ñu nao leh kơ klei bi blah mâo Y-Êliap anak kkiêng êlâo, anak tal dua Abinadap, leh anăn anak tal tlâo Sama. 14. Y-Đawit jing pô mda hĭn tlâo čô khua hĭn tui hlue leh Sôl. 15. Ƀiădah Y-Đawit êrô wĭt nao mơ̆ng Sôl čiăng kiă biăp ama ñu ti ƀuôn Betlêhem. 16. Êjai 40 hruê êkei Philistin anăn kbiă leh anăn dôk dơ̆ng aguah leh anăn tlam. 17. Yêsê lač kơ Y-Đawit anak êkei ñu: Mă kơ phung ayŏng ih sa êphah braih hđeh leh anăn 10 klŏ kpŭng anei, leh anăn ba djăl kơ kđông kahan phung ayŏng ih. 18. Msĕ mơh mă 10 klŏ ƀañ êa ksâo anei brei kơ khua kiă 1000 čô kahan diñu, čiăng ƀuh thâodah phung ayŏng ih dôk suaih asei mlei leh anăn djă ba mnơ̆ng bi knăl mơ̆ng diñu. 19. Sôl, diñu leh anăn jih jang phung kahan Israel dôk hlăm tlung êlah bi blah hŏng phung Philistin. 20. Y-Đawit kgŭ aguah ưm lui biăp hŏng sa čô mgăt kiă, mă mnơ̆ng anăn, leh anăn nao tui si Yêsê mtă leh kơ ñu. Ñu truh kơ kđông êjai phung kahan nao kơ anôk bi blah ur driâo kơ klei bi blah. 21. Phung Israel leh anăn phung Philistin dăp kơ klei bi blah. 22. Y-Đawit lui jao hĕ mnơ̆ng ñu ba kơ pô kriê mnơ̆ng leh anăn êran nao mŭt mbĭt hŏng phung kahan. Ñu nao leh anăn kkuh kơ phung ayŏng ñu. 23. Êjai ñu blŭ hrăm hŏng digơ̆, nĕ anei pô jhŏng ktang Philistin mơ̆ng ƀuôn Gat bi anăn Gôliat kbiă mơ̆ng phung kahan Philistin, leh anăn blŭ msĕ si êlâo. Leh anăn Y-Đawit hmư̆ klei ñu blŭ. 24. Jih jang phung kahan Israel ƀuh êkei anăn đuĕ kơ ñu leh anăn huĭ snăk. 25. Phung kahan Israel lač, Ih ƀuh mơ̆, êkei anei kbiă hriê, sĭt nik ñu hriê bi riêl ai phung Israel kơ klei bi blah. Hlei pô bi mdjiê ñu, mtao srăng bi mdrŏng ñu hŏng lu ngăn drăp leh anăn srăng brei anak mniê gơ̆ kơ pô anăn, leh anăn gơ̆ srăng bi êngiê sang ama ñu hlăm čar Israel. 26. Y-Đawit lač kơ phung dôk giăm ñu: Ya arăng srăng ngă kơ pô bi mdjiê êkei Philistin anei, leh anăn mă hĕ klei bi hêñ mơ̆ng phung Israel? Hlei êkei Philistin amâo mâo khăt klĭt anei, čiăng bi hriêl ai phung kahan Aê Diê hdĭp? 27. Arăng lŏ wĭt lač kơ Y-Đawit msĕ snăn: Snăn yơh arăng srăng ngă kơ pô bi mdjiê ñu. 28. Êliap ayŏng khua ñu hmư̆ ñu blŭ kơ phung êkei anăn, leh anăn Êliap čuh ai ngêñ kơ Y-Đawit leh anăn lač: Si ngă ih trŭn hriê tinei, leh anăn kơ hlei pô ih lui hĕ biăp ƀiă anăn hlăm kdrăn tač? Kâo thâo kral klei ih mĭn mgao leh anăn klei jhat hlăm ai tiê ih, kyuadah ih trŭn hriê leh čiăng ƀuh klei bi blah. 29. Đawit lač: Ya klei kâo ngă leh ară anei? Amâo djŏ hĕ knŏng kâo blŭ sa boh? 30. Leh anăn ñu kkui rŏng kơ ayŏng ñu wir phă pô mkăn, leh anăn blŭ msĕ snăn. Arăng lŏ wĭt lač kơ ñu msĕ si tal êlâo mơh. 31. Tơdah arăng hmư̆ klei Đawit blŭ, arăng lŏ răk klei anăn ti anăp Sôl. Sôl tiŏ nao arăng iêu ñu. 32. Đawit lač kơ Sôl: Đăm brei mâo mnuih dlưh ai ôh kyua êkei anăn. Dĭng buăl ih srăng nao bi blah hŏng êkei Philistin anăn. 33. Sôl lač kơ Đawit: Ih amâo dưi ôh nao bi blah hŏng êkei Philistin anei, kyuadah ih jing knŏng sa čô hlăk ai, bi pô anăn jing sa čô thâo bi blah mơ̆ng ñu hlăk ai. 34. Ƀiădah Đawit lač kơ Sôl: Mphŭn dô, dĭng buăl ih dôk kiă biăp ama ñu, leh anăn tơdah sa drei êmông gu amâodah kgâo hriê mă sa drei êđai biăp, 35. Kâo tiŏ ñu, čăm ñu, leh anăn ktŭng mă êđai biăp mơ̆ng ƀăng êgei ñu. Leh anăn tơdah ñu kgŭ ngă kơ kâo, kâo djă ti mlâo kang ñu, čăm ñu, leh anăn bi mdjiê ñu. 36. Dĭng buăl ih bi mdjiê leh đa đa êmông gu leh anăn kgâo, leh anăn êkei Philistin amâo mâo khăt klĭt anei srăng jing msĕ snăn mơh, kyuadah ñu bi hriêl ai phung kahan Aê Diê hdĭp. 37. Đawit lač: Yêhôwa, pô bi mtlaih leh kâo mơ̆ng kkâo êmông gu leh anăn mơ̆ng kkâo kgâo, srăng bi mtlaih kâo mơ̆ng kngan êkei Philistin anei. Leh anăn Sôl lač kơ Đawit: Nao bĕ, leh anăn brei Yêhôwa dôk mbĭt hŏng ih. 38. Leh anăn Sôl bi hơô mnơ̆ng ñu bi blah kơ Đawit, ñu mđua Đawit đuôn kông ti boh kŏ gơ̆, leh anăn bi hơô ao msei mâo kkaih kơ gơ̆. 39. Đawit čiêng đao gưm Sôl mbĭt hŏng ao msei, leh anăn lông êbat, ƀiădah amâo dưi ôh, kyuadah ñu amâo mưng ôh hŏng dŏ anăn. Đawit lač kơ Sôl: Kâo amâo dưi nao ôh mbĭt hŏng mnơ̆ng anei, kyuadah kâo amâo mưng ôh hŏng dŏ anei. Leh anăn Y-Đawit toh hĕ mnơ̆ng anăn. 40. Ñu djă giê knuăk ñu leh anăn ruah êma asăr boh tâo êbhơr mơ̆ng hnoh êa, leh anăn dưm dŏ anăn hlăm kdô mgăt biăp ñu. Ñu djă klei bhĭr boh tâo leh anăn nao giăm kơ êkei Philistin anăn. 41. Êkei Philistin hriê leh anăn nao giăm kơ Đawit mbĭt hŏng pô djă khil ñu nao êlâo. 42. Tơdah êkei Philistin dlăng leh anăn ƀuh Y-Đawit, ñu mưč kơ gơ̆ kyuadah gơ̆ jing knŏng sa čô hlăk ai, ƀô̆ mta ngur leh anăn kƀăt êkei. 43. Êkei Philistin lač kơ Y-Đawit: Kâo jing sa drei asâo mơ̆, snăn ih hriê kơ kâo djă giê? Êkei Philistin tăm pah kơ Y-Đawit hŏng anăn phung yang ñu. 44. Êkei Philistin lač kơ Y-Đawit: Hriê bĕ kơ kâo, kâo srăng brei kđeh ih kơ čĭm hlăm adiê leh anăn kơ hlô hlăm dliê. 45. Y-Đawit lač kơ êkei Philistin: Ih hriê kơ kâo hŏng đao gưm, kju, leh anăn kdrăng, ƀiădah kâo hriê kơ ih hlăm anăn Yêhôwa kơ phung kahan, Aê Diê kơ phung kahan Israel, kơ pô anăn ih bi hriêl ai leh. 46. Hruê anei Yêhôwa srăng jao ih kơ kngan kâo. Kâo srăng čăm bi êbuh ih leh anăn khăt kkuê ih. Leh anăn hruê anei kâo srăng brei asei mlei djiê phung kahan Philistin kơ čĭm hlăm adiê leh anăn kơ hlô dliê, čiăng kơ jih jang lăn ala dưi thâo mâo sa čô Aê Diê hlăm čar Israel. 47. Leh anăn čiăng kơ jih phung bi kƀĭn anei dưi thâo kơ Yêhôwa bi mtlaih amâo djŏ hŏng đao gưm amâodah hŏng kju ôh. Kyuadah klei dưi bi blah jing bruă Yêhôwa, leh anăn ñu srăng jao diih hlăm kngan hmei. 48. Tơdah êkei Philistin kgŭ hriê giăm čiăng bi tuôm hŏng Y-Đawit, Y-Đawit êran pral kơ anôk bi blah čiăng bi tuôm hŏng êkei Philistin. 49. Y-Đawit huăk mă sa asăr boh tâo hlăm kdô ñu, leh anăn sơ̆ng gơ̆ hŏng klei bhĭr djŏ ti adhei êkei Philistin, boh tâo kma hlăm adhei ñu, leh anăn ñu êbuh kŭp ƀô̆ ti lăn. 50. Snăn Y-Đawit dưi hŏng êkei Philistin hŏng klei bhĭr leh anăn sa asăr boh tâo. Ñu sơ̆ng djŏ kơ êkei Philistin leh anăn bi mdjiê gơ̆. Y-Đawit amâo djă đao gưm ôh. 51. Leh anăn Y-Đawit êran dôk dơ̆ng giăm êkei Philistin, suê̆ đao gưm ñu, khăt kkuê bi mdjiê ñu. Tơdah phung Philistin ƀuh khua jhŏng ktang diñu djiê leh, diñu đuĕ. 52. Phung kahan Israel leh anăn Yuđa kgŭ hŏng klei ur driâo tiŏ phung Philistin truh ti ƀuôn Gat leh anăn ƀăng jang ƀuôn Êkrôn. Snăn phung Philistin êka lĕ buh ktuê êlan mơ̆ng ƀuôn Sa-arim truh ti ƀuôn Gat leh anăn phung Êkrôn. 53. Phung Israel wĭt mơ̆ng tiŏ phung Philistin leh anăn plah mă kđông diñu. 54. Y-Đawit mă boh kŏ êkei Philistin leh anăn djă ba kơ ƀuôn Yêrusalem, ƀiădah gơ̆ dưm mnơ̆ng ñu bi blah hlăm sang čhiăm gơ̆. 55. Tơdah Sôl ƀuh Y-Đawit nao bi blah hŏng êkei Philistin, ñu lač kơ Apher, khua kơ phung kahan: Ơ Apher, Abner, hlei anak êkei hlăk ai anei? Abner lač: Tui si mngăt ih dôk hdĭp, Ơ mtao, kâo amâo thâo ôh. 56. Mtao lač: Duah êmuh bi thâo hlei anak êkei hlăk ai anei. 57. Êjai Y-Đawit wĭt mơ̆ng klei bi mdjiê êkei Philistin, Abner mă atăt ba ñu ti anăp Sôl. Y-Đawit djă boh kŏ êkei Philistin anăn. 58. Sôl lač kơ ñu: Hlei anak ih jing, Ơ êkei dam? Y-Đawit lŏ wĭt lač: Kâo jing anak êkei dĭng buăl ih Y-Yêsê ƀuôn Betlêhem. Kdrêč 18. Klei Jônathan bi mguôp hŏng Y-Đawit. Êlan 1. Tơdah leh ruê̆ Y-Đawit blŭ hŏng Sôl, mngăt Jônathan ling hŏng mngăt Y-Đawit, leh anăn Jônathan khăp kơ gơ̆ msĕ si mngăt ñu pô. 2. Hruê anăn Sôl kơ̆ng Y-Đawit, amâo brei gơ̆ wĭt kơ sang ama gơ̆ ôh. 3. Hlăk anăn Jônathan ngă klei bi mguôp hŏng Y-Đawit, kyuadah ñu khăp kơ gơ̆ msĕ si mngăt ñu pô. 4. Jônathan toh ao jhung ñu dôk hơô, leh anăn brei kơ Y-Đawit, wăt mnơ̆ng ñu bi blah, đao gưm ñu, hna ñu, leh anăn hdrăng kơiêng ñu. 5. Y-Đawit kbiă nao bi blah leh anăn dưi jih ti anôk Y-Sôl tiŏ nao ñu. Snăn Sôl mjing ñu khua kơ phung kahan. Klei anei bi mơak jih jang phung ƀuôn sang leh anăn phung dĭng buăl Y-Sôl. Y-Sôl dơ̆ng nač kơ Y-Đawit. Êlan 6. Êjai diñu êbat ktuê êlan, hlăk Y-Đawit wĭt mơ̆ng klei bi mdjiê êkei Philistin anăn, phung mniê mơ̆ng jih jang ƀuôn prŏng čar Israel kbiă ti tač mmuñ leh anăn kdŏ čiăng drông mtao Sôl hŏng asăp gơr điêt, hŏng klei mmuñ hơ̆k mơak, leh anăn hŏng djăp mta đĭng mmuñ. 7. Phung mniê mmuñ ti anăp hdơ̆ng diñu hŏng klei mơak: Y-Sôl bi mdjiê leh lu êbâo čô, leh anăn Y-Đawit bi mdjiê leh lu pluh êbâo čô. 8. Sôl ăl snăk leh anăn klei blŭ anăn amâo bi mơak ñu ôh. Ñu lač: Phung anei yap kơ Y-Đawit lu pluh êbâo, leh anăn yap kơ kâo knŏng lu êbâo, leh anăn ya êbeh hĭn ñu dưi mâo? Knŏng ƀuôn ala mtao yơh. 9. Leh anăn dơ̆ng mơ̆ng hruê anăn Sôl ktrŏ ƀô̆ ală kơ Y-Đawit. 10. Hruê mgi sa čô yang jhat mơ̆ng Aê Diê truh kơ Sôl, leh anăn Sôl blŭ arưp aram hlăm sang ñu êjai Y-Đawit pĕ brô̆ msĕ si ñu hmư̆ ngă leh grăp hruê. Sôl djă kju. 11. Sôl hră kju kyua ñu mĭn, Kâo srăng pơ̆ng bi đuôm Y-Đawit hŏng mtih. Ƀiădah Y-Đawit dêč đuĕ dua bliư̆. 12. Sôl huĭ kơ Y-Đawit kyuadah Yêhôwa dôk mbĭt hŏng Y-Đawit, ƀiădah đuĕ leh mơ̆ng Sôl. 13. Snăn Sôl suôt Y-Đawit mơ̆ng anăp ñu, mjing gơ̆ khua kơ 1000 čô kahan. Leh anăn Y-Đawit kbiă nao bi blah leh anăn wĭt ti anăp phung ƀuôn sang. 14. Y-Đawit mâo klei dưi hlăm jih bruă ñu ngă, kyuadah Yêhôwa dôk mbĭt hŏng ñu. 15. Tơdah Sôl ƀuh Y-Đawit mâo klei dưi snăk, Sôl huĭ kơ ñu. 16. Ƀiădah jih jang phung Israel leh anăn phung Yuđa khăp kơ Y-Đawit, kyuadah gơ̆ kbiă nao bi blah leh anăn wĭt ti anăp diñu. Êlan 17. Y-Sôl lač kơ Y-Đawit: Tinei anak mniê khua kâo Mêrap, kâo srăng brei gơ̆ jing mô̆ ih, knŏng brei ih jing jhŏng ktang tĭng kơ kâo leh anăn bi blah kyua Yêhôwa. Kyuadah Y-Sôl mĭn, Đăm brei kngan kâo ngă kơ ñu ôh, ƀiădah brei kngan phung Philistin ngă kơ ñu. 18. Y-Đawit lač kơ Y-Sôl: Hlei kâo jing leh anăn hlei găp djuê kâo jing? Si sang ama kâo hlăm phung Israel tơl kâo jing hĕ mtâo kơ mtao? 19. Tơdah truh ênuk djŏ, arăng brei Mêrap anak mniê Sôl kơ Y-Đawit, arăng brei hĕ gơ̆ jing mô̆ kơ Adriel ƀuôn Mêhôlat. 20. Anak mniê Sôl Mikal khăp kơ Y-Đawit, arăng hưn klei anăn kơ Sôl, leh anăn ñu mơak kơ klei anăn. 21. Sôl mĭn, Kâo srăng brei gơ̆ kơ ñu, čiăng kơ gơ̆ jing kđông ƀêč kơ ñu, leh anăn čiăng kơ kngan phung Philistin dưi ngă kơ ñu. Snăn Sôl lač kơ Y-Đawit tal dua, Ară anei ih srăng jing mtao kâo. 22. Sôl mtă kơ phung dĭng buăl ñu, Blŭ bĕ kơ Y-Đawit hjăn leh anăn lač, Nĕ anei, mtao mâo klei mơak hŏng ih, leh anăn jih jang phung dĭng buăl ñu khăp kơ ih. Snăn ară anei brei ih jing hĕ mtâo kơ mtao. 23. Phung dĭng buăl Sôl blŭ klei anăn kơ knga Y-Đawit, leh anăn Y-Đawit lač, Diih mĭn jing mnơ̆ng điêt mơ̆ jing mtâo kơ mtao? Kyuadah kâo jing sa čô mnuih ƀun ƀin, leh anăn amâo mâo klei hing ang ôh. 24. Phung dĭng buăl Sôl lač kơ Sôl, Snei klei Y-Đawit blŭ. 25. Sôl lač, Snei diih srăng blŭ kơ Y-Đawit, Mtao amâo akâo ngăn knŭ ôh, knŏng 100 pŏk klĭt dŏ m'iêk êkei phung Philistin, čiăng ñu dưi rŭ ênua kơ phung roh mtao. Sôl mĭn čiăng bi mdjiê Y-Đawit hŏng kngan phung Philistin. 26. Tơdah phung dĭng buăl Sôl hưn klei anăn kơ Y-Đawit, Y-Đawit mâo klei mơak jing mtâo kơ mtao. Êlâo hruê bi kčah. 27. Y-Đawit kgŭ đuĕ nao mbĭt hŏng phung kahan ñu, leh anăn bi mdjiê 200 čô phung Philistin. Y-Đawit djă ba klĭt dŏ m'iêk digơ̆ leh anăn brei ênŭm kơ mtao, čiăng dưi jing mtâo kơ mtao. Leh anăn Sôl brei Mikal anak mniê ñu jing mô̆ kơ Y-Đawit. 28. Ƀiădah tơdah Sôl ƀuh leh anăn thâo Yêhôwa dôk mbĭt hŏng Y-Đawit, leh anăn anak mniê ñu Mikal khăp kơ ñu. 29. Sôl huĭ lu hĭn kơ Y-Đawit, snăn Sôl jing roh hŏng Y-Đawit nanao. 30. Hlăk anăn phung khua Philistin kbiă čiăng bi blah, leh anăn grăp bliư̆ diñu kbiă, Y-Đawit mâo klei dưi hĭn kơ jih jang phung dĭng buăl Sôl, snăn anăn ñu arăng bi mni lu hĭn. Kdrêč 19. Sôl duah čiăng bi mdjiê Y-Đawit. Êlan 1. Sôl blŭ kơ Jônathan anak êkei ñu leh anăn kơ jih jang phung dĭng buăl ñu, brei digơ̆ bi mdjiê Y-Đawit. Ƀiădah Jônathan anak êkei Sôl mâo klei mơak snăk hŏng Y-Đawit. 2. Jônathan hưn kơ Y-Đawit, Sôl ama kâo duah čiăng bi mdjiê ih. Snăn răng bĕ aguah mgi, brei ih dôk hlăm anôk hgăm, leh anăn đuĕ dăp bĕ. 3. Kâo srăng kbiă leh anăn dôk dơ̆ng giăm ama kâo hlăm hma anôk ih dôk, leh anăn kâo srăng blŭ kơ ama kâo kơ klei ih. Tơdah kâo hmư̆ đa đa klei, kâo srăng hưn kơ ih. 4. Jônathan blŭ klei jăk Y-Đawit kơ ama ñu Sôl leh anăn lač, Đăm brei mtao ngă soh hŏng dĭng buăl ñu Y-Đawit ôh, kyuadah gơ̆ amâo tuôm ngă klei soh hŏng ih ôh, leh anăn klei gơ̆ ngă jing klei jăk đru ih. 5. Gơ̆ săn asei mlei leh anăn bi mdjiê leh êkei Philistin, leh anăn Yêhôwa ngă leh kơ jih jang phung Israel sa klei dưi prŏng hŏng phung roh diñu. Ih ƀuh leh klei anăn leh anăn hơ̆k mơak. Snăn ih srăng ngă soh mơ̆ hŏng êrah amâo mâo soh ôh êjai bi mdjiê hĕ Y-Đawit amâo mâo klei? 6. Sôl gưt asăp Jônathan, Sôl kat asei, Tui si Yêhôwa dôk hdĭp, arăng amâo srăng bi mdjiê ñu ôh. 7. Jônathan iêu Y-Đawit leh anăn bi êdah kơ ñu jih klei anăn. Jônathan atăt Y-Đawit kơ Sôl, leh anăn gơ̆ dôk ti anăp ñu msĕ si êlâo. 8. Lŏ mâo klei bi blah, Y-Đawit kbiă nao bi blah hŏng phung Philistin, leh anăn bi mdjiê digơ̆ lu snăk snăn digơ̆ đuĕ ti anăp ñu. 9. Leh anăn sa čô yang jhat mơ̆ng Yêhôwa hriê dôk hŏng Sôl êjai ñu dôk gŭ hlăm sang ñu djă kju, bi Y-Đawit dôk pĕ brô̆. 10. Sôl čiăng pơ̆ng Y-Đawit ti mtih hŏng kju, ƀiădah gơ̆ đuĕ dêč mơ̆ng ñu. Snăn Sôl tlŏ kju ti mtih, Y-Đawit đuĕ leh anăn tlaih. 11. Mlam anăn Sôl tiŏ nao phung mnuih kơ sang Y-Đawit čiăng kăp dlăng gơ̆, čiăng kơ ñu dưi bi mdjiê gơ̆ ti aguah. Ƀiădah Mikal mô̆ Y-Đawit hưn kơ Y-Đawit, Tơdah ih amâo bi mtlaih klei hdĭp ih mlam anei, aguah mgi ih srăng djiê yơh. 12. Snăn Mikal mtrŭn Y-Đawit ti ƀăng bhă điêt, leh anăn gơ̆ đuĕ leh anăn tlaih. 13. Mikal mă rup têraphim dưm hlăm jhưng pĭt, leh anăn dưm sa boh knăl kŏ ngă hŏng mlâo bê ti kŏ jhưng pĭt, leh anăn guôm dŏ anăn hŏng čhiăm. 14. Tơdah Sôl tiŏ nao phung mnuih mă Y-Đawit, ñu lač, Gơ̆ ruă. 15. Leh anăn Sôl tiŏ nao phung mnuih dlăng Y-Đawit, lač, Kkung ba ñu hŏng jhưng ñu đih, čiăng kâo dưi bi mdjiê ñu. 16. Tơdah phung mnuih anăn mŭt, nĕ anei rup têraphim dôk hlăm jhưng pĭt mbĭt hŏng knăl kŏ ngă hŏng mlâo bê ti kŏ jhưng pĭt. 17. Sôl lač kơ Mikal, Si ngă ih mplư kâo msĕ snăn, leh anăn brei pô roh kâo đuĕ, snăn ih tlaih leh? Mikal lŏ wĭt lač kơ Sôl, Ñu lač kơ kâo, brei kâo đuĕ, ya yuôm kâo bi mdjiê ih? 18. Đawit đuĕ leh anăn tlaih. Ñu truh kơ Samuel ti ƀuôn Rama, leh anăn yăl dliê kơ Samuel jih klei Sôl ngă leh kơ ñu. Ñu leh anăn Samuel nao dôk ti Naiôt. 19. Arăng hưn kơ Sôl, Nĕ anei Đawit dôk ti Naiôt hlăm ƀuôn Rama. 20. Leh anăn Sôl tiŏ nao phung mnuih mă Đawit. Tơdah diñu ƀuh sa phung khua pô hưn êlâo dôk hưn êlâo, leh anăn Samuel jing khua diñu, Mngăt Myang Aê Diê hriê dôk mbĭt hŏng phung mnuih Sôl tiŏ nao, leh anăn wăt diñu mơh hưn êlâo. 21. Tơdah arăng hưn klei anăn kơ Sôl, ñu lŏ tiŏ nao phung mkăn, leh anăn wăt digơ̆ mơh hưn êlâo. Sôl lŏ tiŏ nao phung tal tlâo, leh anăn wăt digơ̆ mơh hưn êlâo. 22. Hlăk anăn Sôl pô nao kơ ƀuôn Rama, leh anăn truh ti kbăng êa prŏng ti ƀuôn Sêku, ñu êmuh, Ti anôk Samuel leh anăn Y-Đawit? Sa čô lač, Nĕ anei, diñu dôk ti Naiôt hlăm ƀuôn Rama. 23. Mơ̆ng anăn ñu nao kơ Naiôt hlăm ƀuôn Rama, leh anăn Mngăt Myang Aê Diê hriê dôk hŏng ñu mơh. Leh anăn êjai ñu êbat, ñu hưn êlâo tơl ñu truh ti Naiôt hlăm ƀuôn Rama. 24. Wăt ñu mơh toh hĕ čhiăm ao ñu, leh anăn ñu hưn êlâo mơh ti anăp Samuel, leh anăn ñu đih asei lưng jih hruê anăn leh anăn jih mlam anăn. Kyuanăn arăng lač, Djŏ mơ̆ wăt Sôl mơh jing sa čô hlăm phung khua pô hưn êlâo? Kdrêč 20. Y-Đawit leh anăn Jônathan ngă mah jiăng. Êlan 1. Y-Đawit đuĕ mơ̆ng Naiôt hlăm ƀuôn Rama hriê leh anăn lač ti anăp Jônathan snei: Ya klei kâo ngă leh? Ya klei kâo jing soh? Ya klei soh kâo ti anăp ală ama ih, tơl ñu duah bi mdjiê kâo? 2. Jônathan lač kơ ñu: Hơăi, ih amâo srăng djiê ôh. Nĕ anei, ama kâo amâo ngă ôh sa mnơ̆ng prŏng amâodah điêt tơdah ñu amâo hưn kơ kâo êlâo ôh. Leh anăn si ngă ama kâo srăng mdăp klei anei kơ kâo? Amâo djŏ snăn ôh. 3. Ƀiădah Y-Đawit lŏ wĭt lač: Ama ih thâo klă leh kơ kâo mâo klei pap ti anăp ală ih, snăn ñu mĭn, Đăm brei Jônathan thâo klei anei ôh, huĭdah ñu ênguôt. Ƀiădah sĭt nik tui si Yêhôwa dôk hdĭp leh anăn mngăt ih dôk hdĭp, mâo knŏng sa knhuang plah wah kâo hŏng klei djiê. 4. Jônathan lač kơ Đawit, Ya klei ih lač kâo srăng ngă kơ ih. 5. Đawit lač kơ Jônathan, Nĕ anei, mgi mâo mlan mrâo, leh anăn tui si klei djŏ kâo srăng dôk gŭ huă ƀơ̆ng mbĭt hŏng mtao. Ƀiădah brei kâo nao, čiăng kơ kâo dưi đuĕ dăp hlăm hma truh ti tlam hruê tal tlâo. 6. Tơdah ama ih thâo kâo êkŭt, snăn brei ih lač, Đawit kwưh akâo kơ kâo brei ñu êran nao kơ ƀuôn Betlêhem, ƀuôn ñu pô, kyuadah grăp thŭn mâo klei ngă yang kơ jih jang găp djuê ñu. 7. Tơdah ñu lač, Jăk leh, snăn srăng jing jăk hŏng dĭng buăl ih. Ƀiădah tơdah ñu ăl, snăn brei ih thâo ñu mĭn ngă jhat. 8. Snăn brei ih ngă hŏng klei jăk kơ dĭng buăl ih, kyuadah ih ngă leh hŏng dĭng buăl ih sa klei bi mguôp ti anăp Yêhôwa. Ƀiădah tơdah mâo klei jing soh hlăm kâo, brei ih pô bi mdjiê kâo, kyuadah ya yuôm ih atăt ba kâo trŭn kơ ama ih? 9. Jônathan lač, Hơăi, kâo amâo tuôm mĭn čiăng bi mdjiê ih ôh. Tơdah kâo thâo klei ama kâo čiăng ngă jhat kơ ih, kâo amâo srăng hưn kơ ih hĕ? 10. Snăn Y-Đawit lač kơ Jônathan, Hlei pô srăng hưn kơ kâo tơdah ama ih lŏ wĭt lač kơ ih hŏng klei khăng? 11. Jônathan lač kơ Y-Đawit, Bơ drei nao hlăm hma. Snăn jih diñu dua nao kơ hma. 12. Jônathan lač kơ Y-Đawit, Yêhôwa Aê Diê Israel jing pô hưn, tơdah kâo kčui êmuh ama kâo kơ klei anei mgi amâodah ti hruê tal tlâo, tơdah ñu mâo klei jăk hŏng Y-Đawit, kâo amâo srăng tiŏ nao mơ̆ mnuih hưn klei anăn kơ ih. 13. Bi tơdah ama kâo čiăng ngă jhat kơ ih, akâo kơ Yêhôwa ngă kơ Jônathan tui si ñu čiăng tơdah kâo amâo hưn klei anăn kơ ih, leh anăn tiŏ đuĕ ih, čiăng kơ ih dưi nao hŏng klei hơĭt. Akâo kơ Yêhôwa dôk mbĭt hŏng ih msĕ si ñu dôk leh mbĭt hŏng ama kâo. 14. Leh anăn tơdah kâo ăt dôk hdĭp, brei ih bi êdah kơ kâo klei khăp sĭt suôr mơ̆ng Yêhôwa, čiăng kơ kâo amâo djiê ôh. 15. Leh anăn đăm bi luč hĕ hlŏng lar ôh klei sĭt suôr ih hŏng sang kâo, tơdah Yêhôwa bi luč leh jih jang phung roh Y-Đawit mơ̆ng rŏng lăn ala. 16. Snăn Jônathan ngă klei bi mguôp hŏng sang Y-Đawit lač, Akâo kơ Yêhôwa rŭ ênua kơ phung roh Y-Đawit. 17. Leh anăn Jônathan brei Y-Đawit lŏ kat asei kyua klei Jônathan khăp kơ ñu, kyuadah Jônathan khăp kơ ñu msĕ si ñu khăp kơ mngăt gơ̆ pô. 18. Jônathan lač kơ ñu, Mgi mâo mlan mrâo, arăng srăng thâo klei ih kŭt kyuadah mdhô̆ ih dôk srăng êhŏng. 19. Hruê tal tlâo nao bĕ kơ anôk ih đuĕ dăp tal êlâo, leh anăn dôk guôn giăm anôk kăm boh tâo. 20. Kâo srăng mnah tlâo aruăt ƀrăm phă djiêu kăm boh tâo anăn msĕ si kâo kliêng kơ sa kñam. 21. Leh anăn nĕ anei, kâo srăng tiŏ nao sa čô êkei dam lač, Nao duah bĕ ƀrăm. Tơdah kâo lač kơ êdam anăn, Dlăng bĕ, ƀrăm dôk tĭng nah anei anôk ih mă digơ̆, snăn brei ih hriê yơh, kyuadah tui si Yêhôwa dôk hdĭp, snăn hơĭt yơh kơ ih, amâo mâo klei jŭ jhat ôh. 22. Ƀiădah tơdah kâo lač kơ êkei dam, Dlăng bĕ, ƀrăm dôk tĭng nah dih anôk ih, snăn đuĕ bĕ, kyuadah Yêhôwa tiŏ đuĕ ih leh. 23. Bi kơ klei drei bi blŭ leh hdơ̆ng drei, nĕ anei, Yêhôwa dôk ti plah wah ih hŏng kâo hlŏng lar. 24. Snăn Đawit đuĕ dăp hlăm hma. Tơdah mlan mrâo truh leh, mtao dôk gŭ kơ klei huă ƀơ̆ng. 25. Mtao dôk gŭ ti mdhô̆ giăm mtih, Jônathan dôk dơ̆ng, leh anăn Abner dôk gŭ tĭng djiêu Sôl, ƀiădah anôk Y-Đawit jing hŏng. 26. Ƀiădah Sôl amâo lač sa klei ôh hruê anăn, kyuadah ñu mĭn mâo leh klei truh kơ ñu, ñu amâo doh ôh, sĭt nik ñu amâo doh ôh. 27. Ƀiădah mgi hruê tal dua leh mlan mrâo, anôk Y-Đawit jing hŏng. Sôl lač kơ Jônathan anak êkei ñu, Si ngă anak êkei Yêsê amâo hriê kơ klei huă ƀơ̆ng hruê mbruê leh anăn hruê anei? 28. Jônathan lŏ wĭt lač kơ Sôl, Y-Đawit kwưh akâo leh kơ kâo brei ñu nao kơ ƀuôn Betlêhem. 29. Ñu lač, Brei kâo nao, găp djuê kâo ngă yang hlăm ƀuôn, leh anăn ayŏng mtă leh kơ kâo nao tinăn. Snăn ară anei tơdah kâo mâo leh klei pap ti anăp ală ih, brei kâo đuĕ đao leh anăn čhưn kơ phung ayŏng kâo. Kyuanăn yơh ñu amâo hriê huă ƀơ̆ng mbĭt hŏng mtao ôh. 30. Snăn Sôl čuh ai ngêñ kơ Jônathan leh anăn lač kơ ñu: Ơ anak êkei, wê leh anăn khăng kŏ. Kâo amâo thâo hĕ kơ ih ruah leh anak êkei Yêsê jing klei bi hêñ ih pô, leh anăn bi hêñ klei lưng mhlŭn amĭ ih? 31. Kyuadah dŭm boh sui anak êkei Yêsê dôk hdĭp ti lăn ala, ih amâodah ƀuôn ala mtao ih kăn srăng jing kjăp rei. Snăn tiŏ mnuih nao atăt ba ñu kơ kâo, kyuadah sĭt nik ñu srăng djiê. 32. Leh anăn Jônathan lŏ wĭt lač kơ ama ñu Sôl: Si ngă arăng srăng bi mdjiê hĕ gơ̆ lĕ? Ya klei gơ̆ ngă leh? 33. Ƀiădah Sôl hră kơ kju ñu phă Jônathan čiăng tlŏ gơ̆. Snăn Jônathan thâo kơ ama ñu mĭn leh čiăng bi mdjiê Đawit. 34. Jônathan kgŭ mơ̆ng jhưng huă ƀơ̆ng hŏng klei ngêñ ktang, leh anăn amâo ƀơ̆ng huă ôh ti hruê tal dua mlan anăn, kyuadah ñu ênguôt kyua Y-Đawit, kyuadah ama ñu bi hêñ gơ̆ leh. 35. Aguah mgi Jônathan nao hlăm hma tui si bi kčah leh hŏng Y-Đawit, mâo sa čô êkei dam mbĭt hŏng ñu. 36. Ñu lač kơ gơ̆: Êran bĕ leh anăn duah ƀrăm kâo mnah. Êjai êkei dam anăn êran, ñu mnah sa ƀrăm kbưi hĭn kơ gơ̆. 37. Tơdah êkei dam anăn truh ti anôk ƀrăm Jônathan mnah leh, Jônathan iêu gơ̆ leh anăn lač: Amâo djŏ hĕ ƀrăm kbưi hĭn kơ ih? 38. Jônathan iêu êkei dam anăn: Ruăt bĕ, đăm lŏ dôk ôh. Snăn êkei dam Jônathan duñ ƀrăm leh anăn lŏ wĭt kơ khua ñu. 39. Ƀiădah êkei dam amâo thâo săng ôh, knŏng Jônathan leh anăn Đawit thâo leh klei anăn. 40. Jônathan brei mnơ̆ng ñu bi blah kơ êkei dam anăn leh anăn lač kơ gơ̆: Nao ba dŏ anei kơ ƀuôn. 41. Leh blŭ êkei dam anăn đuĕ nao, Đawit kgŭ mơ̆ng djiêu kăm boh tâo leh anăn kŭp ƀô̆ ti lăn leh anăn kkui kkuh tlâo bliư̆. Diñu bi kčŭm hdơ̆ng diñu leh anăn hia mđrăm mbĭt, ƀiădah Đawit hia lu hĭn. 42. Leh anăn Jônathan lač kơ Đawit: Nao bĕ êđăp ênang, kyuadah jih drei dua kat asei leh hŏng anăn Yêhôwa lač: Yêhôwa srăng dôk plah wah ih hŏng kâo, leh anăn plah wah phung anak čô kâo hŏng phung anak čô ih hlŏng lar. 43. Đawit kgŭ đuĕ nao, leh anăn Jônathan wĭt kơ ƀuôn. Kdrêč 21. Y-Đawit đuĕ mơ̆ng Sôl. Êlan 1. Đawit nao kơ khua ngă yang Ahimalek ti ƀuôn Nôp, leh anăn Ahimalek hriê bi tuôm hŏng Y-Đawit hŏng klei ktư̆ yơ̆ng, leh anăn lač kơ ñu: Si ngă ih dôk hjăn ih lĕ, leh anăn amâo mâo sa čô mbĭt hŏng ih ôh? 2. Đawit lač kơ khua ngă yang Ahimalek: Mtao mtă sa klei kơ kâo, leh anăn lač kơ kâo: Đăm brei sa čô mnuih thâo ôh kơ klei kâo tiŏ nao leh ih, leh anăn klei kâo mtă leh kơ ih. Kâo bi kčah leh sa bĭt anôk hŏng phung êkei. 3. Ară anei ya mnơ̆ng ih mâo? Brei kơ kâo êma klŏ kpŭng, amâodah ya mnơ̆ng ih mâo yơh. 4. Khua ngă yang lŏ wĭt lač kơ Đawit: Kâo amâo mâo ôh kpŭng tinei, ƀiădah mâo kpŭng pioh kơ Aê Diê, knŏng tơdah phung êkei kăm dôk hŏng mniê. 5. Đawit lŏ wĭt lač kơ khua ngă yang: Sĭt nik hmei amâo tuôm dôk hŏng mniê ôh tui si klei kâo bhiăn ngă tơdah kâo đuĕ hiu. Phung êkei jing doh jăk, wăt tơdah klei hmei hiu amâo yuôm ôh, kdlưn hĭn hruê anei diñu srăng jing doh jăk. 6. Snăn khua ngă yang brei kơ ñu kpŭng pioh kơ Aê Diê, kyuadah amâo mâo kpŭng tinăn ôh, knŏng kpŭng pioh kơ Aê Diê, dŏ anăn arăng mă mơ̆ng ti anăp Yêhôwa, leh anăn bi mlih hŏng kpŭng hlơr ti hruê arăng mă kpŭng hđăp. 7. Mâo sa čô êkei hlăm phung dĭng buăl Sôl dôk tinăn hruê anăn, mâo klei kơ̆ng hĕ ti anăp Yêhôwa, anăn gơ̆ Dôek, sa čô êkei Êđôm, khua kơ phung mgăt biăp Y-Sôl. 8. Đawit lač kơ Ahimelek: Ih amâo mâo hĕ tinei sa ƀĕ kju amâodah sa ƀĕ đao gưm? Kyuadah kâo amâo djă ba đao gưm kâo ôh, kăn djă ba mnơ̆ng bi blah rei mbĭt hŏng kâo, kyuadah bruă mtao jêč snăk. 9. Khua ngă yang lač: Đao gưm Gôliat êkei Philistin, pô ih bi mdjiê leh hlăm tlung Êlah, nĕ tinei arăng hruôm hŏng čhiăm ti tluôn ao êphôt. Tơdah ih čiăng mă gơ̆, mă bĕ, kyuadah tinei amâo lŏ mâo dŏ mkăn ôh. Đawit lač: Amâo mâo đao gưm msĕ snăn ôh brei kơ gơ̆ kơ kâo. 10. Đawit kgŭ leh anăn đuĕ hruê anăn mơ̆ng Sôl, leh anăn nao kơ Akis mtao ƀuôn Gat. 11. Phung dĭng buăl Akis lač kơ ñu: Amâo djŏ hĕ anei yơh Đawit mtao kơ čar? Amâo djŏ digơ̆ bi mmuñ kyua ñu êjai kdŏ: Sôl bi mdjiê leh lu êbâo čô, leh anăn Đawit bi mdjiê leh lu pluh êbâo čô? 12. Đawit djă pioh klei blŭ anăn hlăm ai tiê ñu, leh anăn ñu huĭ snăk kơ Akis mtao ƀuôn Gat. 13. Snăn ñu bi mlih knuih ñu ti anăp digơ̆, leh anăn ñu ngă khŏ ti krah digơ̆. Ñu lač ti ƀăng jang, leh anăn ñu bi rôč êa bah ti mlâo kang ñu. 14. Snăn Akis lač kơ phung dĭng buăl ñu: Nĕ anei, diih ƀuh êkei anăn khŏ leh, snăn si ngă diih atăt ba ñu kơ kâo lĕ? 15. Kâo kƀah phung khŏ mơ̆, tơl diih atăt ba êkei anei ngă khŏ ti anăp kâo? Êkei anei srăng mŭt hlăm sang kâo mơ̆? Kdrêč 22. Êlan 1. Đawit đuĕ mơ̆ng anôk anăn, leh anăn đuĕ dăp hlăm ƀăng boh tâo Adulam. Tơdah phung ayŏng ñu leh anăn jih jang phung hlăm sang ama ñu hmư̆ klei anăn, digơ̆ trŭn nao kơ ñu tinăn. 2. Grăp čô mâo klei rŭng răng, grăp čô đuôm nư arăng, leh anăn grăp čô amâo mơak hŏng klei truh hriê kơ ñu, leh anăn ñu jing khua kơ digơ̆. Phung mbĭt hŏng ñu mâo hlăm brô 400 čô êkei. 3. Mơ̆ng anăn Y-Đawit đuĕ nao kơ ƀuôn Mispa hlăm čar Môap, leh anăn ñu lač kơ mtao čar Môap: Kâo akâo kơ ih brei amĭ ama kâo dôk mbĭt hŏng ih, tơl kâo thâo ya klei Aê Diê srăng ngă kyua kâo. 4. Ñu lui digơ̆ mbĭt hŏng mtao čar Môap, leh anăn digơ̆ dôk mbĭt hŏng mtao čar Môap jih ênuk Y-Đawit dôk hlăm kđông. 5. Leh anăn khua pô hưn êlâo Gat lač kơ Y-Đawit: Đăm lŏ dôk ôh hlăm kđông, đuĕ leh anăn mŭt hlăm čar Yuđa. Snăn Y-Đawit đuĕ nao leh anăn mŭt hlăm kmrơ̆ng Hêret. Sôl bi mdjiê phung khua ngă yang ƀuôn Nôp. Êlan 6. Sôl hmư̆ klei arăng thâo bĭt leh Y-Đawit leh anăn phung mbĭt hŏng ñu. Ti ƀuôn Gibêa, Sôl dôk gŭ ti gŭ ana kyâo tamaris ti anôk kbuôn djă kju, leh anăn jih jang phung dĭng buăl ñu dôk dơ̆ng jŭm ñu. 7. Sôl lač kơ phung dĭng buăl dôk dơ̆ng jŭm ñu: Dôk hmư̆ bĕ, Ơ phung Benjamin, anak êkei Yêsê srăng brei kơ grăp čô diih hma leh anăn đang boh kriăk ƀâo mơ̆? Ñu srăng mjing jih jang diih phung khua kơ êbâo čô leh anăn khua kơ êtuh čô. 8. Tơl jih jang diih trông čhai leh čiăng ngă kơ kâo mơ̆? Amâo mâo sa čô hưn kơ kâo ôh tơdah anak êkei kâo ngă klei bi mguôp hŏng anak êkei Yêsê. Amâo mâo sa čô ênguôt kyua kâo amâodah hưn kơ kâo kơ anak êkei kâo mtrŭt dĭng buăl kâo bi kdơ̆ng hŏng kâo, čiăng dôk kăp msĕ si hruê anei. 9. Hlăk anăn Đôek, sa čô Êđôm, dôk dơ̆ng mbĭt hŏng phung dĭng buăl Sôl, lač: Kâo ƀuh leh anak êkei Yêsê nao kơ ƀuôn Nôp kơ Ahimelek anak êkei Ahitub. 10. Gơ̆ êmuh kơ Aê Diê kyua ñu, gơ̆ brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ñu, leh anăn brei kơ ñu đao gưm Gôliat êkei Philistin. 11. Leh anăn mtao tiŏ arăng nao iêu khua ngă yang Ahimelek anak êkei Ahitub, leh anăn jih jang mnuih hlăm sang ama ñu. Phung khua ngă yang dôk ti ƀuôn Nôp, jih jang diñu nao kơ mtao. 12. Sôl lač: Dôk hmư̆ bĕ, Ơ anak êkei Ahitub. Gơ̆ lŏ wĭt lač: Tinei kâo, Ơ khua kâo. 13. Sôl lač kơ gơ̆: Si ngă ih trông čhai leh čiăng ngă kơ kâo, ih leh anăn anak êkei Y-Yêsê hlăm klei ih brei leh kpŭng leh anăn đao gưm, leh anăn êmuh leh kơ Aê Diê kyua ñu, snăn ñu kgŭ leh čiăng ngă kơ kâo dôk kăp msĕ si hruê anei. 14. Ahimelek lŏ wĭt lač kơ mtao: Hlei pô hlăm jih jang phung dĭng buăl ih jing sĭt suôr msĕ si Đawit, pô jing mtao kơ mtao, leh anăn khua kơ phung kahan kiă ih, leh anăn pô arăng mpŭ hlăm sang ih? 15. Hruê anei hĕ jing tal êlâo kâo êmuh leh kơ Aê Diê kyua ñu? Hơăi, đăm brei mtao yap sa klei kơ dĭng buăl ñu, amâodah kơ jih jang sang ama kâo, kyuadah dĭng buăl ih amâo thâo sa mnơ̆ng ôh kơ jih klei anei, lu amâodah ƀiă. 16. Mtao lač: Ơ Ahimelek, sĭt nik ih srăng djiê, ih leh anăn jih jang mnuih hlăm sang ama ih. 17. Leh anăn mtao lač kơ phung gak dôk dơ̆ng jŭm ñu: Wir bi mdjiê bĕ phung khua ngă yang Yêhôwa, kyuadah wăt kngan diñu mơh đru Y-Đawit. Diñu thâo leh kơ Y-Đawit đuĕ, ƀiădah amâo hưn klei anăn kơ kâo ôh. Ƀiădah phung dĭng buăl mtao amâo čiăng yơr kngan diñu ôh bi mdjiê phung khua ngă yang Yêhôwa. 18. Snăn mtao lač kơ Đôek: Wir bi mdjiê bĕ phung khua ngă yang. Leh anăn Đôek êkei Êđôm wir bi mdjiê phung khua ngă yang. Ñu bi mdjiê hruê anăn 85 čô êkei hơô ao kbuă êphôt khua ngă yang. 19. Leh anăn ñu bi mdjiê hŏng đao gưm phung hlăm ƀuôn Nôp, ƀuôn phung khua ngă yang, êkei mniê hđeh leh anăn phung anak dôk mam, êmô, aseh dliê leh anăn biăp ñu bi mdjiê hŏng đao gưm. 20. Ƀiădah sa čô hlăm phung anak êkei Ahimelek čô Ahitub bi anăn Abiathar tlaih leh anăn đuĕ tui hlue Y-Đawit. 21. Abiathar hưn kơ Y-Đawit klei Sôl bi mdjiê leh phung khua ngă yang Yêhôwa. 22. Y-Đawit lač kơ Abiathar: Kâo thâo leh hlăm hruê anăn tơdah Dôek êkei Êđôm dôk tinăn, sĭt nik ñu srăng hưn kơ Sôl kâo yơh bi truh leh klei djiê kơ jih jang mnuih hlăm sang ama ih. 23. Dôk bĕ mbĭt hŏng kâo, đăm huĭ ôh, kyuadah pô duah klei hdĭp kâo duah klei hdĭp ih mơh, ih srăng mâo klei hơĭt mbĭt hŏng kâo. Kdrêč 23. Y-Đawit dôk hlăm ƀuôn Kaila leh anăn hlăm kdrăn tač. Êlan 1. Arăng hưn kơ Y-Đawit: Nĕ anei, phung Philistin dôk bi blah hŏng ƀuôn Kaila leh anăn plah mă mnơ̆ng ti anôk prah mdiê. 2. Kyuanăn Y-Đawit êmuh kơ Yêhôwa: Kâo srăng nao bi blah hŏng phung Philistin anei mơ̆? Leh anăn Yêhôwa lač kơ Y-Đawit: Nao bi blah bĕ hŏng phung Philistin leh anăn bi mtlaih ƀuôn Kaila. 3. Ƀiădah phung kahan Y-Đawit lač kơ ñu: Nĕ anei, hmei huĭ tinei hlăm čar Yuđa, kdlưn hĭn kơ anăn mơh tơdah drei nao kơ ƀuôn Kaila bi blah hŏng phung kahan Philistin. 4. Snăn Y-Đawit lŏ êmuh kơ Yêhôwa, leh anăn Yêhôwa lŏ wĭt lač kơ ñu: Kgŭ bĕ trŭn nao kơ ƀuôn Kaila, kyuadah kâo srăng jao phung Philistin hlăm kngan ih. 5. Y-Đawit leh anăn phung kahan ñu nao kơ ƀuôn Kaila, leh anăn bi blah hŏng phung Philistin, leh anăn đoh ba êmô biăp digơ̆, leh anăn bi mdjiê digơ̆ lu snăk. Snăn Y-Đawit bi mtlaih phung dôk hlăm ƀuôn Kaila. 6. Tơdah Abiathar anak êkei Ahimelek đuĕ dăp kơ Y-Đawit ti ƀuôn Kaila, ñu trŭn nao djă sa blah ao êphôt. 7. Arăng hưn kơ Sôl klei Y-Đawit trŭn leh ti ƀuôn Kaila. Sôl lač: Aê Diê jao ñu leh hlăm kngan kâo, kyuadah ñu krư̆ ñu pô leh êjai mŭt sa boh ƀuôn mâo ƀăng jang leh anăn giê kal. 8. Sôl iêu jih jang phung ƀuôn sang kơ klei bi blah čiăng trŭn nao kơ ƀuôn Kaila, wang Y-Đawit leh anăn phung kahan ñu. 9. Y-Đawit thâo Sôl trông čhai čiăng ngă jhat kơ ñu, leh anăn ñu lač kơ Abiathar khua ngă yang: Ba ao êphôt tinei. 10. Leh anăn Y-Đawit lač: Ơ Yêhôwa Aê Diê phung Israel, sĭt nik dĭng buăl ih hmư̆ leh klei Sôl duah čiăng hriê kơ ƀuôn Kaila, čiăng bi rai ƀuôn kyua kâo. 11. Phung mnuih ƀuôn Kêila srăng jao kâo hlăm kngan ñu mơ̆? Sôl srăng trŭn hriê msĕ si dĭng buăl ih hmư̆ leh mơ̆? Ơ Yêhôwa, Aê Diê phung Israel, kâo kwưh kơ ih hưn bĕ kơ dĭng buăl ih. Yêhôwa lač: Ñu srăng trŭn hriê. 12. Đawit lač: Phung mnuih ƀuôn Kêila srăng jao kâo leh anăn phung kahan kâo hlăm kngan Sôl mơ̆? Leh anăn Yêhôwa lač: Diñu srăng jao yơh ih. 13. Snăn Đawit leh anăn phung kahan ñu mâo hlăm brô 600 čô kgŭ đuĕ mơ̆ng ƀuôn Kêila, leh anăn diñu nao ti anôk diñu dưi. Tơdah arăng hưn kơ Y-Sôl klei Đawit đuĕ leh mơ̆ng ƀuôn Kêila, ñu amâo lŏ jing trŭn nao ôh. 14. Y-Đawit dôk hlăm kđông kjăp hlăm čar kngư kdrăn tač Sip. Sôl duah ñu grăp hruê, ƀiădah Aê Diê amâo jao ñu hlăm kngan Sôl ôh. 15. Y-Đawit hmư̆ Sôl duah čiăng bi luč klei hdĭp ñu. Y-Đawit dôk hlăm kdrăn tač Sip ti Hêres. 16. Jônathan anak êkei Sôl kgŭ nao kơ Y-Đawit ti Hêres leh anăn bi ktang gơ̆ hlăm Aê Diê. 17. Leh anăn ñu lač kơ gơ̆: Đăm huĭ ôh, kyuadah kngan Sôl ama kâo amâo srăng ngă kơ ih ôh. Ih srăng jing mtao kiă kriê phung Israel, leh anăn kâo srăng jing kơiăng kơ ih. Sôl ama kâo thâo mơh klei anei. 18. Jih diñu dua ngă klei bi mguôp ti anăp Yêhôwa. Y-Đawit ăt dôk ti Hêres, leh anăn Jônathan wĭt ti sang. 19. Phung Sip đĭ nao kơ Sôl ti ƀuôn Gibêa, lač: Amâo djŏ hĕ Đawit đuĕ dăp leh ti krah hmei hlăm anôk kđông kjăp ti Hêres, ti ƀuôn Hakila, tĭng dhŭng Jêsimôn? 20. Snăn ară anei trŭn bĕ, Ơ mtao, tui si jih klei ai tiê ih čiăng, trŭn, leh anăn hmei srăng jao ñu hlăm kngan mtao. 21. Sôl lač: Akâo kơ Yêhôwa brei klei jăk jĭn kơ diih, kyua diih mâo klei pap leh kơ kâo. 22. Nao bĕ, ksiêm bi nik čiăng thâo leh anăn ƀuh anôk ñu dôk, leh anăn hlei pô ƀuh ñu tinăn leh, kyuadah arăng hưn kơ kâo ñu thâo mnêč snăk. 23. Snăn dlăng leh anăn ksiêm bi nik jih jang anôk ñu đuĕ dăp, leh anăn lŏ wĭt hưn klei diih thâo sĭt leh kơ kâo. Snăn kâo srăng nao mbĭt hŏng diih. Tơdah ñu dôk hlăm čar, kâo srăng duah ñu tơl ƀuh ti krah lu êbâo phung Yuđa. 24. Diñu kgŭ nao kơ Y-Sip êlâo kơ Sôl. Y-Đawit leh anăn phung kahan ñu dôk hlăm kdrăn tač Maôn hlăm Arabah tĭng dhŭng Jêsimôn. 25. Sôl leh anăn phung kahan ñu duah Y-Đawit. Arăng hưn klei anăn kơ Y-Đawit, snăn gơ̆ trŭn kơ boh tâo hlăm kdrăn tač Maôn. Tơdah Sôl hmư̆ klei anăn, ñu tiŏ Y-Đawit hlăm kdrăn tač Maôn. 26. Sôl nao sa nah čư̆, Y-Đawit leh anăn phung kahan ñu nao tĭng sa nah mkăn. Y-Đawit ruăt čiăng đuĕ mơ̆ng Sôl, êjai Sôl leh anăn phung kahan ñu wang čiăng mă Y-Đawit leh anăn phung kahan gơ̆ čiăng mă digơ̆. 27. Hlăk anăn mâo sa čô hriê hưn kơ Sôl lač: Hriê bĕ bi djăl, kyuadah phung Philistin dôk ngă kơ čar. 28. Snăn Sôl wĭt mơ̆ng tiŏ Y-Đawit leh anăn wĭt ngă kơ phung Philistin, kyuanăn arăng pia anôk anăn Boh Tâo kơ Klei Tlaih. 29. Mơ̆ng anôk anăn Y-Đawit đĭ nao dôk hlăm kđông kjăp Êngêđi. Kdrêč 24. Y-Đawit amâo bi mdjiê Sôl ôh ti Êngêđi. Êlan 1. Tơdah Sôl wĭt mơ̆ng tiŏ phung Philistin, arăng lač kơ ñu: Nĕ anei Y-Đawit dôk hlăm kdrăn tač Êngêđi. 2. Sôl ruah 3000 čô kahan hlăm jih jang phung Israel, leh anăn nao duah Y-Đawit leh anăn phung kahan ñu giăm boh tâo bê dliê. 3. Ñu truh ti anôk war biăp giăm êlan, tinăn mâo sa bĭt ƀăng boh tâo. Sôl mŭt tinăn čiăng mdei. Bi Y-Đawit leh anăn phung kahan ñu dôk gŭ ti anôk êlam hĭn hlăm ƀăng čư̆ anăn. 4. Phung kahan Y-Đawit lač kơ ñu: Nĕ anei, hruê Yêhôwa lač leh kơ ñu, kơ ih: Nĕ anei, kâo srăng jao pô roh ih hlăm kngan ih, leh anăn ih srăng ngă kơ ñu tui si ih čiăng mĭn jăk. Leh anăn Đawit kgŭ, leh anăn tlĕ khăt kdrŭn ao jhung Y-Sôl. 5. Leh klei anăn ai tiê kpă ñu kčŭt kơ ñu, kyuadah ñu khăt hĕ kdrŭn ao jhung Y-Sôl. 6. Ñu lač kơ phung kahan ñu: Brei Yêhôwa kơ̆ng kâo ngă klei anei kơ khua kâo, pô Yêhôwa trôč leh êa ƀâo mngưi, čiăng yơr kngan kâo ngă kơ ñu, kyuadah ñu jing pô Aê Diê trôč leh êa ƀâo mngưi. 7. Snăn Đawit kơ̆ng phung kahan ñu hŏng klei blŭ anăn, leh anăn amâo brei digơ̆ ngă kơ Sôl ôh. Leh anăn Sôl kgŭ kbiă mơ̆ng ƀăng čư̆ anăn, leh anăn lŏ đuĕ nao. 8. Êdei tinăn Đawit kgŭ leh anăn kbiă mơ̆ng ƀăng čư̆ anăn msĕ mơh, leh anăn iêu mthưr kơ Sôl: Ơ mtao khua kâo. Tơdah Sôl wir dlăng kơ tluôn Y-Đawit, kkui ƀô̆ ñu ti lăn leh anăn kkuh. 9. Y-Đawit lač kơ Sôl: Si ngă ih dôk hmư̆ asăp phung mnuih lač, ‘Nĕ anei, Đawit duah ngă jhat kơ ih’? 10. Nĕ anei, ală ih ƀuh leh hruê anei kơ Yêhôwa jao leh ih hruê anei hlăm kngan kâo hlăm ƀăng čư̆. Đa đa mtrŭt kâo bi mdjiê ih, ƀiădah kâo lui pioh ih. Kâo lač, ‘Kâo amâo srăng yơr kngan kâo ngă kơ khua kâo ôh, kyuadah ñu jing pô Yêhôwa trôč leh êa ƀâo mngưi.’ 11. Ơ ama, dlăng bĕ, kdrŭn ao jhung ih hlăm kngan kâo, kyuadah hŏng klei kâo khăt leh kdrŭn ao jhung ih, leh anăn amâo bi mdjiê ih ôh, ih dưi thâo leh anăn ƀuh amâo mâo klei soh amâodah klei lhiăr ôh hlăm kâo. Kâo amâo tuôm ngă soh hŏng ih ôh, wăt tơdah ih duah kâo čiăng bi luč klei hdĭp kâo dưn. 12. Akâo kơ Yêhôwa phat kđi kâo hŏng ih, akâo kơ Yêhôwa rŭ ênua kâo kơ ih, ƀiădah kngan kâo amâo srăng ngă kơ ih ôh. 13. Msĕ si klei bi hriêng phung đưm lač, mơ̆ng phung soh jhat kbiă hriê klei măk ƀai, snăn mơh kngan kâo amâo srăng ngă kơ ih ôh. 14. Mtao phung Israel kbiă čiăng ngă kơ hlei pô? Hlei pô ih tiŏ? Sa drei asâo djiê mơ̆? Sa drei ktâo mơ̆? 15. Kyuanăn akâo kơ Yêhôwa jing khua phat kđi kâo hŏng ih, mĭn kơ klei anăn, blŭ mgang kâo, leh anăn bi mtlaih kâo mơ̆ng kngan ih. 16. Tơdah leh ruê̆ Đawit blŭ klei anăn kơ Sôl, Sôl lač: Djŏ mơ̆ asăp ih, Ơ anak êkei kâo, Đawit? Leh anăn Sôl ur hia. 17. Ñu lač kơ Đawit: Ih jing kpă hĭn kơ kâo, kyuadah ih bi wĭt klei jăk kơ kâo. Bi kâo, kâo bi wĭt klei jhat kơ ih. 18. Leh anăn ih bi êdah leh hruê anei klei jăk ih ngă kơ kâo, hlăm klei ih amâo bi mdjiê kâo ôh, tơdah Yêhôwa jao kâo leh hlăm kngan ih. 19. Kyuadah tơdah sa čô bi tuôm hŏng roh ñu, ñu srăng lui mơ̆ roh ñu đuĕ êđăp ênang? Snăn akâo kơ Yêhôwa bi wĭt klei jăk kơ ih tui si klei ih ngă jăk leh kơ kâo hruê anei. 20. Nĕ ară anei, kâo thâo sĭt nik ih srăng jing mtao, leh anăn arăng srăng bi kjăp ƀuôn ala mtao Israel hlăm kngan ih. 21. Snăn brei ih kat asei kơ kâo hŏng Yêhôwa kơ ih amâo srăng bi rai ôh phung anak čô kâo êdei ti kâo, leh anăn kơ ih amâo srăng bi rai hĕ ôh anăn kâo mơ̆ng sang ama kâo. 22. Đawit kat asei klei anăn kơ Sôl, leh anăn Sôl wĭt ti sang, ƀiădah Đawit leh anăn phung kahan ñu đĭ nao kơ kđông kjăp. Kdrêč 25. Y-Đawit leh anăn Abigail. Êlan 1. Samuel djiê, leh anăn jih jang phung Israel bi kƀĭn leh anăn čŏk hia kơ ñu, leh anăn digơ̆ dơr ñu hlăm sang ñu ti ƀuôn Rama. Leh anăn Y-Đawit kgŭ trŭn nao kơ kdrăn tač Paran. Êlan 2. Ti ƀuôn Maôn mâo sa čô êkei mâo bruă ti čư̆ Karmel. Êkei anăn mdrŏng snăk, ñu mâo 3000 drei biăp leh anăn 1000 drei bê. Ñu dôk ti čư̆ Karmel kăp mlâo biăp ñu. 3. Anăn êkei anăn Nabal, leh anăn anăn mô̆ ñu Abigail. Mniê anăn mâo klei thâo săng jăk leh anăn siam, ƀiădah êkei anăn jing k'hăng leh anăn ƀai. Ñu jing sa čô găp djuê Kalep. 4. Y-Đawit hmư̆ hlăm kdrăn tač kơ Nabal dôk kăp mlâo biăp ñu. 5. Snăn Y-Đawit tiŏ nao 10 čô êkei hlăk ai, leh anăn Y-Đawit lač kơ phung hlăk ai: Đĭ nao bĕ ti čư̆ Karmel, nao kơ Nabal leh anăn kkuh kơ ñu hŏng anăn kâo. 6. Diih srăng kkuh kơ ñu snei: Brei klei êđăp ênang dôk mbĭt hŏng ih, dôk mbĭt hŏng sang ih, leh anăn dôk mbĭt hŏng jih jang mnơ̆ng ih mâo. 7. Kâo hmư̆ leh kơ ih mâo phung kăp mlâo biăp, bi phung mgăt biăp ih dôk mbĭt hŏng hmei leh. Hmei amâo tuôm ngă jhat kơ diñu ôh, leh anăn diñu amâo mâo luč sa mnơ̆ng ôh êjai jih jang hruê diñu dôk ti čư̆ Karmel. 8. Êmuh bĕ kơ phung hlăk ai ih, leh anăn diñu srăng hưn klei anăn kơ ih. Kyuanăn brei phung êkei hlăk ai kâo mâo klei pap ti anăp ală ih. Kyuadah hmei hriê ti hruê mâo klei huă mnăm, akâo kơ ih brei ya mnơ̆ng ih mâo kơ phung dĭng buăl ih leh anăn kơ anak êkei ih Y-Đawit. 9. Tơdah phung êkei hlăk ai Y-Đawit truh, diñu lač jih klei anăn kơ Nabal hŏng anăn Y-Đawit, leh anăn diñu dôk guôn. 10. Nabal lŏ wĭt lač kơ phung dĭng buăl Y-Đawit: Hlei Y-Đawit? Hlei anak êkei Yêsê? Ênuk anei mâo lu dĭng buăl đuĕ mơ̆ng khua diñu. 11. Kâo srăng mă mơ̆ kpŭng kâo, êa kâo, leh anăn čĭm kâo čuh leh kơ phung kăp mlâo biăp kâo, leh anăn brei dŏ anăn kơ mnuih hriê leh mơ̆ng anôk kâo amâo thâo ôh? 12. Snăn phung êkei Y-Đawit wir đuĕ wĭt leh anăn hưn jih klei anei kơ ñu. 13. Y-Đawit lač kơ phung kahan ñu: Brei grăp čô liêu đao gưm ñu. Leh anăn grăp čô êkei liêu đao gưm diñu, Y-Đawit msĕ mơh. Leh anăn mâo hlăm brô 400 čô êkei tui hlue Y-Đawit, êjai 200 čô ăt dôk mbĭt hŏng dŏ dô. 14. Ƀiădah sa čô hlăm phung êkei hlăk ai Nabal hưn kơ Abigail, mô̆ Nabal: Nĕ anei, mơ̆ng kdrăn tač Y-Đawit tiŏ nao leh mnuih čiăng kkuh kơ khua drei, leh anăn ñu blŭ jhat kơ digơ̆. 15. Ƀiădah phung anăn jing jăk snăk hŏng hmei, amâo mâo klei jhat truh kơ hmei ôh, leh anăn hmei amâo tuôm luč sa mnơ̆ng ôh êjai hmei dôk hlăm hma mbĭt hŏng diñu. 16. Hruê leh anăn mlam diñu jing mnư̆ kơ hmei, jih jang hruê hmei dôk mbĭt hŏng diih kiă kriê biăp. 17. Snăn ară anei brei ih thâo klei anei, leh anăn ksiêm mĭn ya ih srăng ngă, kyuadah arăng mĭn leh čiăng ngă jhat kơ khua drei leh anăn kơ jih sang ñu, leh anăn ñu mâo knuih jhat đei tơl arăng amâo dưi blŭ hrăm hŏng ñu ôh. Êlan 18. Snăn Abigail ruăt mă 200 klŏ kpŭng, dua klŏ klĭt êa boh kriăk ƀâo, êma drei êđai biăp mkra čĭm leh, êma hnơ̆ng mdiê hđeh, 100 kmrŭ boh kriăk ƀâo, leh anăn 200 klŏ ƀañ boh hra, leh anăn mdiăng dŏ anăn hŏng aseh dliê. 19. Ñu lač kơ phung êkei hlăk ai ñu: Nao bĕ êlâo kơ kâo, nĕ anei kâo tui tluôn diih. Ƀiădah ñu amâo hưn ôh klei anăn kơ ung ñu Nabal. 20. Êjai ñu đĭ aseh dliê trŭn hlăm anôk hgăm ti čư̆, nĕ anei, Đawit leh anăn phung kahan gơ̆ trŭn phă ñu, leh anăn ñu bi tuôm hŏng digơ̆. 21. Đawit lač leh: Sĭt nik hơăi mang yơh kâo kiă leh jih jang mnơ̆ng êkei anăn mâo hlăm kdrăn tač, snăn amâo sa mnơ̆ng luč ôh mơ̆ng jih jang dŏ ñu. Ƀiădah ñu bi wĭt leh kơ kâo klei jhat hrô kơ klei jăk. 22. Brei Aê Diê ngă kơ Y-Đawit tui si ñu čiăng, tơdah kâo lui tơl aguah sa čô êkei amâodah sa drei knô hlăm jih jang dŏ ñu mâo. Êlan 23. Tơdah Abigail ƀuh Y-Đawit, ñu ruăt trŭn mơ̆ng aseh dliê, buôn kŭp ƀô̆ ti lăn ti anăp Y-Đawit. 24. Ñu klam ti jơ̆ng Y-Đawit leh anăn lač: Ơ khua, brei klei jing soh lĕ knŏng hjăn kơ kâo. Akâo kơ ih brei dĭng buăl mniê ih blŭ kơ knga ih, leh anăn mđing bĕ kơ klei dĭng buăl mniê ih blŭ. 25. Đăm brei khua kâo uêñ ôh kơ êkei ƀai Nabal anăn, kyuadah ñu jing msĕ si anăn ñu. Nabal jing anăn ñu, leh anăn ñu jing mluk. Bi kâo, dĭng buăl mniê ih, amâo ƀuh ôh phung êkei hlăk ai khua kâo tiŏ hriê leh anăn. 26. Snăn ară anei, Ơ khua kâo, tui si Yêhôwa dôk hdĭp leh anăn tui si mngăt ih dôk hdĭp, kyuadah Yêhôwa kơ̆ng leh ih mơ̆ng klei soh tuh êrah leh anăn mơ̆ng klei rŭ ênua hŏng kngan ih pô. Ară anei brei phung roh ih leh anăn phung duah čiăng ngă jhat kơ khua kâo jing msĕ si Nabal. 27. Leh anăn ară anei, bi mnơ̆ng myơr anei tĭng buăl mniê ih djă ba kơ khua kâo, brei kơ phung êkei hlăk ai tui hlue khua kâo. 28. Kâo akâo kơ ih pap brei klei soh tĭng buăl mniê ih, kyuadah sĭt nik Yêhôwa srăng bi kjăp sang khua kâo, kyuadah khua kâo dôk bi blah kơ Yêhôwa, leh anăn arăng amâo srăng ƀuh ôh klei jhat hlăm ih hlăm jih klei hdĭp ih. 29. Tơdah phung mnuih kgŭ čiăng tiŏ ih leh anăn duah bi luč klei hdĭp ih, klei hdĭp khua kâo srăng bi mguôp mbĭt hŏng phung hdĭp Yêhôwa Aê Diê ih răng kriê, leh anăn ñu srăng hwiê klei hdĭp phung roh ih msĕ si mơ̆ng klĭt bhĭr boh tâo. 30. Leh anăn tơdah Yêhôwa ngă leh kơ khua kâo tui si jih klei jăk ñu blŭ leh kơ ih, leh anăn mjing ih khua kơ phung Israel. 31. Khua kâo amâo srăng mâo ôh klei bi ênguôt amâodah klei kčŭt mơ̆ng ai tiê kpă kyua tuh hĕ leh êrah amâo mâo klei, amâodah kyua khua kâo rŭ ênua ñu pô. Leh anăn tơdah Yêhôwa ngă klei jăk leh kơ khua kâo, brei hdơr kơ dĭng buăl mniê ih. 32. Y-Đawit lač kơ Abigail: Hơêč hmưi kơ Yêhôwa Aê Diê phung Israel, pô tiŏ hriê leh ih hruê anei bi tuôm hŏng kâo. 33. Hơêč hmưi kơ klei thâo mĭn ih, leh anăn hơêč hmưi kơ ih pô kơ̆ng kâo leh hruê anei kơ klei soh tuh êrah leh anăn kơ klei rŭ ênua hŏng kngan kâo pô. Êlan 34. Kyuadah sĭt nik tui si Yêhôwa Aê Diê phung Israel dôk hdĭp, pô kơ̆ng leh kâo kơ klei ngă jhat kơ ih, tơdah ih amâo ruăt hriê bi tuôm hŏng kâo ôh, sĭt nik ti aguah amâo srăng mâo sa mnơ̆ng ăt dôk ôh kơ Nabal, sa čô êkei amâodah sa drei knô. 35. Leh anăn Y-Đawit mă tŭ mơ̆ng kngan gơ̆ mnơ̆ng gơ̆ djă ba leh kơ ñu, leh anăn ñu lač kơ mniê anăn: Wĭt bĕ êđăp ênang kơ sang ih. Nĕ anei, kâo gưt leh asăp ih, leh anăn kâo tŭ leh klei ih akâo. 36. Abigail truh kơ Nabal, leh anăn nĕ anei, ñu ngă klei huă mnăm hlăm sang ñu msĕ si klei huă mnăm kơ sa čô mtao. Ai tiê Nabal hơ̆k mơak kyuadah ñu kpiê ruă snăk, snăn gơ̆ amâo hưn kơ ñu sa mnơ̆ng ôh tơl truh ti aguah mngač. 37. Leh anăn ti aguah tơdah Nabal hlao leh kpiê ruă, mô̆ ñu yăl dliê kơ ñu klei anăn. Tiê boh Nabal amâo lŏ dưi kpư̆ ôh, leh anăn ñu jing khăng msĕ si boh tâo. 38. Hlăm brô 10 hruê êdei, Yêhôwa čăm Nabal leh anăn ñu djiê. 39. Tơdah Y-Đawit hmư̆ kơ Nabal djiê leh, ñu lač: Hơêč hmưi kơ Yêhôwa, pô rŭ leh ênua kơ klei Nabal mưč mač kơ kâo leh, leh anăn kơ̆ng leh dĭng buăl ñu kơ klei ngă jhat. Yêhôwa bi wĭt leh klei ƀai Nabal kơ boh kŏ ñu pô. Leh anăn Y-Đawit tiŏ mnuih nao êmuh Abigail čiăng brei gơ̆ jing mô̆ ñu. 40. Tơdah phung dĭng buăl Y-Đawit truh kơ sang Abigail ti čư̆ Karmel, diñu lač kơ gơ̆: Y-Đawit tiŏ hriê leh hmei kơ ih čiăng mă ih jing mô̆ ñu. 41. Gơ̆ kgŭ kkui ƀô̆ ti lăn leh anăn lač: Nĕ anei, dĭng buăl mniê diih jing dĭng buăl rao jơ̆ng phung dĭng buăl khua kâo. 42. Leh anăn Abigail ruăt kgŭ đĭ aseh dliê, leh anăn êma čô dĭng buăl mniê nao mbĭt hŏng ñu. Ñu tui hlue phung dĭng buăl Y-Đawit tiŏ nao, leh anăn jing mô̆ Y-Đawit. 43. Y-Đawit mă msĕ mơh Ahinôam mơ̆ng ƀuôn Jêsrêel, leh anăn jih dua digơ̆ jing mô̆ ñu. 44. Sôl brei hĕ leh Mikal anak mniê ñu mô̆ Y-Đawit kơ Palti anak êkei Lais mơ̆ng ƀuôn Galim. Kdrêč 26. Y-Đawit amâo bi mdjiê ôh Sôl ti ƀuôn Sip. Êlan 1. Phung Sip nao kơ Sôl ti ƀuôn Gibêa leh anăn lač: Amâo djŏ hĕ Y-Đawit đuĕ dăp leh ti kbuôn Hakila tĭng ngŏ Jêsimôn? 2. Snăn Sôl kgŭ leh anăn trŭn nao kơ kdrăn tač Sip mbĭt hŏng 3000 čô êkei ñu ruah leh mơ̆ng phung Israel, čiăng duah Y-Đawit hlăm kdrăn tač Sip. Tlâo. Y-Sôl ngă anôk jưh ti kbuôn Hakila, giăm êlan ti ngŏ Jêsimôn. Ƀiădah Y-Đawit ăt dôk hlăm kdrăn tač. Leh anăn tơdah ñu ƀuh Sôl tiŏ ñu hlăm kdrăn tač. Pă. Y-Đawit tiŏ nao phung knuă leh anăn thâo sĭt nik kơ Y-Sôl truh leh. Êma. Snăn Y-Đawit kgŭ leh anăn nao kơ anôk Y-Sôl dôk jưh leh, leh anăn Y-Đawit ƀuh anôk Y-Sôl dôk jưh dôk đih mbĭt hŏng Abner anak êkei Ner khua kahan ñu. Sôl dôk đih ti krah anôk jưh êjai phung kahan dôk jŭm dar ñu. Năm. Y-Đawit lač kơ Ahimelek, sa čô Hitit, leh anăn kơ adei Yôap, Abisai anak êkei Seruia: Hlei srăng trŭn nao mbĭt hŏng kâo kơ anôk Y-Sôl jưh? Leh anăn Abisai lač: Kâo srăng trŭn nao mbĭt hŏng ih. Kjuh. Snăn Y-Đawit leh anăn Abisai nao kơ phung kahan êjai mlam. Sôl dôk đih pĭt ti krah anôk jưh, leh anăn kju ñu ktăp hĕ ti lăn ti kŏ ñu đih. Abner leh anăn phung kahan dôk đih jŭm ñu. Sa păn. Hlăk anăn Abisai lač kơ Y-Đawit: Aê Diê jao leh roh ih hlăm kngan ih hruê anei. Snăn ară anei brei kâo pơ̆ng ñu ti lăn hŏng sa bliư̆ ktăp hŏng kju, leh anăn amâo tơl dua bliư̆ ôh. Dua păn. Ƀiădah Y-Đawit lač kơ Abisai: Đăm bi rai ñu ôh, kyuadah hlei dưi yơr kngan ngă kơ pô Yêhôwa trôč leh êa ƀâo mngưi leh anăn amâo jing soh ôh? 10. Leh anăn Y-Đawit lač: Tui si Yêhôwa dôk hdĭp, Yêhôwa pô yơh srăng čăm ñu, amâodah hruê ñu djiê srăng truh, amâodah ñu srăng nao bi blah leh anăn rai tuč. 11. Brei Yêhôwa ghă kâo yơr kngan kâo ngă kơ pô Yêhôwa trôč leh êa ƀâo mngưi. Ƀiădah ară anei mă bĕ kju ti kŏ ñu đih, leh anăn čeh êa, leh anăn brei drei đuĕ nao. 12. Snăn Y-Đawit mă kju leh anăn čeh êa mơ̆ng kŏ đih Sôl, leh anăn diñu đuĕ nao. Amâo mâo pô ƀuh klei anăn, amâo mâo pô thâo ôh klei anăn, kăn mâo pô hdơr rei, kyuadah jih jang diñu pĭt sơăi, kyuadah Yêhôwa brei diñu pĭt tơl amâo lŏ hdơr ôh. 13. Leh anăn Y-Đawit găn nao nah dih, leh anăn dôk dơ̆ng kbưi ti čŏng čư̆, taih mơ̆ng hŏng anôk Sôl jưh. 14. Y-Đawit iêu mthưr kơ phung kahan leh anăn kơ Abner anak êkei Ner, lač: Ih amâo srăng lŏ wĭt lač hĕ, Abner? Snăn Abner lŏ wĭt lač: Hlei ih jing, pô iêu mtao? 15. Leh anăn Y-Đawit lač kơ Abner: Ih amâo jing sa čô êkei ktang hĕ? Hlei pô jing msĕ si ih hlăm čar Israel? Snăn si ngă ih amâo kiă kriê khua ih mtao? Kyuadah sa čô mnuih ƀuôn sang mŭt čiăng bi rai mtao khua ih. 16. Klei ngă anei amâo jăk ôh. Tui si Yêhôwa dôk hdĭp, ih năng kơ klei djiê, kyuadah ih amâo răng kriê kơ khua ih ôh, pô Yêhôwa trôč leh êa ƀâo mngưi. Leh anăn ară anei dlăng bĕ ti kju mtao ih dôk, leh anăn čeh êa ti kŏ ñu đih. 17. Sôl thâo kral asăp Y-Đawit, leh anăn lač: Djŏ mơ̆ anei asăp ih, anak êkei kâo Y-Đawit? Leh anăn Y-Đawit lač: Asăp kâo yơh, Ơ khua kâo mtao. 18. Leh anăn ñu lač: Si ngă khua kâo tiŏ dĭng buăl ñu? Kyuadah ya klei kâo ngă leh? Ya klei soh kâo? 19. Snăn ară anei brei khua kâo mtao hmư̆ asăp dĭng buăl ñu blŭ. Tơdah jing Yêhôwa yơh mtrŭt leh ih ngă kơ kâo, akâo kơ ñu tŭ mnơ̆ng myơr; ƀiădah tơdah jing phung mnuih, akâo kơ diih diñu mâo klei tăm pah ti anăp Yêhôwa, kyuadah diñu suôt kâo hruê anei, čiăng kơ kâo amâo mâo ôh kdrêč ngăn dưn Yêhôwa lač, Nao mă bruă bĕ kơ phung yang mkăn. 20. Snăn ară anei đăm brei êrah kâo hŏk ti lăn kbưi mơ̆ng anăp Yêhôwa ôh, kyuadah mtao phung Israel kbiă hriê leh čiăng duah bi luč klei hdĭp kâo, msĕ si arăng tiŏ mnah sa drei păk kra hlăm čư̆. 21. Leh anăn Sôl lač: Kâo ngă soh leh. Lŏ wĭt bĕ, Ơ anak êkei kâo Y-Đawit, kâo amâo srăng lŏ ngă jhat kơ ih ôh, kyuadah klei hdĭp kâo jing yuôm ti anăp ală ih hruê anei, Nĕ anei, kâo ngă leh klei mluk, leh anăn kâo ngă soh prŏng snăk. 22. Đawit lŏ wĭt lač, Nĕ anei kju, Ơ mtao, brei sa čô hlăm phung êkei hlăk ai hriê mă gơ̆. 23. Yêhôwa mưn grăp čô tui si klei kpă ênô leh anăn klei sĭt suôr ñu, kyuadah Yêhôwa jao leh ih hlăm kngan kâo hruê anei, leh anăn kâo amâo yơr ôh kngan kâo ngă kơ pô Yêhôwa trôč leh êa ƀâo mngưi. 24. Nĕ anei, msĕ si klei hdĭp ih jing yuôm hruê anei ti anăp ală kâo, msĕ snăn mơh brei klei hdĭp kâo jing yuôm ti anăp ală Yêhôwa, leh anăn brei ñu bi mtlaih kâo mơ̆ng jih jang klei knap mñai. 25. Snăn Sôl lač kơ Y-Đawit, Hơêč hmưi kơ ih, Ơ anak êkei kâo Y-Đawit, ih srăng ngă lu bruă leh anăn srăng dưi jih. Snăn Đawit đuĕ nao êlan ñu, leh anăn Sôl wĭt kơ anôk gơ̆. Kdrêč 27. Y-Đawit dôk mbĭt hŏng phung Philistin. Êlan 1. Đawit lač hlăm ai tiê ñu: Sa hruê kâo srăng rai tuč hŏng kngan Sôl, amâo mâo klei jăk hĭn kơ kâo ôh knŏng tơdah kâo đuĕ dăp hlăm čư̆ phung Philistin. Snăn Sôl srăng êdu ai duah kâo hlăm čar Israel, leh anăn kâo srăng tlaih mơ̆ng kngan ñu. 2. Đawit kgŭ găn nao leh anăn 600 čô kahan dôk mbĭt hŏng ñu kơ Akis anak êkei Maôk, mtao ƀuôn Gat. 3. Đawit dôk mbĭt hŏng Akis ti ƀuôn Gat, ñu leh anăn phung kahan ñu, grăp čô êkei wăt mô̆ anak gơ̆. Đawit wăt dua čô mô̆ ñu, Ahinôam mơ̆ng ƀuôn Jesrêel leh anăn Abigail mơ̆ng čư̆ Karmel, mô̆ yang Nabal. 4. Tơdah arăng hưn leh kơ Y-Sôl klei Đawit đuĕ leh kơ ƀuôn Gat, ñu amâo lŏ duah gơ̆ ôh. 5. Đawit lač kơ Akis: Tơdah kâo mâo leh klei pap ti anăp ală ih, brei kơ kâo sa bĭt anôk hlăm sa boh ƀuôn điêt hlăm čar, čiăng kơ kâo dưi dôk tinăn, kyuadah si dĭng buăl ih srăng dôk hlăm ƀuôn mtao mbĭt hŏng ih? 6. Snăn hruê anăn Akis brei kơ ñu ƀuôn Siklak. Kyuanăn ƀuôn Siklak jing dŏ phung mtao Yuđa truh kơ hruê anei. 7. Ênuk Y-Đawit dôk hlăm čar phung Philistin mâo sa thŭn leh anăn pă mlan. 8. Đawit leh anăn phung kahan ñu đĭ nao ngă kơ phung Gêsurit, phung Girsit, leh anăn phung Amalek, kyuadah phung anăn dôk hlăm čar mơ̆ng sui leh, dơ̆ng mơ̆ng kdrăn tač Sur truh ti čar Êjip. 9. Đawit bi rai jih čar anăn leh anăn amâo lui hdĭp ôh êkei wăt mniê, ƀiădah ñu mă ba biăp êmô, aseh dliê, aseh samô, leh anăn čhiăm ao lŏ nao kơ Akis. 10. Tơdah Akis êmuh kơ klei phung ih ngă leh hruê anei, Đawit lač, Hmei ngă kơ čar dhŭng hlăm čar Yuđa, amâodah kơ čar dhŭng phung Jêramelit, amâodah kơ čar dhŭng phung Kênit. 11. Leh anăn Y-Đawit amâo lui hdĭp ôh êkei wăt mniê dưi hưn kơ ƀuôn Gat, kyuadah ñu mĭn, Huĭdah digơ̆ yăl dliê klei drei ngă leh anăn lač, Msĕ snăn Y-Đawit ngă leh. Msĕ snăn yơh klei ñu khăng ngă êjai ñu dôk hlăm čar Philistin. 12. Akis knang kơ Y-Đawit êjai mĭn ñu mjing ñu pô mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu Israel bi êmut snăk, kyuanăn ñu srăng jing dĭng buăl kâo nanao. Kdrêč 28, êlan 1. Ênuk anăn phung Philistin bi kƀĭn phung kahan diñu čiăng bi blah hŏng phung Israel. Akis lač kơ Y-Đawit, Brei thâo kơ ih leh anăn phung kahan ih srăng nao mbĭt hŏng phung kahan kâo. 2. Y-Đawit lač kơ Akis, Jăk snăk ih srăng thâo ya dĭng buăl ih dưi ngă. Leh anăn Akis lač kơ Y-Đawit, Jăk snăk kâo srăng mjing ih kahan kiă kâo jih klei hdĭp kâo. Y-Sôl leh anăn mjâo ti ƀuôn Êndôr. 3. Y-Samuel djiê leh, leh anăn jih jang phung Israel čŏk hia kơ ñu leh, leh anăn dơr ñu ti ƀuôn Rama, ƀuôn ñu pô. Y-Sôl suôt leh mơ̆ng čar phung mjâo leh anăn phung mdian. 4. Phung Philistin bi kƀĭn leh anăn hriê ngă kđông ti ƀuôn Sunem. Sôl bi kƀĭn jih jang phung Israel, leh anăn diñu ngă kđông ti ƀuôn Gilbôa. 5. Tơdah Sôl ƀuh phung kahan Philistin, ñu huĭ, leh anăn ai tiê ñu ktư̆ yơ̆ng snăk. 6. Tơdah Sôl êmuh kơ Yêhôwa, Yêhôwa amâo lŏ wĭt lač kơ ñu ôh, kăn hŏng klei êpei, hŏng Urim, amâodah hŏng phung khua pô hưn êlâo rei. 7. Leh anăn Sôl lač kơ phung dĭng buăl ñu, Duah bĕ kơ kâo sa čô mniê mjâo, čiăng kơ kâo dưi nao kơ ñu leh anăn êmuh kơ ñu. Phung dĭng buăl ñu lač kơ ñu, Nĕ anei, mâo sa čô mjâo ti ƀuôn Êndôr. 8. Snăn Sôl bi mlih knuih ñu, leh anăn hơô čhum ao mkăn. Ñu nao hŏng dua čô êkei mbĭt, leh anăn diñu truh kơ mniê anăn êjai mlam. Ñu lač, Blŭ hrăm hŏng yang, leh anăn bi kbiă kơ kâo sa čô, kâo srăng hưn anăn ñu kơ ih. 9. Mniê anăn lač kơ ñu, Sĭt nik ih thâo klei Sôl ngă leh, klei ñu bi luč mơ̆ng čar phung mjâo leh anăn phung mdian. Snăn si ngă ih ƀêč kđông kơ klei hdĭp kâo čiăng bi mdjiê kâo? 10. Ƀiădah Sôl kat asei kơ ñu hŏng Yêhôwa, Tui si Yêhôwa dôk hdĭp, amâo mâo klei bi kmhal ôh srăng truh kơ ih kyua klei anei. 11. Leh anăn mniê anăn lač, Hlei pô kâo srăng bi kbiă kơ ih? Ñu lač, Brei ih bi kbiă Samuel kơ kâo. 12. Tơdah mniê anăn ƀuh Samuel, ñu ur kraih, leh anăn mniê anăn lač kơ Sôl, Si ngă ih mplư kâo leh? Ih jing Sôl yơh. 13. Mtao lač kơ ñu, Đăm huĭ ôh, ya ih ƀuh lĕ? Mniê anăn lač kơ Sôl, Kâo ƀuh sa čô yang kbiă mơ̆ng lăn. 14. Ñu lač kơ gơ̆, Si ngă ƀô̆ mta ñu? Gơ̆ lač, Sa čô mduôn kbiă hriê leh anăn ñu hơô ao jhung. Sôl thâo anăn jing Samuel yơh, leh anăn ñu buôn ti lăn leh anăn kkuh. 15. Leh anăn Samuel lač kơ Sôl, Si ngă ih bi kpăk kâo êjai ih brei kâo kbiă? Sôl lŏ wĭt lač, Kâo mâo klei rŭng răng snăk kyuadah phung Philistin bi blah hŏng kâo, leh anăn Aê Diê lui kâo leh, leh anăn amâo lŏ wĭt lač kơ kâo ôh hŏng phung khua pô hưn êlâo amâodah hŏng klei êpei kăn rei. Kyuanăn kâo iêu ih leh čiăng kơ ih hưn kơ kâo ya kâo srăng ngă. 16. Samuel lač, Snăn si ngă ih êmuh kơ kâo? Kyuadah Yêhôwa lui ih leh anăn jing roh hŏng ih leh. 17. Yêhôwa ngă leh kơ ih tui si klei ñu blŭ leh hŏng kâo. Kyuadah Yêhôwa kơhiêk leh ƀuôn ala mtao mơ̆ng kngan ih leh anăn brei leh gơ̆ kơ pô riêng gah ih, Y-Đawit. 18. Kyuadah ih amâo gưt asăp Yêhôwa ôh, leh anăn ih amâo bi truh ôh klei ñu ngêñ ktang kơ phung Amalek, kyuanăn yơh Yêhôwa ngă leh klei anei kơ ih hruê anei. 19. Êbeh kơ anăn Yêhôwa srăng jao phung Israel wăt ih mơh hlăm kngan phung Philistin, leh anăn mgi ih leh anăn phung anak êkei ih srăng dôk mbĭt hŏng kâo. Yêhôwa srăng jao mơh phung kahan Israel hlăm kngan phung Philistin. 20. Snăn bhiâo riâo rit Sôl lĕ buh ti lăn jing msĕ asei mlei ñu, bŏ hŏng klei huĭ kyua klei Samuel blŭ anăn, leh anăn ñu luč jih klei ktang hlăm ñu, kyuadah ñu amâo tuôm huă ƀơ̆ng ôh jih hruê leh anăn mlam anăn. 21. Mniê anăn hriê kơ Sôl, leh anăn tơdah ñu ƀuh Sôl huĭ snăk, ñu lač kơ gơ̆, Nĕ anei, dĭng buăl mniê ih gưt leh asăp ih. Kâo săn asei mlei leh, leh anăn gưt leh yơh klei ih lač leh kơ kâo. 22. Snăn ară anei hin ih msĕ mơh gưt bĕ kơ asăp dĭng buăl mniê ih. Brei kâo mdơ̆ng kơ ih mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, brei ih ƀơ̆ng čiăng kơ ih dưi mâo klei ktang tơdah ih đuĕ nao. 23. Ñu hngah leh anăn lač, Kâo amâo srăng huă ƀơ̆ng ôh. Ƀiădah phung dĭng buăl ñu wăt mniê anăn mtrŭt ñu, leh anăn ñu gưt mơh asăp digơ̆. Snăn ñu kgŭ mơ̆ng lăn leh anăn dôk gŭ ti jhưng đih. 24. Mniê anăn mâo sa drei êđai êmô êmŏng hlăm sang ñu, ñu koh gơ̆ mtam, leh anăn ñu mă kpŭng mmai gơ̆, leh anăn ăm kpŭng amâo mâo kpei. 25. Ñu mdơ̆ng dŏ anăn kơ Sôl leh anăn kơ phung dĭng buăl ñu. Diñu ƀơ̆ng huă leh anăn diñu kgŭ đuĕ nao mlam anăn. Kdrêč 29. Phung Philistin đing kơ Đawit. Êlan 1. Phung Philistin bi kƀĭn jih jang phung kahan diñu ti ƀuôn Aphek, leh anăn phung Israel ngă kđông giăm akŏ êa hlăm ƀuôn Jesrêel. 2. Êjai phung kahan Philistin êbat nao hŏng lu êtuh leh anăn hŏng lu êbâo kahan diñu, leh anăn Y-Đawit hŏng phung kahan ñu êbat nao ti tluôn mbĭt hŏng Akis. 3. Phung khua kahan Philistin lač, Ya phung Hêbrơ anei dôk ngă tinei? Akis lač kơ phung khua kahan Philistin, Amâo djŏ hĕ anei Y-Đawit dĭng buăl Sôl mtao phung Israel? Ñu dôk mbĭt leh hŏng kâo sui hruê thŭn, leh anăn dơ̆ng mơ̆ng ñu đuĕ hriê kơ kâo, kâo amâo ƀuh ôh klei soh hlăm ñu truh ti hruê anei. 4. Ƀiădah phung khua kahan Philistin ăl kơ ñu leh anăn lač kơ ñu, Bi wĭt êkei anei, čiăng kơ ñu dưi wĭt kơ anôk ih dưm ñu leh. Ñu amâo srăng trŭn mbĭt hŏng drei kơ klei bi blah ôh, huĭdah êjai bi blah ñu jing hĕ roh drei. Kyuadah si êkei anei dưi lŏ bi grang hŏng khua ñu? Amâo djŏ hĕ hŏng boh kŏ phung mnuih tinei? 5. Amâo djŏ hĕ Y-Đawit anei? Kơ ñu yơh arăng bi mmuñ hdơ̆ng diñu êjai kdŏ: Sôl bi mdjiê leh lu êbâo čô, leh anăn Y-Đawit bi mdjiê leh lu pluh êbâo čô. 6. Snăn Akis iêu Y-Đawit leh anăn lač kơ ñu, Tui si Yêhôwa dôk hdĭp, ih jing leh ênuah, leh anăn kâo mĭn jing djŏ kơ ih êbat nao leh anăn wĭt mbĭt hŏng kâo hlăm klei bi blah anei. Kyuadah kâo amâo ƀuh sa klei soh ôh hlăm ih mơ̆ng hruê ih truh kơ kâo tơl hruê anei, ƀiădah phung khua amâo tŭ ôh. 7. Snăn wĭt bĕ ară anei, leh anăn đuĕ nao êđăp ênang, snăn ih amâo srăng brei phung khua Philistin ăl ôh. 8. Y-Đawit lač kơ Akis, Ƀiădah ya klei kâo ngă leh? Ya ih ƀuh hlăm dĭng buăl ih dơ̆ng mơ̆ng hruê kâo mŭt mă bruă kơ ih tơl ară anei, tơl kâo amâo dưi nao bi blah ngă hŏng phung roh khua kâo mtao? 9. Akis lŏ wĭt lač kơ Y-Đawit, Kâo thâo ih amâo mâo klei arăng ƀuah ôh ti anăp ală kâo msĕ si sa čô dĭng buăl jăk Aê Diê. Ƀiădah phung khua kahan Philistin lač, Ñu amâo srăng đĭ nao mbĭt hŏng drei kơ klei bi blah ôh. 10. Snăn ti aguah kgŭ bĕ ưm mbĭt hŏng phung dĭng buăl khua ih hriê leh mbĭt hŏng ih, leh anăn đuĕ nao ưm aguah tơdah diih ƀuh adiê dơ̆ng mngač. 11. Snăn Y-Đawit mbĭt hŏng phung kahan ñu kbiă đuĕ nao ưm aguah čiăng lŏ wĭt kơ čar phung Philistin. Bi phung Philistin đĭ nao kơ ƀuôn Jesrêel. Kdrêč 30. Y-Đawit bi blah dưi hŏng phung Amalek. Êlan 1. Tơdah Y-Đawit leh anăn phung kahan ñu truh ti ƀuôn Siklak hruê tal tlâo, phung Amalek ngă leh kơ čar Dhŭng leh anăn ƀuôn Siklak. Diñu dưi leh hŏng ƀuôn Siklak leh anăn čuh ƀuôn anăn. 2. Leh anăn mă phung mniê leh anăn jih jang phung dôk hlăm ƀuôn anăn, phung điêt wăt prŏng, diñu amâo bi mdjiê sa čô ôh, ƀiădah diñu mă ba phung anăn leh anăn đuĕ nao. 3. Tơdah Y-Đawit leh anăn phung kahan ñu truh kơ ƀuôn anăn, diñu ƀuh arăng čuh leh ƀuôn anăn, leh anăn phung mô̆, anak êkei leh anăn anak mniê diñu arăng mă jih jing mnă leh. 4. Snăn Y-Đawit leh anăn phung mbĭt hŏng ñu ur hia tơl diñu amâo lŏ mâo klei ktang dưi hia ôh. 5. Wăt dua čô mô̆ Y-Đawit mơh arăng mă ba jing mnă leh: Ahinôam mơ̆ng ƀuôn Jesrêel leh anăn Abigail mô̆ yang Nabal mơ̆ng čư̆ Karmel. 6. Y-Đawit rŭng răng snăk kyuadah phung ƀuôn sang blŭ čiăng bhĭr boh tâo kơ ñu, kyuadah jih jang phung ƀuôn sang ênguôt snăk grăp čô kyua anak êkei leh anăn anak mniê gơ̆. Ƀiădah Y-Đawit lŏ bi ktang ñu pô hlăm Yêhôwa Aê Diê ñu. 7. Y-Đawit lač kơ Abiathar khua ngă yang, anak êkei Ahimelek, Ba bĕ kơ kâo ao êphôt. Snăn Abiathar djă ba ao êphôt kơ Y-Đawit. 8. Leh anăn Y-Đawit êmuh kơ Yêhôwa: Kâo srăng tiŏ phung anăn mơ̆? Kâo srăng hmao diñu mơ̆? Yêhôwa lŏ wĭt lač kơ ñu: Tiŏ bĕ, kyuadah sĭt nik ih srăng hmao leh anăn srăng lŏ sua mă. 9. Snăn Y-Đawit dơ̆ng nao mbĭt hŏng 600 čô kahan dôk leh mbĭt hŏng ñu. Diñu truh ti hnoh êa Bêsôr, tinăn arăng lui phung amâo nao ôh. 10. Ƀiădah Y-Đawit ăt tiŏ mbĭt hŏng 400 čô kahan, 200 čô dôk hĕ. Phung anăn êmăn đei amâo dưi găn hnoh êa Bêsôr ôh. 11. Diñu ƀuh hlăm dliê sa čô Êjip, leh anăn atăt ba gơ̆ kơ Y-Đawit. Diñu brei gơ̆ kpŭng leh anăn gơ̆ ƀơ̆ng. Diñu brei gơ̆ mnăm. 12. Leh anăn diñu brei kơ gơ̆ sa klŏ ƀañ boh hra leh anăn dua kmrŭ boh kriăk ƀâo krô. Leh gơ̆ ƀơ̆ng, gơ̆ lŏ mơai, kyuadah gơ̆ amâo tuôm ƀơ̆ng kpŭng amâodah mnăm êa ôh êjai tlâo hruê leh anăn tlâo mlam. 13. Y-Đawit lač kơ gơ̆, Hlei phung ih jing, leh anăn mơ̆ng ih kbiă hriê? Gơ̆ lač, Kâo jing sa čô êkei hlăk ai Êjip, dĭng buăl kơ sa čô Amalek, leh anăn khua kâo lui kâo leh tlâo hruê kyuadah kâo ruă. 14. Hmei ngă leh kơ čar dhŭng phung Čêret, leh anăn kơ lăn čar Yuđa, leh anăn kơ čar dhŭng phung Kalep, leh anăn hmei čuh leh ƀuôn Siklak. 15. Y-Đawit lač kơ gơ̆, Ih dưi atăt kâo trŭn nao kơ phung anăn mơ̆? Leh anăn gơ̆ lač, Brei ih kat asei kơ kâo hŏng anăn Aê Diê kơ ih amâo srăng bi mdjiê kâo ôh, amâodah jao kâo hlăm kngan khua kâo, leh anăn kâo srăng atăt ih trŭn nao kơ phung anăn. 16. Tơdah gơ̆ atăt ñu leh, phung anăn bra hiu leh tar ƀar čar huă ƀơ̆ng mnăm leh anăn kdŏ, kyua jih mnơ̆ng lu snăk diñu plah mă leh mơ̆ng čar phung Philistin leh anăn mơ̆ng čar Yuđa. 17. Y-Đawit ngă kơ diñu mơ̆ng tlam wai băk tơl truh tlam hruê mgi, leh anăn amâo mâo sa čô êkei hlăm phung diñu tlaih ôh, knŏng 400 čô êkei hlăk ai đĭ aseh samô leh anăn đuĕ. 18. Y-Đawit sua mă jih mnơ̆ng phung Amalek mă leh, leh anăn Y-Đawit sua mă leh mơh dua čô mô̆ ñu. 19. Amâo mâo sa mnơ̆ng luč ôh, điêt amâodah prŏng, anak êkei amâodah anak mniê, mnơ̆ng arăng plah mă leh, Y-Đawit lŏ mă wĭt jih. 20. Y-Đawit mă mơh jih biăp bê leh anăn êmô, leh anăn phung ƀuôn sang đoh hlô mnơ̆ng anăn ti anăp ñu leh anăn lač, Anei yơh mnơ̆ng Y-Đawit plah mă. 21. Y-Đawit truh kơ phung 200 čô êkei êmăn amâo dưi tui hlue Y-Đawit ôh, leh anăn lui diñu dôk ti hnoh êa Bêsôr. Diñu nao drông Y-Đawit leh anăn phung mnuih mbĭt hŏng gơ̆. Tơdah Y-Đawit truh giăm diñu, gơ̆ kkuh kơ diñu. 22. Leh anăn jih jang phung ƀai leh anăn jhat hlăm phung kahan nao leh mbĭt hŏng Y-Đawit lač, Kyuadah diñu amâo nao mbĭt hŏng drei ôh, drei amâo srăng brei ôh sa mnơ̆ng drei lŏ sua mă leh, knŏng grăp čô dưi atăt mô̆ ñu leh anăn phung anak ñu leh anăn đuĕ wĭt. 23. Ƀiădah Y-Đawit lač, Ơ phung ayŏng adei, diih amâo srăng ngă snăn ôh hŏng mnơ̆ng Yêhôwa brei leh kơ drei. Ñu mgang drei leh anăn jao leh hlăm kngan drei phung hriê leh ngă kơ drei anăn. 24. Hlei srăng mđing kơ diih hlăm klei anei? Kdrêč bi mbha kơ phung trŭn leh kơ klei bi blah srăng mdŭm mơh hŏng kdrêč bi mbha kơ phung dôk kiă dŏ dô. Diñu srăng bi mbha mdŭm. 25. Mơ̆ng hruê anăn kơ anăp ñu mjing klei anăn sa klei bhiăn leh anăn sa klei mtă kơ phung Israel truh ti hruê anei. 26. Tơdah Y-Đawit truh kơ ƀuôn Siklak, ñu mơĭt kdrêč mnơ̆ng plah mă kơ phung mah jiăng ñu, phung khua mduôn Yuđa, lač, Nĕ anei mnơ̆ng myơr kơ diih mơ̆ng mnơ̆ng plah mă mơ̆ng phung roh Yêhôwa. 27. Ñu ngă snăn mơh kơ phung dôk hlăm ƀuôn Bêthel, ƀuôn Rômôt hlăm čar Dhŭng, ƀuôn Jatir, 28, ƀuôn Arôer, ƀuôn Sipmôt, ƀuôn Êstêmôa, 29, ƀuôn Rakal, lu boh ƀuôn Jêramel, lu boh ƀuôn phung Kênit, 30, phung ƀuôn Hôrma, ƀuôn Bôrasan, ƀuôn Athach, 31, ƀuôn Hêbrôn, 32, jih jang anôk Y-Đawit leh anăn phung kahan ñu tuôm hiu leh. Kdrêč 31. Klei Sôl leh anăn phung anak êkei ñu djiê. Êlan 1. Phung Philistin bi blah hŏng phung Israel, leh anăn phung kahan Israel đuĕ ti anăp phung Philistin, leh anăn êbuh djiê ti čư̆ Gilbôa. 2. Leh anăn phung Philistin hmao Sôl leh anăn phung anak êkei ñu, leh anăn phung Philistin bi mdjiê hĕ Jônathan, Abinadap, leh anăn Malkisua, phung anak êkei Sôl. 3. Klei bi blah ktang snăk truh kơ Sôl, leh anăn phung kahan djă hna ƀuh ñu leh anăn mnah ñu bi êka kjham snăk. 4. Snăn Sôl lač kơ pô djă mnơ̆ng ñu bi blah: Suê̆ đao gưm ih leh anăn brei ih tlŏ kâo, huĭdah phung amâo khăt klĭt anei truh tlŏ kâo leh anăn hlăp hŏng kâo. Ƀiădah pô djă mnơ̆ng ñu bi blah amâo čiăng ôh, kyuadah gơ̆ huĭ snăk. Snăn Sôl mă đao gưm ñu pô, leh anăn klam asei mlei ñu pô mghă hŏng đao gưm anăn. 5. Tơdah pô djă mnơ̆ng ñu bi blah ƀuh ñu djiê leh, gơ̆ msĕ mơh klam asei mlei gơ̆ pô mghă hŏng đao gưm leh anăn djiê mbĭt hŏng ñu. 6. Snăn yơh ti hruê anăn sơăi Sôl, tlâo čô anak êkei ñu, pô djă mnơ̆ng bi blah, leh anăn jih jang phung kahan ñu djiê. 7. Tơdah phung kahan Israel dôk tĭng nah dih tlung leh anăn tĭng nah dih êa krông Yurdan ƀuh leh phung kahan Israel đuĕ leh anăn Sôl leh anăn phung anak êkei ñu djiê leh, diñu lui ƀuôn diñu leh anăn đuĕ, leh anăn phung Philistin hriê dôk hlăm ƀuôn anăn. 8. Hruê mgi tơdah phung Philistin hriê čiăng plah mă dŏ phung djiê leh, diñu ƀuh Sôl leh anăn tlâo čô anak êkei ñu êbuh djiê leh ti čư̆ Gilbôa. 9. Diñu khăt kkuê Sôl leh anăn mă ao msei ñu, leh anăn tiŏ nao phung hiu hưn tar ƀar čar Philistin čiăng hưn klei mrâo mrang jăk anăn kơ jih jang rup yang diñu leh anăn kơ phung ƀuôn sang. 10. Diñu dưm ao msei gơ̆ hlăm sang yang Astarôt, leh anăn diñu pơ̆ng asei mlei djiê Sôl ti mnư̆ ƀuôn Bêtsan. 11. Ƀiădah tơdah phung dôk ti ƀuôn Jabes-Galaat hmư̆ klei phung Philistin ngă leh kơ Sôl, 12, jih jang phung êkei jhŏng ktang kgŭ leh anăn êbat jih sa mlam, leh anăn mă asei mlei djiê Sôl leh anăn phung anak êkei ñu mơ̆ng mnư̆ ƀuôn Bêtsan, diñu truh kơ ƀuôn Jabes leh anăn čuh digơ̆ tinăn. 13. Diñu mă klang digơ̆ leh anăn dơr ti gŭ kyâo tamaris hlăm ƀuôn Jabes, leh anăn kăm ƀơ̆ng huă kjuh hruê.